Scaoilte ar líne RRR stad ie. Bhuel Dia daoibh agus fáilte romhaibh go léir. Táimid beo ar Raidió Rí-Rá agus ar Comhrá 14 ar snag.ie, sin SNAG.ie do Comhrá 14. Seo lá uimhir a sé. Táimid nach mór ann, nach mór 150 nó yeah, 150 uair a chloig déanta againn. Táimid ag iarraidh 169 uair a chloig de chaint as Gaeilge gan stad a bhaint amach agus tá níos lú ná 24 uair a chloig fágtha againn chun é sin a dhéanamh. Aon duine atá ag éisteacht linn, bígí i dteangmháil linn ar Twitter agus ag baint úsáid as an haischlib comhrá14. Anseo linn inniu sa stiúideo tá Táim féin, Brenda Nic Gairbhí, tá Julie Ní Spáinn agus tá cuairteoir speisialta againn a tháinig an tslí ar fad ó Dhún na nGall. Cuir tú féin in aithne. Mise Caitríona Ní Éil ó Dhún na nGall. Go léir agus táim sásta bheith anseo i Raidió Rí-Rá anois den chéad uair. Agus ar tháinig tú go Bleá Cliath go speisialta? Tháinig, tháinig mé go speisialta don don rud seo agus yeah rachaidh mé ar ais anocht ach Táim anseo, táim anseo anois ó inné agus d'fhan mé sa chathair. Ah, bhuel, go raibh míle maith agat as teacht agus go raibh fáilte romhat. Yeah, agus b'fhéidir go ndéarfá beagáinín fút féin linn, leis na héisteoirí ar fad. Tá mé ag cur in aithne dóibh. Bhuel, táim 17 mbliana d'aois agus beidh mé ag dul chuig an ollscoil an bhliain seo chugainn chun teangacha imirceacha a dhéanamh in Ollscoil Luimnigh so roghnóidh mé an Ghaeilge ar ndóigh agus an Fhraincis nó an Spáinnis. So tá suim agam sa teangacha ar ndóigh. Agus caithfidh go bhfuil suim agat sna meáin chomh maith? Yeah, tá. Tá suim agam sna meáin agus na meáin Ghaeilge ach go háirithe so. Agus an bhfuil tú ar, conas go bhfuil tú ar an liosta teangmhála againn do Raidió Rí-Rá? Bhuel, scríobh mé cúpla scéalta pop, or scéalta pop nuachta do Raidió Rí-Rá agus ansin bhí mé ar an ar an liosta teangmhálaithe so yeah táim sásta faoi sin agus Tá brón orm so yeah. Tá mé ag ithe Taytos, an rud is measa le ithe go ciúin. So gabh mo leithscéal má chloiseann sibh glór crunches agus munches. Brón orm Cat. Tá ceart go leor. Tá tae agat. An tae nó caife agat? Caife atá ann. Go maith. Yeah. Tá sé ceart go leor, tá sé ag éirí fuar anois agus fuair mé Rocky Road chomh maith so tá súil agam go mbeidh caife fágtha agam. Yeah. Faoin am go sroisfidh mé an Rocky Road but Caife fuar. bhí orm rud éigin savory a fháil sula raghainn ar aghaidh go dtí an rud éigin milis. Nílim ag ithe rómhaith an tseachtain seo mar gheall ar comhrá 14 caithfidh mé a rá. Má bhí aon duine ag féachaint nó ag éisteacht Dé Domhnaigh seo caite bhíomar istigh anseo chomh maith. Timpeall ar an am céanna sa lá b'fhéidir agus chuamar ar aghaidh arís go dtí meán oíche agus ag meán oíche then ghlac Cuallacht na Gaeilge Má Nuad, ghlac siadsan ó mheán oíche go dtí a 9 a chlog ar maidin nó 8 a chlog ar maidin so bhí mé an-shásta dul abhaile ag bhí bhí lá fada againn agus bhí tuirse orainn ina dhiaidh so bhí sé níos fusa i rith na seachtaine. Bhí go leor grúpaí páirteach, bhí a lán scoileanna Agus déarfainn go mbeadh níos mó scoileanna ach níl ach óna 9 go dtí a 2, saghas oiriúnach dóibh ina dhiaidh sin, then tá sé ródhéanach dóibh sa lá. So bhí scoileanna, bhí go leor ciorcal comhrá agus grúpaí cainte difriúla, bhí grúpaí thar lear agus dhein na mic léinn na tréimhsí fada thar oíche so bheimis buíoch gan iad, buíochas mór le Dia go mbíonn siad i gcónaí sásta leithscéal a bheith acu. fanacht suas an oíche ar fad. Agus bhí tú féin ag fanacht le cara aréir? Yeah, bhí mé ag fanacht in Ollscoil Bhaile Átha Cliath le cara agus yeah, bhí mé ag labhairt léi faoin gcomhrá, bhí siad bhí siad uilig ag rá gur gur mhaith leo féachaint air inniu so Oh, go maith. b'fhéidir go mbeidh sé deacair. Yeah, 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 well bí cinnte wave mór a thabhairt don ríomhaire, ba cheart an fón a thógaint amach agus súil a choimeád ar Twitter chomh maith mar b'fhéidir go mbeidh daoine ag seoladh cúpla téacsanna chugainn. Though measaim go mbíonn sé beagáinín níos ciúine ag an deireadh seachtaine, ní bhíonn daoine chomh gníomhach ar Twitter. An bhfuil cuntas Twitter agat féin? An mbaineann tú úsáid as nó? Bhí ach níl níl anois. Oh, fuair tú réidh leis? Don don Ardteist. I ndáiríre, bhí sé ró distracting mar a déarfá. Agus b'fhéidir go mbeidh. é a fháil ar ais anois so. Yeah, yeah. Agus um, an mbíonn tusa ag úsáid Snapchat? Yeah, bíonn. Yeah, tá sé sin rud an-popular anois nach Yeah, bhfuil? tá. Mar rá like tá mé ag taispeáint m'aois but tá sé agam but ceapaim nach bhfuil ach b'fhéidir triúr nó ceithre cara agam air agus ní chuirimid aon rud chuig a chéile riamh just just is dócha níor thosaigh mé air in am is dócha bhfuil fhios agat but déarfainn go bhfuil craic maith leis sin. Yeah, thosaigh mise déanach freisin ach um, tá sé go maith tá is is maith an rud é mar is féidir físeán agus achan rud a dhéanamh go maith so Yeah. má bhíonn rud éigin suimiúil ar siúl is féidir é a ghlacadh nó grianghraf a ghlacadh de. Yeah, chonaic mé rud éigin dó sa nuacht inniu nó inné mar gheall ar hackers éigin atá tar éis teacht ar go leor Oh. grianghrafanna ar Snapchat Oh, agus sea. tá Trí siad Snapchat? Mm, agus tá siad ag rá go scaoilfidh siad iad ar fad Yeah. so um, Níl sé sin go maith mar Sin is dócha é. sin an rud mar gheall air go mbíonn an pictiúr imithe so Ó sea. bíonn go leor rudaí b'fhéidir scannalacha ann nó rudaí greannmhara but Yeah. tá sé ceart go leor mar tá siad imithe Yeah. so is dócha go mbeidh daoine b'fhéidir buartha mar gheall air sin. Um, an an é sin daoine cáiliúla a bhí siad ag No, ceapaim go raibh siad ag caint mar gheall ar Ná daoine. gach duine, bhuel, grúpa de dhaoine, grúpa Sure. de úsáideoirí Snapchat, yeah. But um, bhí mise sásta mar ní bhainim úsáid as, so bhí mé, "Oh, nach maith an rud é nach Yeah. mbainim úsáid as. Beidh sibh ana-shásta go bhfuil na Taytos críochnaithe, so ní bheidh mé ag cur isteach orthu arís leis an bhfuaim san. Mm, gabh mo leithscéal. So, um, ar dhein tú aon rud eile nuair a bhí tú ar cuairt ar do chara ar an deireadh Ná ní seachtaine? dhearna mar níor shroich mé Baile Átha Cliath go dtí um, b'fhéidir a sé a chlog Okay. um, aréir so um, just d'fhan muid um, san árasán agus bhí muid ag amharc ar an an Late Late Show so Oh yeah, yeah. well saghas bhí muid saghas ag, ag caint agus ag amharc air ag an am céanna Yeah. agus ansin bhí um, bhí um, scannán maith ar siúl sé Little Children a bhí ar siúl aréir. Okay. Bhí sé go maith, tá sé saghas aisteach ach um, tá sé suimiúil agus Okay, um, yeah. d'amharc muid air sin go dtí. Agus an scannán nua é nó? Uh, ná ní shílim go bhfuil mar um, d'fhéach um, mo chara air roimh roimhe sin so um, tá sé mar tá Kate Win Winslet ann Yeah. um, sa phríomhpháirt agus um, um, saghas faoin péidifilia agus um, faoin just faoi chaidreamhacha agus an rud so tá sé suimiúil. Tá sé kind of ábhar trom a bhí ann mar Yeah, sin yeah. Oíche Aoine. Yeah, tá sé. Is dócha go raibh go leor catching up le déanamh agat féin agus do Yeah, chara. bhí um, agus bhuail mé le le lena cara ón gcoláiste chomh maith. Oh, okay, Tá yeah. an chuid is mó de daoine imithe abhaile anois ag an deireadh Mm. seachtaine so um, ní raibh an-chuid daoine ann ach um, yeah, bhí craic againn agus um, bhí Is dócha tá sé rófhada di dul abhaile gach deireadh seachtaine Yeah, ar féin. Tá well, sí imithe nó an tá sí imithe anois um, ach um, ná ní théann sí abhaile go han-mhinic seo an, an t-aon uair ó tháinig sí anseo Okay. um, so just tá sí i ngrá leis an gcathair seo so sin é. Cheana féin. Yeah, Is tá breá tá léi. an-suim aici san aisteoireacht so um, so bíonn sé just ag glacadh páirt in achan rud. Yeah. So um, bíonn sé gnóthach ag an deireadh seachtaine de ghnáth. Agus cad tá á staidéar aici? Um, sí ag déanamh an gnó agus an Fhraincis sílim. Um, ach tá sí just ag eh, suim aici sa drámaíocht taobh amuigh den den ollscoil just Yeah, saghas yeah, yeah. mar caitheamh aimsire. Ah, bhfuil suim aici sa Ghaeilge? Ná níl i ndáiríre ach um, tá Bhí mé chun a rá go bhfuil um, grúpa aisteoirí i mBleá Cliath a dhein, you know, grúpa aisteoirí Gaeilge dá mbeadh suim aici. Sea. D'fhéadfaimis an teagmhálaí a thabhairt di ach um, tá go leor cumann agus um, Yeah. bíonn athair Julian ag um, glacadh páirt i ranganna Oh, right. aisteoireachta chomh maith, yeah, Oh, so. sin deas. You know, well, um, like, is maith léi an Ghaeilge Gaeilge ach ní Mm. níl sí chun um, déanamh leis mar slí bheatha nó aon Yeah, rud, so yeah, yeah. um, ach tá bíonn bíonn siad bíonn mo mo chairde uilig ag ag gáire fúinn mar tá cúpla cairde agam agus um, muidne uilig ag ag labhairt i nGaeilge an t-am ar fad so bíonn siad saghas Oh, caillte ach ar ah. ndóigh labhraíonn muid i mBéarla nuair a bhíonn muid thart faoin thart faoi na daoine Faoi sin dhaoine eile, yeah. Agus um, so raibh Gaeilge agat ag an baile, sa bhaile then? Ná ní raibh, níl Gaeilge ar bith ag mo theaghlach just Yeah. um, chuaigh mar chuaigh mé go dtí an Ghaeltacht i dTeileann, Coláiste Uí Mhic Bhreifne Mm, um, yeah. ón 2010 go dtí uh, i láthair, like, faoi láthair so um, Yeah. bhí mé Agus just dhein grúpa agaibh cinneadh Gaeilge a labhairt le chéile ansin, Yeah, yeah? yeah sin é just um, Tá like tá daoine a bhfuil suim acu sa Ghaeilge agus a labhraíonn siad Gaeilge liom so Yeah. mar Tá Aodán snaphaí ó deas sa stiúideo anois. Le caithfidh go bhfuil ceamara nua aige nó rud éigin mar sin agus tá sé imithe. Is dócha go bhfuil sé ag fáil grianghrafanna b'fhéidir dos na mic léinn ar fad atá anseo chomh maith. Sé ar ais nó? Nó sin just an doras. Sé oscailte anois. Nílim róchinnte, caithfidh mé a rá. Is dócha go bhfuil siadsan críochnaithe don lá anois. Bhí mé ag rá leat, leat thíos staighre níos luaithe. Bhí an deireadh. Oh, hi Paula. Go maith. Tú ag cabhrú linn? Paula. Suigh síos anseo. Cathaoir eile. Bhí tú an-mhaith aréir. Bhí Paula ag caint ar feadh uair an chloig aréir. Caroline like an cailín a bhí liom go bhí ciúin. Well, ní raibh ní raibh tú féin. Bhí ar duine dú. Cat. Cat. Paula. Cad as Dún na nGall? Yeah, Dún na nGall. An bhfuil go againn? Tá. Go go Dún na nGall agam an bhfuil? Tá. Bhí ceann is rudaí go raibh mar phlé aréir céard é an blas is fearr leat. Tháinig Dún na nGall chun cinn sa chabhair? Yeah, dar ndóigh. Yeah. Is bean an bhur blas. Cérbh as duit i nDún na nGall? Brunner? Cérbh as duit i nDún na nGall? Baile Dhún na nGall. So, well, just taobh amuigh de, so. Níl, níl, ní ón Ghaeltacht a thagann mé chomh láidir. Thabharfainn faoi deara an raibh blas Gaeltachta ag an-chuid de mhuintir Dhún na nGall. Cé go n-aithním go bhfuil like difríocht idir Gaoth Dobhair agus an. Yeah, well tá, tá difríocht, tá an, tá Gaoth Dobhair just taobh amuigh den bhlas ar fad, so tá, níl, níl muid eh, cosúil le Gaoth Dobhair, ní shílim. Tá, tá muid, tá an-difriúil ann, mar nuair a éisteann muid sa chluastuiscint don Ardteist, nuair a éisteann muid le daoine ó Ghaoth Dobhair, tá sé cosúil le um, le teanga eile. Bhí cur ar chuile dhuine. Bhí mé ann ag Gaoth Dobhair le haghaidh comórtas peile na Gaeltachta 2 bhliain ó shin agus cheap mise an chaoi go bhfuil like Conamara mar ainm na Gaeltachta ar fad i Gaillimh. Cheap mé go raibh an rud céanna i gceist le Dún na nGall. Gur Gaoth Dobhair an t-ainm a bhí ar gach. Níor thuig tú cé chomh mór is a bhí an contae, nó? Thuig mé i ndiaidh sin. Well, is dócha go bhfuil tú féin thar a bheith pléite chomh maith le cén blas is fearr leat. Caithfidh mé a rá, is breá liom blas. No, is breá liom blas Dhún na nGall. Ceapaim go bhfuil sé go hálainn, like, d'fhéadfainn éisteacht leis go deo. And like, you know, tá a fhios agam, like, ní maith lena lán daoine é mar is dócha, well, faigheann siad níos deacra é chun é a thuiscint. Um, and like, so yeah, is breá liom canúint na Mumhan agus gach rud, but tá rud éigin mar gheall ar um, an ceann i dTír Chonaill, just is breá liom é agus is breá liom a bheith ag foghlaim na bhfocal nua agus ag iarraidh oibriú amach an bhrí atá le gach rud. Yeah, bhí mise bhí mise ag déanamh é sin le daoine ó taobh amuigh de ó Dhún na nGall so Yeah. bhí nuair a bhí mé bhí mé um, eh, ag tabhairt cuairt ar um, an scéim cónaithe i gColáiste na Tríonóide agus an bhfuil a fhios agat bíonn like daoine ón achan áit ann so chaith muid an-chuid ama just ag labhairt faoin faoin bhlas agus faoi na focail difriúla Yeah. a bhain muid úsáid astu. Yeah, yeah. Mar sin é, ní gá ach dul i dtaithí air ceapaim agus ansin tá tá sé go breá like Yeah. agus ní dóigh liom gur labhair mé riamh le duine ó Dhún na nGall go dtí go raibh cónaí orm i mBleá Cliath agus bhíos ag obair um, in áit and bhíos i gcónaí buartha ag caint fúithi, ag caint leis an duine áirithe seo mar déarfadh sí rudaí agus ní raibh aon taithí agam orthu agus anois ag smaoineamh siar like ní bhíodh sí ach ag rá rudaí ar nós ulug but ní raibh clue agam cén bhrí a bhí i gceist le ulug so like Uilig? bhí yeah Yeah. but you know i Sin i é, yeah. um, i gCiarraí just deirimid ar fad ní ní bhainimid úsáid as uile nó uilig nó aon rud mar Sure. sin so like bheinn chomh buartha agus ní éisteoinn le éinne mar bheinn buartha mar gheall ar an bhfocal seo agus fé dheireadh nuair a fuaireas amach nach raibh i gceist ach ar fad bhraith mé really like you know the way ana ana kind of um dúr is dócha so um so ní bhíonn ach kind of am ag teastáil chun dul i dtaithí ar na focail ar fad tá tú ag gáirí fúm. No níl ní raibh sé cloiste agam riamh. Just toisc go bhfuil mothaím thar a bheith sean inniu toisc go bhfuil tráthnóna na gcumann ar siúl inniu sa foirgneamh seo go bhfuil na daoine atá thar na cumainn Ghaelacha sna coláistí tríú leibhéal agus is cuimhin liom ag an am seo sílim 4 bliana ó shin casadh Cillian de Búrca, duine mór le rá Raidió Rí-Rá orm den chéad uair agus is as Doire dó. Agus níor thuig mé é. Cé go raibh Gaeilge agam, like, níor thuig mé é. Agus anois tuigim é agus tuigim na an blas aige. Agus tá aiféala orm anois b'fhéidir gur tuigim é. Ná níl mé ach ag magadh, I just ag rá an difríocht an uair sin. Níor thuig mé é agus é anois. Ach ansin rinne mé iarracht Béarla anois. Agus níor thuig mé Oh, yeah, Béarla. Yeah, yeah. Yeah, just tugann sé cleachtadh agus taithí agus gach rud. Bíonn um, Bíonn trua agam do chanúint faoin am mar ceapaim you know bíonn a lán daoine foghlaimeoirí bíonn siad buartha gur múinteoir leis an chanúint san a bheidh acu agus bíonn tú ag rá leo well like no like ní haon fhadhb é sin agus foghlaimeoidh tú fós but just cuireann siad beagáinín eagla orthu nuair nár cheart ach um triúr a chéile. An as an Ghaeltacht duitse? An Daingean? Um 1000 amháin lasmuigh den Daingean féin. Oh, okay. So um nílim ró cinnte like An bhfuil an Daingean sa Ghaeltacht? Tá. Tá sé sa Ghaeltacht. Yeah. Go hoifigiúil, an bhfuil na Breac-Ghaeltachtaí sa Ghaeltacht? Ní dóigh liom go bhfuil Breac-Ghaeltachtaí ann a thuilleadh. Ní bhfuil, yeah. Sure nach Breac-Ghaeltacht ní bheidh Peadar Mac Fhlannchadha thar a bheith míshásta liom, but nach Breac-Ghaeltacht atá i Maigh Cuilinn? But nach Breac-Ghaeltacht í Maigh Cuilinn? Is dócha gur Gaeltacht é anois, an ea? Peadar, Seachtain na Gaeilge. Chun rá go hoifigiúil. Comhrá dainséarach. Bhí leabhar á léamh agam mar ar Dubhghlas de hÍde, céad Uachtarán Chonradh na Gaeilge, mar patrún ag an GAA agus cuireadh amach é mar toisc gur fhreastail sé ar chluiche peile, cluiche sacair, cluiche gallda idir an Pholainn agus an tír sin, sin ar spéisiúil rud eicínt conspóideach eile. Bhí pointe agam leis an chomhrá sin. Cad é? That's beo fáilte romhat. Tar isteach. Yeah, cinnte, tar isteach. Yeah, cinnte, isteach. Cén coláiste ina bhfuil tú? Bhí mé féin ag Coláiste Mhuire. Is gach na. Jasmine. Nach ten. Just chuig Mary I. Like, Mary. Ó Cúige Mumhan ann, like bhí gach duine i Cúige Mumhan. Yeah. You got to like just cook it how you Chaill tú an trust níos luaithe, yeah. Okay, fáilte romhat. No, níor like níor chuir mise mórán aithne ar éinne ó Ciarraí nó aon áit eile i Cúige Mumhan is mé ag aisteoir. But yeah, b'fhearr leo dul go Luimneach mar tá sé níos giorra don bhaile agus níos saoire so agus gach rud but bhí Frankie you know like cúpla i gcónaí cúpla duine ag dul go b'fhéidir go raghaidís go Marino seachas Coláiste Phádraig an dara rogha. B'fhéidir. Cé mhéad coláistí atá ann don Toradh. Yeah. Bhuel 4 cinn. Bhuel b'fhéidir go bhfuil níos mó. Tá Coláiste Mhuire gan Smál, Coláiste Phádraig, tá Marino agus tá Freibil ach tá Freibil anois tar éis bogadh ó deisceart na cathrach anseo chuig Maigh Nuad. Tá sé anois in NUI Maynooth. Ó 4 tá cinn. tá cara cara dom ag déanamh cúrsa sin i Maigh Nuad. Ó don bhunmhúinteoireacht. Go maith. Nach ceart go mbeadh coláiste oiliúna amháin díreach don Ghaeilge, ceann amháin? Bhí mé ag smaoineamh air seo. An ceart go mbeadh coláiste oiliúna amháin go huile is go hiomlán trí mheán na Gaeilge seachas an ábhar Béarla le haghaidh na daoine atá chun a bheith ag obair sna Gaelscoileanna? Agus sin bhí mé ag smaoineamh faoi, an ndéanfadh sé sin dochar don chaighdeán sna coláistí oiliúna eile ó thaobh na Gaeilge de? Yeah, mar like Gaeilge le déanamh ag an fad ach yeah bheadh sé go deas is dócha dá mbeadh ceann amháin fiú trí Ghaeilge nó Go mbeadh siad ag ag múineadh like na na hábhair uilig faoi you know seachas just Yeah. Ar a laghad ba cheart go mbeadh rogha eile ar an CAO ar mhaithe le cúrsa ar go huile is go hiomlán trí Ghaeilge. Ba cheart go mbeadh an rogha sin ann ar a laghad. Yeah. Is féidir leat like is féidir leat iarchéim a dhéanamh sa bhunmhúinteoireacht i Mary's i mBéal Feirste ach tá siad sílim go bhfuil siad ag nascadh Stradmills an coláiste oiliúna eile i mBéal Feirste le Mary's so an bhfuil siad chun tá súil agam go gcoimeádfaí an cúrsa sin ceart go mbeifeá in ann cúrsa bunmhúinteoireachta a dhéanamh 100% trí mheán na Gaeilge. Agus más i mBéal Feirste an t-aon cheann amháin. Sílim go mbeidh ábhar spéise do Julian é. Julian, an gceapann tusa gur ceart go mbeadh coláiste oiliúna amháin don Ghaeilge agus iomlán trí Ghaeilge nó an coláiste oiliúna eile? Ceann eile. Sílim John Jeffrey sin a bhaint amach. You know, ann tá Coláiste Phádraig ann. Coláiste Mhuire gan Smál ann. John Jeffrey mar sin eile. Tá sé tar éis fáil réidh or tá sé ag na cinn eile so nach bhfuil Tá caint ar siúl like fiú bhí mé Oíche Chultúir nuair bhí mé anseo den chéad uair in uimhir 6 Oíche Chultúir bhí mé ar ais mo iarcholáiste Coláiste Phádraig agus yeah tá siad ag nascadh na cúrsaí oideachais isteach sa san áit chéanna Coláiste Phádraig ach Coláiste Phádraig DCU tá an bhfuil caint ar chúrsa bunmhúinteoireachta Ó tá cinnte yeah tá cinnte yeah. Sna coláistí ar fad. Just don bhunmhúinteoireacht nó do Bunmhúinteoireacht Yeah, ceapaim, just yeah. sin. Ach is féidir Múinteoir. Ah, ná níl. Ná níl i ndáiríre. Just, well, dá mbeinn i mo mhúinteoir bheinn i mo mhúinteoir i nGaelscoil, like, so, sorry, just, you know, no, I don't know what I'm saying. Cén cúrsa atá ar siúl agat? Um, níl aon, tá mé mar, like, um, tús bliana. Ó, barr na bliana, sin ceapaim. Okay, yeah. Uh, tá mé mar barr na bliana. Agus an rud a thugann orthu le haghaidh Coláiste Luimnigh an teanga shainithe so Scoil like daltaí ó 2 bhliain d'aois go dtí 9 bhliain d'aois so so An mbeidh tú ag dul leat féin? Yeah beidh so beidh mé neirbhíseach ar an lá bhí mé ag iarraidh sin a dhéanamh so sin Just yeah, bailiú airgid agus an freisin so. Yeah. Ok. Ach tá rud conspóideach anois I dtaobh airgid eile ar siúl agat? Bhí siúl saghas like siúl 5 mhíle agam le linn an tsamhraidh so so chuaigh mé thart an ceantar agus bhí agam ansin sa teach. Sin ag mo ag mo mháthair sa so sé an craic ann ach ag oíche bhí cuid de daoine eile. Dúirt Mount Ariel ag dreapadh, b'in an t-ainm ceart atá air. Is a bheidh sé. is a bhíonn sé like. Bhfuil sé an-ard like an sé ar Níl sé like níl sé fós ina air or le Everest ach tá sé sé Everest againn and all. D'fhreastail mé ar ar an Fleadh Ceoil i Sligeach an samhradh seo agus duine cainteach go leor is ea mé fé mar a tuigeann Brenda go maith agus just níl cead agat labhairt nuair atá na ceoltóirí ag seinm so chuir mise rud ar Facebook an spéis le éinne rud eicínt a dhéanamh nach a dhéanamh nach baineann le cúrsaí ceoil i Sligeach so mé féin agus mo chara liom Maitiú Ó Coimín duine mór le Gaeilge. Chuamar ag dreapadh cnoc agus bhí sé ag rá liom go bhfuil gur spéis leis féin agus a dlúthchara an sliabh is airde i ngach contae a dhreapadh. Tá sé ar intinn agam an rud ceannann céanna a dhéanamh. Sin gur like smaoineamh thar a bheith deas a bheadh ann. Níl 's agam an bhfuil Errigal ar an gceann is airde i An-spéisiúil. Píosa craic a bheadh ann. But is dócha like an cnoc is airde i gContae na Mí tá sé ar nós tá sé thar a bheith beag. Yeah. Cúpla cúpla contae éasca go agus cúpla contae an-deacair. Rinne mé Cnoc Phádraig, cé nach é an ceann is airde i Maigh Eo. Rinne mé é fadó, bhí mé sa Ghaeltacht i gConamara agus bheartaigh cuid againn é a dhreapadh. Is craic é. So dainséarach go leor. Yeah, like ní raibh mé ag an barr ach um, shíl mé go raibh sé dainséarach go leor go mbeinn um, just leathanach is mar. Dhearna mé cosnoch go fóill. Cén ceann? Cnoc Oh no. Cnoc Phádraig. Déantar like b'in an traidisiún. Yeah, so tá mé chun tabhairt faoi sin ag stad agus tá cara liom agus spéis leis é a dhéanamh freisin. Sílim go bhfuil an sliabh is giorra, an sliabh, an ceann is airde i Ciarraí taobh leis an ceann is airde i Corcaigh, ar an teorainn in áit. Um, ba cheart go mbeinnse tar éis dul ar Wikipedia roimh an gcomhrá seo. Is dócha go bhfuil an ceart agat. Níl a fhios agam. An ceann is airde i gCiarraí ná an ceann is airde in Éirinn. Sin Corrán Tuathail. Tá sé thíos i ndeisceart Chiarraí so ana-sheans go dtéann an, cad a ghlaonn siad air, réimse cnoc nó raon cnoc, you know, nuair atá bailiúchán le chéile. So ana-sheans go dtéann cuid den dos na cnoic sin ar fad san áit chéanna, you know, go bhfuil cuid acu i gCorcaigh agus cuid i gCiarraí. But anois, níor smaoinigh mé faoi riamh, but anois go ndeireann tú é, níl a fhios agam cad é an cnoc is airde i gCorcaigh. Bhí mé ag Brendan, bhí tar éis Ard-Fheis Chonradh na Gaeilge nó tar éis Tionól Gaeltachta Chonradh na Gaeilge, bhíomar ann like b'fhéidir laistigh de 4 bhliain anuas agus ar mo bhealach abhaile rinne mé cuid beag de Mount Brendan. So cibé áit ina rabhamar ag Ard-Fheis nó ag Tionól Gaeltachta, bhíomar i mBaile an Fheirtéaraigh le haghaidh Ard-Fheis Chonradh na Gaeilge. Sin gur sin an áit ina rabhamar. Ní hé an ceann is airde ach a leath tá leath déanta agam. An dara ceann is airde though. Oh. I gCiarraí anyway. Glac leis. Seans in Éirinn, no? Tá mé chun dul ar mo ghuthán Cnoc Cnoc Bhréanainn i Mount Brandon. Tá sé in tá sé in domhan. Yeah. Ach yeah. Níl a fhios agam má bhíonn tú ag éisteacht le Raidió Rí-Rá. Bíonn guth cailín. Bhfuil aithne agat ar Síne actually? Yeah, bhí mé i dteagmháil léi like Okay. so yeah, chuala mé ar ar í so. Yeah, so tá sise ar fud na háite ar Raidió Rí-Rá agus ag dul le cloisteáil gach áit. Agus tá sí tar éis a bheith ag obair anseo le b'fhéidir 5 nó 6 bliana, but tá sí tar éis bliain a thógaint saor le dul ag múineadh Gaeilge i Meiriceá, Tá sé ag múineadh na Gaeilge? Yeah, i Montana. So um, beidh sí thar n-ais arís an bhliain seo chugainn, tá sí just ag iarraidh saghas bearna bliana a thógaint aici. So tá sé An-ghreannmhar go bhfuil sí fós le cloisteáil ar Rí-Rá agus tá sí kind of gach áit fós. Like ní bhraithim go bhfuil sí imithe i ndáiríre. But you know the way anois bíonn ar WhatsApp so like freagraíonn sí na na téacsanna grúpa agus gach rud like so is ar nós just as in go bhfuil sí ar saoire seachtaine nó rud éigin so Saoire seachtaine an-fhada. Yeah, yeah, sin é. Tá sé faoi dheireadh ag obair anois so tá an rud ar fad ag obair ná brú an sin turbo. Agus ag iarraidh athrú am go chéile like say le cáit agus an taobh seo den rud, just athraíonn sin é. An ceann sin. Ceann sin. Okay. Spend na codladh all ansin. An é seo an darna bhliain den churiarracht ann? Thosaigh sé don don bhliain na Gaeilge mar go? Yeah, b'in an chéad uair, yeah. Dheineamar 168 uair a chloig, so nílimid ach ag iarraidh uair a chloig amháin breise a dhéanamh i mbliana. Ach ciallaíonn sé sin go gcaithfimid é a chríochnú nó ní bheidh sé bainte amach againn, bhfuil fhios agat? So. Cé hé a tháinig anuas leis an smaoineamh? Mm, ceapaim gur um, saghas fás a bhí i gceist. So, Ar dtús bhí smaoineamh ann i gcomhair kind of maratón cainte agus é a bheith ar siúl ar feadh lae. And then thosnaigh daoine ag rá oh yeah agus b'fhéidir gur féidir nasc a dhéanamh ar Skype agus daoine a cheangal isteach agus gur féidir leo páirt a ghlacadh aon áit ar domhan. So pé duine a dúirt sin then dúirt an chéad duine eile ó bhuel sure má tá daoine ábalta páirt a ghlacadh ó aon áit ar domhan nach bhfuil lá an-ghairid agus nach féidir níos mó a dhéanamh and sure an ndéanfaimid seachtain and then sin an áit as a dtáinig sé. But níl aon duine róchinnte cé dúirt cad, cathain agus cathain gur socraíodh ar dul ar aghaidh leis. Cé hí nó hé an insomniac sa Chonradh? Hmm. Níl a fhios agam. Cuirtear an milleán ormsa gur deir mise seachtain ach tá mé nach mór cinnte nach dúirt mé seachtain. Is cuimhin liom you know, gur lá a bhí le bheith ann agus sure, an bhliain seo chugainn beidh coicís againn. An mbeidh? Lá amháin sa Ní bhreis. bheidh aon duine den fhoireann timpeall an tseachtain an choicís sin. Beidh gach duine ag dul ar saoire. An fhadhb is mó, yeah, is just cineál, you know, an taobh teicniúil atá cuid i gceist, so, you know, seachas sin bheadh sé in ann dul ar aghaidh an i gcónaí. No, agus luaigh tú cúrsaí teicneolaíochta, bhí mé ag éisteacht le Raidió na Gaeltachta inné agus bhí Cuan Ó Seireadáin Yeah. faoi agallamh ar, no, brón orm, ar Splanc, gabh mo leithscéal, Okay, yeah. ar, agus mé ag lua, ag lua neart stáisiún raidió eile. But uh, Club Fonn, iarracht. Oh yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Cosúil le Club Sult mar bhí sé ann. Tá muid ró-óg do sin now, Julian. Beidh ort é sin a mhíniú. Bhí club i mBaile Átha Cliath darbh ainm Club Sult agus bhí sé ann ar feadh na blianta agus siad stop sé agus bhí cineál folúntas ann d'fhéadfaí a rá le píosa fada agus anois tá sé líonta ag Cuan tá sé tar éis club a thosú in san McGrattan's McGrattan's. Thuas staighre, áit iontach agus bhí an ceol iontach agus bhí an-chraic ann ar an oíche agus tá sé ar siúl arís I think 23 Deireadh Fómhair. Sibéal Davitt a ghlac páirt ann agus bhí Eoin Ó Murchú duine eile a bhí ar choiste gnó an Chonartha mar fear an tí ag an rud dheireanach. Ba gach tríú seachtain, b'in céard a dúirt sé siad. Club oíche 3 Gaeilge ar siúl. Yeah, bhí sin maith. But nach bhfuil sé an-cosúil leis an Cabaret Craiceáilte de chuid Rónán Mac Aodha Bhuí. So tá sin ar siúl. So is dóigh, an raibh tú riamh ag Oireachtas na Gaeilge? No, ní raibh. Ah, ba cheart duit freastal ar an Oireachtas. Is rud cineál stairiúil é, sílim. Bhuel, dar ndóigh, tuigimid ar fad go raibh Oíche Shamhna gur ócáid Ghaelach a bhí ann ón tús. Yeah. But timpeall an deireadh seachtaine sin nó an seachtain sin ar fad, cnuasach, tá féile iomlán Gaelach agus tá neart comórtais ar an sean-nós, damhsa ar an sean-nós, díospóireachtaí le haghaidh muintir tríú leibhéal, bhuel deirtear go bhfuil réabhlóid ar siúl cúpla bliain ó shin, b'fhéidir 10 bliain ó shin sílim nach raibh mórán mic léinn ag freastal ar an Oireachtas ach anois bíonn thart ar 1,000 a luaigh Aodán Ó Deá go raibh ann sílim ó na coláistí tríú leibhéal éagsúla. Yeah, ba cheart dom mo chairde a ghlacadh liom. Is iontach an rud é nach gcloiseann tú mórán Béarla, like, ní cheart duit aon Bhéarla a chloisteáil. Mm, but just being like, is saghas, bíonn gach duine ar saoire agus chomh sásta bheith ann agus tá go leor comórtaisí ar siúl so is féidir leat suí isteach agus féachaint ar um, agallamh beirte nó damhsa ar an sean-nós nó um, amhránaíocht agus. Bíonn an áit plódaithe agus tá sé an-deas fiú san óstán ina mbíonn sé like bíonn daoine b'fhéidir ag glacadh páirt i seisiún ceoil kind of um, you know just go neamhspleách agus gach rud and bíonn just an-atmaisféar ann atá an-chraic so um, yeah so I think an mbeidh sé i mBleá Cliath an bhliain seo chugainn an ea? Beidh. Yeah so cuir sa dialann é don bhliain seo chugainn. Bíonn sé i gcónaí kind of an deireadh seachtaine i ndiaidh an deireadh seachtaine fada so ag brath ar na dátaí you know b'fhéidir gur deireadh Dheireadh Fómhair é nó tús mhí na Samhna. Um, agus bhuel tosnaíonn sé b'fhéidir ar an Máirt nó ar an gCéadaoin ach is an deireadh seachtaine den chuid is mó. Chuaigh mé ann ar an Déardaoin bliain amháin agus you know bíonn sé i bhfad níos ciúine ar an Déardaoin ach toisc nach bhfuil áiteanna eile mór go leor dó. Ceart go leor, so. B'é an bhí sé Leitir Ceanainn? Bhí sé Leitir Ceanainn. Cúpla uair, yeah. Ar a chlog ó mo theach, like. Ní raibh clue agam. So ar an bucket list. Yeah. Sin agat sin anois. ar an bucket list. Ar chuala tú fé Oireachtas na Gaeilge? Yeah, chuala mé faoin, yeah, ní raibh clue agam go raibh sé Leitir Ceanainn. Yeah, yeah. An deireadh seachtaine den bhliain is ansa liomsa cibé ar bith. Ná is breá liom é. Céard a bheas tú ag gléasadh suas mar i mbliana, a Julian? Oh yeah, is dócha nach mbeidh. Déarfainn go mbeidh sé ann ar feadh tamaill. Tá mé ag súil le Club Sult ar aon chuma. Tá mé ag súil leis an chéad oíche eile de Club Fun gabh mo leithscéal. Ar Twitter. No, but that's topic mo rudaí cosúil leis sin ann. Oh yeah. Sin a bhfuil faoi. An mbeidh tú linn ar fiche tríú? Ar Club Fun an oíche sin i McGrattan's McGrattan sílim. Tá cónaí ar Cáit i nDún na nGall. Yeah. Tá sí anseo don deireadh seachtaine go speisialta le bheith ag comhrá ar Raidió Rí-Rá. Ah, Tá sé sin go maith. So ní bheidh mé ann an t-am ar fad. Cé go mbeidh actually cén t-am a caithfidh tú an bus a fháilt? Faighim an bus i mBus Áras ag leath i ndiaidh a 7. Ok, an-mhaith. Bhuel, coimeád súil ar an am ar aon nós agus ná bí déanach. Sin á. Cé chomh fada is atá an bus? Níl sé ró-dhona, actually. Yeah, no, níl sé ró-fhada. Thart faoin 4 uair a chloig, so níl sé ró-fhada. Ceapaim go raibh mé féin agus Síne, bhíomar chun an traein a fháilt go Dún na nGall uair amháin. Yeah, Agus sa deireadh, tá an bus níos tapúla. Níl traein acu! Níl, yeah, níl traein acu. Ah. Tá traein Ó, b'fhéidir go rabhamar téann chun. chuig Sligeach Yeah. agus ansin tá muid in b'fhéidir uair a chloig nó uair go leith ó Sligeach, so. Yeah. An bhfuil leictreachas agaibh? Ná bac atá. Uaireanta. No, but is ceapaim go bhfuil sé measartha greannmhar nach bhfuil traein Tá agaibh. tú ag tabhairt drochainm do Bhleá Cliath. Tuaisceart Bhleá Cliath, I know, ceapaim go bhfuil sé measartha greannmhar nuair a deir tú like traein nó níl cead agaibh. Ciarraíoch mé féin, so ní cheanglaím mé féin le aon rud atá á rá díreach faoi láthair. Leor. Ceanglaíonn Raidió Rí-Rá freisin. Níl fhios agam cé hí. Just shiúil sí isteach sa stiúideo. Níl aon aithne againn uirthi. Dúirt sí gur Paula a hainm, so táimid ag glacadh leis go bhfuil sin ceart, but aon rud eile An raibh traein agaibh ariamh? Bhí, agus níl fhios agam scrios siad iad. Just níl an daonra ann a thuilleadh, an sin é? Ná níl, like tá na traic, traiceanna ann ach yeah. Stopann sí i Sligeach anois agus ní théann sé níos faide ná sin. Sure, bhí bhí na traenacha síos go dtí an Daingean freisin. Tá traein. Bhíodh, bhí, like, fadó um, sa naoú haois déag agus sa seachtú b'fhéidir an fichiú haois luath agus um, but yeah, just is dócha gur thit siad as a chéile like na línte agus mar sin de. Yeah. Ach ba bhreá liom dá mbeadh traein ann mar just bíonn ar an Aoine ach go háirithe bíonn na mic léinn ag teacht ar ais agus chuala mé go mbíonn an traein ó Maigh Nuad agus ó Bhaile Átha Cliath go Sligeach just like plan like Dócha go mbíonn, yeah. an um, squished. Yeah, yeah. I suppose tá Maigh Nuad handy do dhaoine i nDún na nGall is dócha toisc go bhfuil sé ar an líne traenach like. Yeah, sé beagnach an ceann is giorra nó b'fhéidir Gaillimh. Oh yeah, yeah. Agus Ní bheadh mórán daoine ag dul síos go Luimneach, an mbeadh? Ná ní bhíonn. Bhí like cúpla bliain ó shin agus anois sé Baile Átha Cliath an áit le dul so d'athraigh sin. Ise a dúirt é ní mé féin. Tá sé b'fhéidir like bhí achan duine bhí achan duine ag dul go Gaillimh like cúpla bliain ó shin bhí Cheers. That's right. Táim actually chun like just dul go leis mo chairde ach oh, yeah. beidh ar ais like thart ar 7. Táim just actually ag get screens má déanamh just chuir sé. Iontach maith sin. Ah, Yeah, bhí bhí achan duine ag dul chuig Gaillimh like an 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 chuid is mó de de na daltaí ó Ros Muc ar a laghad agus anois tá achan duine ag dul go Baile Átha Cliath. Yeah, ceapaim go n-athraíonn sé gach cúpla bliain. Yeah. An bhliain go raibh mise ag fágáil scoile bhí gach duine ag dul go Gaillimh and then an bhliain ina dhiaidh bhí gach duine ag dul go Corcaigh so just pé rud is dócha má tá cúpla trendsetters b'fhéidir nó just pé rud atá is dócha popular ag an am san. Níl aithne agam ar aon duine a théann chuig Corcaigh ach sin tuigim é sin. Yeah, yeah, yeah. Tuigim é sin. Ní cúrsaí tíreolaíochta atá i gceist. Agus gan mé ar Sligeach is dócha go dtéann roinnt ansan. Yeah, bíonn yeah bíonn roinnt daoine ag dul chuig Sligeach agus ar ar ndóigh tá tá Mánaí Leitir Ceanainn. Tá, yeah, yeah. Campus álainn ag Sligeach. Yeah, ní raibh mé ann riamh ach chuala mé é sin. Ní Tá Fleadh Cheoil bhí mé an ann. lóistín go han-mhaith, an-deas. Nach raibh sé cosúil le lóistín na hollscoile de ghnáth, bhí sé b'fhéidir níos deise. Cén fáth go raibh Raidió Rí-Rá an t-ainm atá ar an stáisiún? Bhí comórtas ann, an raibh? Radio X an t-ainm a bhí air nuair a chuireamar ar bun é. Tháinig bhí deochanna ar ainm ó na daoine óga mar a raibh an stáisiún agus bhí comórtas againn agus léir chuir roinnt daoine an ainm is mó a tháinig isteach ná Rí-Rá agus bhí mar sin Rí-Rá. Is an seoladh idirlín a bhíodh ann ná Raidió Rí-Rá ponc ie go dtí go raibh brionglóid ag Julian oíche amháin. Brionglóid agam oíche amháin. Dhúisigh mé ar maidin, you know an uair a déanann tú dearmad ar rudaí an-tapaidh, you know, say a bhíonns brionglóid agat faoi. So bhí ormsa cineál, so bhí mé in um, in Venice ag an am agus cineál dhúisigh mé ar maidin and oh tapaidh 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 or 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 dot ie or or Ó shin ar aghaidh tá sé or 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 ponc ie. Tá sé i bhfad níos éasca, like, sílim féin, like, bhí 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 Síle i mo choinne ar an lá. But I think anois go bhfuil sí okay faoi because like bhí daoine ag iarraidh Raidió Rí-Rá a litriú and you know like tá daoine le raidió tá sé sé dul go leor bealaí difriúil so. Agus an mbíonn tú ag brionglóid faoin cúrsaí oibre i gcónaí? No, it's not an ceann sin. Yeah, mar chuala mise faoi Raidió Rí-Rá mar tháinig cúpla daoine, b'fhéidir go raibh tusa ann, chuig Coláiste Uí Bhruicne i Dillon. Oh, right, yeah. Siad agus tabharfadh like cártaí beaga Okay, cártaí, yeah. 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 Agus achan rud so. Yeah. Aw. Sin a theaghlach. Sé nó 2007 nó rud éicint? Nó 2004 nó rud éicint? 2008 go raibh tús leis. Yeah, agus bhí mise sin, bhí sin 2010 so. Yeah. Gabhail na raibh. Chuir tús leis ar Lá Fhéile Pádraig, ar ná Lá Fhéile Pádraig, Seachtain na Gaeilge in 2008. Tá sé ag craoladh ó shin ar líne an t-am ar fad ach gan really stop. Níos mó ná, oh no, sin níos mó ná sé bliana so mar sin ná? Yeah. Sé bliana go leith. Wow. Maith sibh. Cheap tú go raibh leanbh agat fós ach tá páiste. Tá sibh tar éis logo Seachtain na Gaeilge a athrú freisin. Tá. Níor thuig mé sin. Gach rud a athrú, logo an Chonartha. Yeah. Yeah, bhí mar ceapadh go raibh sé in am do athrú éigin a bheith ann so you know b'fhéidir go mbainfimid úsáid as ar feadh cúpla bliain agus b'fhéidir na cinn eile arís but tá sé ceaptha seachas Croí na Teanga is fiú um, bain triail aisti surprise yourself so ag iarraidh daoine a mhealladh le um, An rud a deireann sé a dhéanamh, triail a bhaint as, you know, gan a bheith ag brú aon rud orthu ach just, you know, níl aon rud le cailliúint, triail a bhaint as agus ní bheadh fhios agat um, b'fhéidir go mbeadh surprise deas ann duit féin ag an deireadh agus ceapaimid go bhfuil sé fíor chomh maith do um, chainteoirí uh, daoine a labhraíonn Gaeilge go minic. Do you know, like, tá i gcónaí níos mó gur féidir leat a dhéanamh ó thaobh labhairt na Gaeilge de agus, you know. Gorm agus bándearg. Yeah. Díreach nó just díreach just chonaic mé sin é bhí an Well, well thóg an Conradh na glasanna ar fad so ní rabhamar fágtha le mórán eile. Ní bhí mórán, bhí daoine ag seachaint glas leis an nGaeilge mar gheall ar poblachtánachas nó bíonn daoine cineál buille faoi ach shocraíomar athghabháil a dhéanamh ar an dath glas so tá dath glas againn. An dath glas a athréimniú mar phríomhdhath na Gaeilge. An-mhaith. Like, i gcónaí caithim fáinne, like, ní fhágaim an teach gan fáinne orm. Mar díreach ceapann ach tá sé just díreach cosúil le like, banda a bhíonn timpeall ar do mhéar má tá sé pósta. Like, an b'in an fáth? Tá pósta leis an nGaeilge. Tá go díreach. Tá go deimhin. Ní ní dúirt aon duine é sin leat. No. No, ní dúirt. No, ní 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 sa bhealach sin. Well, like, tuigim like, an fáth go roghnaíodh an an fáinne mar symbol na Gaeilge ar bhealach, but like, toisc nach bhfuil aon deireadh leis nó aon leanúnachas i gceist leis. Ach tuigim air sin go bhfuil sé díreach cosúil le fáinne a chaitheann duine ar an méar. Yeah. Okay. Níl fadhb agat leis sin, bhfuil? Níl, just díreach fiosrach. Oh yeah, yeah, yeah. Ná habair aon rud conspóideach. Tá gach rud eile ráite agam. Cén fáth? Mar gheall ar Gaeilge 15. Cén fáth? Pobal 15. Yeah, yeah, but cén fáth? Bhí mé ar mar gheall ar na craobhacha an tábhacht a bhaineann leo. Agus bhí ansin bhí tú ag labhairt fúmsa agus an tábhacht a bhaineann liomsa. Dúirt mé nuair a chuir tús leis go mbeidh sé ag breathnú air like chuir mé an mar atá agus léir Cén fáth a chuir sé gom Agus anois tá rudaí iontacha déanta agus an deacair a chreidbheáil gur mé thóg ag an tús. An méid Yeah, but sílim. Yeah, but sin an fáth go nglaoimid John Diúltach Ó Loideáin ort. Tá mé ag fáil an-chuid leasainmneacha inniu. Tá. John Off Limits Ó Loideáin a bhfuair mé. Ooh. Hi Niamh. Sorry. Just seo Cat. Cat, hi John. No, but féidir liom just díreach a rá ó thaobh rudaí daoine a bheith diúltach in aghaidh na Gaeilge. Bhí mé i stáisiún raidió eile, ní an ceann seo, agus thosaigh mé ag caint faoi na Gaeil Óga nuair a bhí na lads ag bunú foireann na lads i 2010 agus gach duine sa seomra, dúradar, ó mairfidh sé 3 mhí, bhí siad chun bheith Faoi Ghaeil Óga? Yeah, an nglacfaidh sé an an méid is mó ama ar cheap duine sa seomra go mairfeadh an cumann sin ná bliana agus breathnaigh ar na Gaeil Óga anois tar éis 4 bliana so. Bhuel, toisc go bhfuil an dearadh chomh deas ar na ceannaithe. Yeah, sin an t-aon fáth gur mhair na Gaeil Óga. Breá liom mo gheansaí Gael Óga. Agus b'in an t-aon fáth gur mhair na Gaeil Óga, toisc toisc gur caitheann John geansaí na Gaeil Óga. Tá, tá mo Okay. An féidir liomsa rud éigin a oscailt ar an scáileán ansin? Yeah. Um, just Is dócha go ndeireann daoine é sin i gcónaí, like, is dócha gur ag bunú Conradh na Gaeilge agus bunú Seachtain na Gaeilge gur ghlac daoine leis nach mairfeadh iadsan ach oiread agus breathnaigh. Yeah, is dócha é, like, sure ní bhíonn fhios agat le aon rud riamh, you know, go dtí go bhfuil sé curtha ar bun agus an féachaint cad a thiocfaidh as. But is dócha, like, bhí an-éileamh ann don, um, don chlub san, dos na Gaeil Óga, ceapaim. Like, b'fhéidir nach raibh daoine ag dul amach á lorg agus b'fhéidir nár thuig thuig siad go raibh éileamh ann go dtí go raibh sé ann ach fós go raibh, you know, bhí dhein sé ciall saghas dóibh, do you know. So, um, yeah, tá an-chuid bainte amach acu. Spéisiúil go leor. Nó ag tá mé ag déanamh just chuala mé le linn na seachtaine fiú nuair a bunaíodh an Conradh ní raibh ach b'fhéidir 50 duine sa tír go raibh léamh agus scríobh na Gaeilge acu. Ndáiríre? Dochreidte, tá mé ag déanamh scríobh agus cumarsáid an máistreacht sin de chuid Regina Uí Chollatáin i UCD agus luaigh sí sin le linn léacht ar athbheochan na Gaeilge. Sé dochreidte! Like, agus anois breathnaigh ar na céimeanna atá déanta le linn sin. Like, nuair a bunaíodh an Conradh, níor dúirt Yeats nach raibh ach 50 duine sa tír go raibh scríobh agus léamh na Gaeilge acu. Now, níl fhios a'm cé mhéad duine, mo cheist ná cé mhéad go raibh léamh agus scríobh an Bhéarla acu ag an am. Bhuel bhí, déarfainn go raibh labhairt na Gaeilge ag 600,000 duine. Just ní raibh siad in ann é a scríobh ná é a labhairt. Yeah, yeah. Mar ceapaim. Is is teanga labhartha é. Yeah, go díreach, yeah. Mar ceapaim nuair a bhíomar ag um, kind of ag. beartú ar Bhliain na Gaeilge a dhéanamh in 2013 so bhíomar ag déanamh roinnt I suppose taighde i 2011, 12 agus bhí an figiúr bhí figiúr ann ó daonáireamh éigint timpeall 1899 nó 1901 nó bhliain éigin mar sin agus yeah ceapaim go raibh agus bhíomar ag rá ó táimid tar éis dul ó 600,000 duine go 1.6 milliún duine ach is dócha an 600,000 a bhí ann ag an am, cainteoirí dúchais ab ea iad but mar a dúirt tú like ní raibh léamh nó scríobh acu ach bhí an teanga labhartha acu agus bhíodar is dócha you know bhíodar líofa agus gach rud agus b'fhéidir you know níl 1.6 milliún duine líofa anois ach like bhí an 600,000 sin bhí sé ag dul síos an t-am ar fad ach let's say bunaíodh an Conradh agus tosnaíodh an ghluaiseacht agus sin an t-am kind of gur thosnaigh rudaí ag bogadh suas arís cé gur Gaeilgeoirí an-dhifriúil iad is dócha na cainteoirí Gaeilge anois agus na cainteoirí Gaeilge ag an am san. But But like 50 duine le léamh agus Sin scríobh dochreidte nach Gaeilge. bhfuil, yeah. Yeah, is dócha nach raibh, ní raibh oideachas Gaeilge ann is dócha. Sin raibh Gaeilge ceadaithe sna bunscoileanna. Yeah, yeah. Dochreidte. No, tá an fhios agaibh céard í an fhadhb? Bhí fir ar fad i gceannas. Like, ní raibh fiú an cead ag mná freastal ar ollscoileanna. Ceart go mbeidh tusa i gceannas. Déarfainn gur bhreá léi a bheith i gceannas. Ar na fir ar fad ba bhreá. An chéad rud a bhunaigh siad an tír ná ailís ar leictreachas i Dún na nGall. An leictreachas ar fad a thabhairt thar n-ais go Bleá Cliath. No, but tá sé thar a bheith greannmhar, like, do you know, ar deir tú nach, oh, like, oh, an traein an níl traein. No, like, an bhfuil aon áit eile Níl traein in a lán contaetha, déarfainn. Ah, lán contaetha? Ah, déarfainn go bhfuil traein éigin i bhformhór na gcontaetha. Cad faoin Ní dóigh liom é. No, but tá. lár na tíre an bhfuil No, nuair a smaoiníonn tú air, like, tá traein idir Baile Átha Cliath agus Béal Feirste, tá traein idir Baile Átha Cliath agus Gaillimh agus idir Baile Átha Cén Cliath fáth go bhfuil agus gach duine ag dul go Bleá Corcaigh. Cliath? Ní thuigim, like. Agus tú féin san áireamh! No, but, like, Tá, má tá traenacha ag dul ó Bhaile Átha Cliath chuig na 3 áiteanna sin agus stopann sé i gcontaetha ar an mbealach. Sea, yeah. Is léir go bhfuil traein i ngach contae there. Beag nach mór gach contae. Might just like as an ball. Like is maith liom sibh agus bhur blas. Is mé ag tabhairt, bhí mé ag tabhairt tacaíocht daoibhse agus sibh ag imirt i gcluiche craoibhe na hÉireann. Cé gur bhuaigh sibhse orainne. Bhí mé ag tabhairt mo tacaíocht do Dhún na nGall le haghaidh Craobh na hÉireann. Is breá liom Jimmy McGuinness. Yeah, yeah, well, bhí uh, tá sé imithe anois, so. Yeah. Um, uh, bhí muidne ag rá, like, bhí obviously bhí, like, díomá an domhain ar achan duine, ach bhí muidne ag rá, like, níl seo, ná glac seo go pearsanta, ach bhí muidne ag rá, eh, well, bhuaigh muid inné Baile Átha Cliath. Tá seo is, uh, Sorry, is moladh é seo mar mar bhí muid ag rá gur ba bheag nár go raibh sé sin an craobh na hÉireann dúinne mar bhí achan duine chomh sásta i ndiaidh sin mar ní níor cheap aon duine sa chontae go raibh muid ag ag dul buaidh an bua a fháil i ndiaidh Baile Átha Cliath. Tuigim, yeah. Bhí an-iontas orm féin. Bhí, is iníon feirmeora mé agus bhí lao ag teacht ar an saol. So chaill mé toisc go raibh mé amuigh leis an bhó agus í ag tabhairt, bhí actually cúpla aici. So bhí mé amuigh leis an bhó so chaill mé an chéad leath den chluiche sin agus bhí mé ar buile go raibh mé ag cailliúint. Well bhí mé ar buile go raibh mé ag cailliúint cluiche idir Dhún na nGall agus Baile Átha Cliath agus sin nuair a chonaic mé an scór bhí mé an-sásta gur chaill mé formhór an cluiche sin. Yeah. Well chun na fírinne a rá bhí mise, cá raibh mise an oíche Bhí mé ag teach mo chara nó rud éigin agus ansin chuaigh mé i mo luí ar feadh 20 nóiméad agus ansin idir 3 uair a chloig i ndiaidh sin agus bhí an cluiche caillte agam so bhí mé bhí mise ar buile faoi sin freisin. Tá sé seo ar nós cá fhad a raibh tú ag 9/11 nó cá fhad a raibh tú nuair a fuair Michael Jackson bás. Cá fhad a raibh tú nuair a chaill Baile Átha Cliath nó Dún na nGall? An mothaíonn tú míchompordach bheith ag caint faoi chúrsaí peile taobh le Brenda? Ciarraí. So is as Ciarraí domsa so Bhí ceart go leor. Is cairde sinn ar fad. Yeah. No, níl mise ag rá like is maith liom an pheil ach níl mé chomh Bíonn daoine ann agus bíonn siad just chomh feargach nuair a tharlaíonn aon rud. Bhí an-chraic ann lá an chluiche though like idir muintir Chiarraí agus Dhún na nGall like agus Yeah, bhí muidne ag rá like gur muintir deas iad muintir Chiarraí chun like cailliúint i ndiaidh sin. Yeah, tá súil agam é like I suppose you know i ngach contae beidh cúpla duine nach bhfuil ródheas mar gheall air like. Yeah, freisin tá sé buaite acu an méid sin uaireanta like. Ah sure. Ah sure, cén dochar. No, sin go bhfuil sé ag déanamh dochar don iomáint nach féidir, nach bhfuil ach like 7 chontae ag imirt ag leibhéal sinsir. Like, tá sé, is bocht an scéal é nach féidir ach le cúpla contae Craobh na hÉireann a bhaint amach san iomáint. Like, fiú ar na, as na scoileanna ar fad ina raibh mé mar, d'fhreastail mé féin ar 2 bhunscoil agus 2 meánscoil agus d'fhreastail mé ar cé mhéad, cé mhéad like, scoil ina raibh mé le haghaidh gach múinteoireachta. Ní fhaca mé mórán camógaíocht nó iomáint á imirt, á n-imirt sna scoileanna sin. Ní raibh sé á imirt ach i scoil amháin agus seo i scoileanna in iarthar Bhaile Átha Cliath. Sílim gur cheart go mbeadh iomáint agus camógaíocht níos mó aire á tabhairt dóibh i gcontaetha eile. Mar like fíor culture like an spórt is fearr ar domhan i mo thuairimse is ea. Yeah. Ní imríonn duine ar bith, well, like níl aithne i mo scoil nó thart an gceantar a imríonn an chamógaíocht nó an iománaíocht. Ach tá mo dheartháir tar éis bogadh go dtí Cill Chainnigh don ollscoil beidh an cúrsa ealaíne ó Maigh Nuad ach tá déanann sé don chéad bhliain i gCill Chainnigh. Ach like shroich sé Cill Chainnigh amach agus just bhí achan duine bhí camogie ag achan duine like tá meánscoil lán buachaillí just díreach in aice leis an gcampas agus bhí mé ann uair amháin agus ní raibh aon bhuachaill ar bith ann nach raibh camogie ina lámh acu. Yeah. Thug mé sin faoi ndeara i mbliana chomh maith, bhí mé ag scoil thíos i dTiobraid Árann le linn Sheachtain na Gaeilge agus bhí mé ann b'fhéidir ag like deich chun a naoi ar maidin sular buaileadh an club. Bhí ar fad ag imirt iomána amuigh sa chlós and like just ní raibh sé feicthe agam riamh cheana mar you know is is peil atá i gCiarraí ach mar gheall air sin ní bheidís fiú ag imirt peile sa chlós bheidís just ag suí timpeall ag caint agus ag fanacht ar an chlog and bhí sé go hiontach like bhí sé an-dheas mar like bhí buachaillí a bhí 12, 13 you know suas go dtí 16, 17 agus mar dúirt tú an camán agus an sliotar sa lámh acu agus iad ag imirt and bhí sé an-dheas like I don't know bhí sé rud éigin an-soineanta nó ana just álainn mar gheall air. Agus mé ag breathnú ar Rós Trá Lí i mbliana bhí an-díomá orm nár éirigh leis an favourite chun é an comórtas sin a bhaint amach. Cé nach bhfuil mórán tábhacht ag baint leis an Rós Trá Lí. An bhean, tá sí mar chaptaen ar foireann camógaíochta Chorcaí. Agus ní toisc gur Corcaíoch í mo mháthair, sílim gur bheadh sí iontach mar eiseamláir do chailíní óga tabhairt faoin chamógaíocht. Bean chomh álainn sin, bhí a dán i nGaeilge cé go raibh sí beagán Gaeilge ach bhí sí, sílim go bheadh sí go maith ag rá like is féidir leat bheith dearfach faoin Ghaeilge cé nach bhfuil tú líofa agus úsáid like cosúil le mana Seachtain na Gaeilge. Yeah. Bain úsáid as cibé Gaeilge atá agat ach go háirithe chun cailíní óga a spreagadh chun dul i mbun camógaíocht. Like rud sláintiúil, rud a bhaineann leis an pobal, rud cultúr Gaelach is araile. Agus just chun bheith níos sláintiúil agus gach duine ag tabhairt amach faoi páistí a bheith ag ithe an t-uafás siúcra agus buidéal Lucozade á ól agam agus mé ag rá seo. Agus mise ag smaoineamh mar gheall ar rith amach go dtí an siopa le haghaidh Diet Coke. Ach má théim, ceannóidh mé tae sa bhaile. Sin mar a bhí an Rocky Road sin. Tá sé an-dheas. An-dheas. Yeah, tá brón orm. I mean marshmallows ann i Rocky Road féin. Mar ní raibh, mar is feoilséantóir mé agus ní féidir liom marshmallows a ithe. Ó, mar gheall ar an gelatin, an ea? Yeah, yeah, sin é. So ní raibh tú ábalta é a ithe ar aon nós. Bíonn like, bíonn rudaí ann just le seacláid agus like digestive. Yeah, sin kind of chocolate biscuit, císte, císte chocolate biscuit. Yeah, so an Rocky Road bíonn marshmallows ann chomh maith, so I'm saghas tógtha leis an Rocky Road kind of. Ní sin blasta ann. Okay, yeah. Ah, sure, great. Cén aois ina raibh tú? Ah, bhuel is iníon feirmeoir is iníon feirmeora mé so ní bheadh cead agam a bheith i mo feoilséantóir. Yeah, well, is feirmeoir tíre in athair, so ach no, is cuma le. Cé chomh fada is go bhfuil tú i do 10 mbliana. 10 mbliana, yeah. Cén fáth gur. No, so gan sé b'fhéidir an an smaoineamh de de feoil agus an fola agus achan rud. Yeah. Sin é domsa. Yeah. Agus an flesh. Sé fiú an cineál ní greannmhar, like, ní miste liom nuair atá C-section ar siúl ar ba nó rud éicint ar an bhfeirm, ach nuair a feicim like é le duine No, má tá orm like fuil a thabhairt, like is fuath liom sin. Is feoilséantóir í an cailín seo, John. B'in an rud gur spreag mé chun seo a rá. Is feirmeoir, is feirmeoir mé. So. Oh, John, an bhfuil mórán éadanais bóthair nó road frontage agat? Tá, yeah, an-chuid. Wow, anois ceapaim go bhfuil John fiú amháin níos dathúla fé mar cheap mé go raibh sé i gcónaí. Rith! Ní fhaca sibh sin, sílim ar an camera ach fuair mé caol na súile ó John le John. Nílim cinnte ar an bhfuair. But yeah, ó, bím, i gcónaí bímse ag caint faoi, um, is ball de Mhachnamh na Feirme mé so bím i gcónaí ag caint faoi road frontage so dar le focal ponc ie. Road frontage. So um, basically má tá do feirm ar mbóthar ar taobh na bóithre go bhfuil frontage ón mbóthar aige uh, tá luach níos mó airgid ar do chuid talamh. Or like níl ort like talamh duine eicínt eile a trasnú chun do thalamh a bhaint amach. So nuair tá tú ag labhairt le leaid coppers an chéad uair eile go mbeidh tú thíos i mBaile Átha Cliath, cuir an ceist sin air. Ní dóigh liom go bhfuil Brenda róshásta Just ar Twitter go on. Ach cén a dúirt tú le Julian nuair a casadh ort? No, seisean a d'iarr ormsa. Road frontage agat. Bhí sé an-impressed. Sin an rud a spreag é. Shout out againn ó Seachtain na Gaeilge ar Twitter anseo. Ó, go maith. Dúirt siad lán comhrá lán comhrá Raidió Rí-Rá beo ar snag.ie ó anois go meán oíche. An-mhaith. So, aon duine atá ag éisteacht, bígí i dteangmháil. Ach go háirithe éinne le road frontage. Sin é, ok. Má tá mé chun aon rud a bhaint amach idir seo agus meán oíche, caithfidh mé teacht ar fhear do Paula. So aon duine a bhfuil road frontage acu, No. bígí i dteangmháil, cuirigí, cuirigí tweetanna nó téacs chugainn agus socróimid coinne idir tú féin agus Paula. Agus no, níl an Agus caithfimidne caithfimidne a bheith ann ar Google Hangouts. Agus ok, níl mé ró-picky, muna bhfuil road frontage agat, tá sé ceart go leor má tá milking, neart milking units agat. So ok, ag crú sin milking, an unit sin aonad, so aonad na gcrú... Má tá Gaeilge Aonad agaibh... crúite? Aonad crúite? Ok, má tá neart aonad Cailín crúite deas agaibh. crúite na mbó. Sin tusa nach ea? Actually no, ní bhíonn muid, mairteoil atá i gceist linn, ní bhíonn muid ag crú na mbó. So i bhfad níos lú oibre atá i gceist, táim thar a bheith sásta leis sin. Cén fáth go bhfuil aonad crúite uait mar sin? No, díreach, like, tá níos mó airgid ag feirmeoirí. Déiríochta. Yeah, tá, déiríochta, bhí mé chun bainne a rá. Actually, bhí seo, ok, mar fé mar a bhí mé ag rá, tá mé ag tabhairt faoin máistreacht sin i scríobh agus cumarsáid na Gaeilge agus bhí an léachtóir, thug sí sliocht le léamh dúinn agus is cuid den chúrsa faoi athbheochan na meán atá i gceist leis. Agus mé á léamh agus bhí an-chuid faoin Claidheamh Soluis ann. Agus bhí mise just díreach ag smaoineamh ar, níl ach cúpla eagrán den Claidheamh Soluis feicthe agam in uimhir a sé ar oícheanta cultúrtha éagsúla Agus thug mé faoi deara nach nach raibh aon alt trí Ghaeilge ar chúrsaí feirmeoireachta feicthe agam. And then san alt ina raibh mé á léamh agam, chonaic mé rud, an quote cáiliúil sin ó Thomas Davis ag rá gur cheart dúinn, gur cheart do tír a bheith níos cosantach mar gheall ar a cuid teanga ná a cuid boundaries. Agus sa quote sin tá rud eicínt ann ag rá like formhór na foclaíochta a bhí sa Ghaeilge bhí sé ag baint le cúrsaí iascaireachta agus talmhaíochta. Agus just spreag sé mé, like, cén fáth nach bhfuil alt trí Ghaeilge sa Farmers Journal? Mar is nuachtán le an-chuid léachtóirí, léitheoirí í. Agus is ball de Machnamh na Feirme mé agus Young Farmers, Young Farmers Dublin. Agus níl aon alt ariamh feicthe agam trí Ghaeilge ar chúrsaí talmhaíochta. All jokes aside, muna bhfuil muid ag baint úsáid as an téarmaíocht seo a bhaineann le cúrsaí feirmeoireachta, agus muna bhfuil muid ag úsáid na focail seo agus muid ag scríobh, Caillfear na focail sin. Tá muid chun saibhreas teanga éigin a chailliúint agus céard a deir an léachtóir liom ná well actually bhí an-chuid alt sa Claidheamh Soluis a bhain le cúrsaí talmhaíochta. So bhí dul amú orm ar an stair ach like Farmers Journal agus ní hé go bhfuil spéis agam an Farmers Journal a cháineadh ach níl aon alt trí Ghaeilge ar chúrsaí talmhaíochta feicthe againn. Agus b'fhéidir sé a léamh an just like sa Ghaeltacht b'fhéidir sé like b'fhéidir an tóir air. Scaipeachán ollmhór ag an Farmers Journal. Ar mhaith leat saghas a rá leo go mbeifeá féin sásta é a dhéanamh? See an rud ná ní saineolaí mé, like d'fhéadfainn ar nós téimse chuig na aonach na mbó in áiteanna éagsúla ar nós Carnú agus Roscrea in áiteanna ach ní saineolaí mór Tuigim, mór yeah. mé. Chuir mé tweet acu agus tá mé ag súil le freagra, beidh mé ag freastal ar cineál Ard-Fheis Machnamh na Feirme i gceann coicíse agus tá mé Yeah. chun moladh a dhéanamh. Just mar sílim go bhfuil sé tábhachtach go mbeadh ann Yeah. don rud sin. But fiú like a rá leo you know, okay, ní saineolaí tú ar, you know, cúrsaí reatha feirmeoireachta, but like tá tú fós, you know, tá bua scríbhneoireachta éigin agat, nach bhféadfá, you know, colún deas a bheith agat nó rud éigin just chun go mbeidís ag taispeáint, you know, nach bhfuil siad i gcoinne an Ghaeilge a chur ann ach tá siad ag lorg daoine, lorg scríbhneoirí. B'fhéidir gur féidir leat. chara a luaigh tríd an Farmers Journal freisin. No, but no, out of sight, bhí ceart go mbeadh ceann ann agus ach go háirithe bhí siad ag rá like le linn an léacht sin go raibh um, uh, sula raibh like bhí amanna ann nuair nach raibh páipéar 3 mheán na Gaeilge ann ach is iad na colúin sna páipéir áitiúla go raibh an-chuid colún Gaeilge iontu sna páipéir like an Longford Leader nó cibé Oh, páipéar yeah. áitiúil. So yeah, so ba cheart go mbeadh sna hirisí feirmeoireachta. B'in kind of Mm. smaoineamh is mó. Agus bhfuil mórán suime sa Ghaeilge um, sa Machaire a bhfuil tú páirteach leis nó bhfuil sé bhfuil sé deacair? Is sí céanna le shiúil John Ó Loideáin isteach atá ag obair le le leis an Chonradh agus bhí sé ag caint mar gheall ar an chraobh den Chonradh ina raibh mé féin bainteach le bunú in iarthar Bhaile Átha Cliath agus um, bhunaíomar craobh den Chonradh agus tá ranganna Gaeilge iontach saor á chur ar fáil againn agus tá cúpla ball de mo chraobh de Machaire na Feirme atá chun tosnú ag freastal ar na ranganna sin. Níl aon duine eile i mo chraobh le Gaeilge líofa ach tá spéis ag cuid acu agus tá cuid acu chun teacht i dtreo ár rud. Ag gach ócáid, bhuel, an-chuid de na hócáidí ag Machaire na Feirme, déanann siad an rud sin a dhéanann siad ag an le linn rudaí CLG, déanann siad alt, like, mír beag i nGaeilge ag tús gach rud and then just Béarla ina dhiaidh sin. Sílim go bhfuil like, siad báúil don Ghaeilge ach níl siad ag déanamh aon rud. Yeah, níl a fhios acu conas dul ón siombalachas go dtí an, yeah, níos mó úsáid is dócha. Níl bunreacht Machaire léite agam go fóill ach táim Ah. beag nach mór cinnte go bhfuil rud eicínt faoi cultúr Gaelach Yeah. a bu- a chaomhnú nó a bhunú istigh ann. Mm. So yeah, sin an rud. Yeah. Yeah, sin na rudaí go mbímse ag smaoineamh faoi. So tá mé ag fanacht ar tweet ar ais ó ó na Farmer ón Farmers Journal. Aon duine eile, cad é an Ghaeilge a chuirtear ar road frontage? Éadanas bóithre. Éadanas B-O-T-H-A-I-R sin, níl mé oh no R-E ag an ag an deireadh. Is é focal ponc ie so. Is é focal? Bhí mé an rud yeah. Mar an suíomh. Yeah. Yeah, nach bhfuil sé iontach. Cheapers. Bhí caint le cara liom atá ag bainteach le foclóir Gaeilge Béarla like an tionscnamh nua sin atá ar siúl ag Foclóir Uí Dhónaill. Tá sé thar a bheith spéisiúil. Yeah. Tá sé gafa leis. Cormac Breathnach, ní miste leis má dheirimse a a ainm but uh, yeah. Sin an cáca breithe a bhí agam le haghaidh mo 21ú breithlá. Bhí Foclóir Uí Dhónaill mar cháca breithe. Like, like an foclóir glas sin i lá breithe Paul a scríofa air. Cé um, an é do mháthair uh, a smaoinigh ar sin? Nó Oh, an ní tusa a roghnaigh é? mé agus nuair a d'inis mé do mo mháthair gur sin an rud gur spéis liom bheith agam, bhí mé ag iarraidh rud eicínt neamhghnách, mé chun like Yeah. bó a dhéanamh le haghaidh mo cháca agus mé ag smaoineamh air agus just chonaic mé bhí mé ag tabhairt faoi chúrsa san aistriúchán dlíthiúil ag an am, so bhí Foclóir Dhónaill Uí Dhónaill os mo chomhair. So sin dúirt mé agus mo mháthair ná ná déan sin, beidh tú chomh cosúil le múinteoir bunscoile, but rinne mé agus thaitin sé liom. Sure bhí mé 21 bhí stair ag Club an Chonradh anseo, so bhí sé oiriúnach. An rud is oiriúnaí. Bhí um, cookie mór agam i mo chíste 21, just, like, just cookie a bhí ann, but bhí sé chomh mór leis sin, yeah, agus ba le hana ag mo chairde a phioc amach é, so bhí sé sin an-deas, yeah. An dtaitníonn cookies leat? Yeah, is maith liom cookies, yeah. Is breá liom an focal, tá sé chomh cute. Yeah, No, cookie focal. Yeah. Cookie. N'fheadar, is dócha i nGaeilge just briosca an ea nó bhfuil focal eile ar cookie? Níl fhios agam, but anyway, ceapas go raibh sin deas mar like ní maith liom na gnáth cácaí, you know, le uachtar agus subh agus gach rud, so yeah, no, bhí sé go maith. Cara liom beidh an aon bliain is fichead bainte amach aici i gceann míosa agus le haghaidh a 21ú beidh tarracóir aici, Case, so tractor Case aici mar mar cáca breithe. So mé ag súil go mór leis sin a fheiceáil. B'in an dá rogha nó trí rogha a bhí agam le haghaidh mo cháca Súil agam nach mbeidh éad ort anois. Ok. Ó, dheineas botún, oh no! Tá níos fearr ná Foclóir Uí Dhónaill. Sea, sea, yeah. Ní raibh cáca milis suimiúil agam riamh, so. Le haghaidh an 21ú. Tá am fós. Níl caise. Faigh traein! Níl caise. Tá tú 17, nach ea? Yeah. Yeah, níl sé 17. Aon phleananna don 18ú? Aon phleananna don 18ú? No, níl go fóill, like, um, mar uh, tá mo breithlá ann i mí Eanáir agus beidh mé ag imeacht i mí Feabhra go dtí an Tansáin, so beidh mé ag smaoineamh ar like, breithlá agus like, cóisir Níos mó bronntanas. Oh yeah, yeah, yeah. Cailín an-chliste. No, no, tháim gach cóisir ach uh, so on. Yeah. Ach um, yeah, níl fhios agam, bhí mé ag smaoineamh air mar ní raibh mé ag iarraidh gnáthchóisir a bheith agam, so bhí mé ag smaoineamh ar dul chuig um, níl níl fhios agam an raibh an bhfuil aithne agaibh ar um, Lough Key Forest Park. Yeah. Yeah. Tá. Níl. É I Ros Comáin an ea nó i Yeah. Liatroim nó Yeah, sílim. Tá sé gar go leor do Carraig an Mhurúisc, bhfuil? Yeah, Carraig na sílim. Shannon. Sé like áit mhór le. Yeah, agus déanann siad saghas um, oh, is Bundaberg nó rud éigin. Bundaberg, yeah. Yeah. Sin an rud a bhí mé ag smaoineamh air, bhí mé ag smaoineamh ar like eh, grúpa mór, slua mór de dhaoine ag glacadh ansin. Sé cool sé um, like eh, show like slua ar an an chuid seomraí agus Mm. bíonn saghas cad é Is saghas um, bhí bhíos ann uair amháin um, is saghas cluichí you know. Yeah, so bíonn grúpa agat agus téann tú isteach go dtí an seomra agus téann tú isteach doras amháin agus caithfidh tú amach an doras eile but caithfidh tú an saghas um, puzzle seo a oibriú amach sula bhfuil tú in ann bogadh ar aghaidh go dtí an chéad seomra eile agus um, tá rud tá ga- tá go leor seomraí ann agus tá rudaí difriúla iontu but tá gach ceann difriúil so caithfidh tú bheith an kind of cliste agus uh, saghas teamwork atá i gceist leis. Difriúil agus cinn Yeah, um, yeah. Ach bhí mé bhí mé ann sa chéad bhliain like, ar bhunscoil um, agus bhí sé bhí an craic againn agus uh, ní bhain dul ar ais nó rud éigin. Um, Yeah, bhí bhí bhaineamar féin taitneamh as nuair a dhéanamar é, yeah. Tá sé saghas cosúil le an bhfaca tú an Crystal Maze ar an teilifís? Ní fhaca. Sé tá saghas cosúil leis sin an sin céanna sin. Sé like an an is is eh, clár an an sin é ach an sean é ach um, sin é. Yeah. Sin. Bheadh sin difriúil nach mbeadh, yeah. Ach níl Smaoineamh deas, yeah. Um, sé sé um, níl sé maith go bhfuil sé i lár an gheimhridh so um, Oh, you know, ní yeah. féidir liom dul ag campáil nó Tuigim, mar yeah, sin. yeah. Ach feicfidh mé. Tá Yeah. leor am agam. Yeah. Bheadh sé go deas, yeah, rud difriúil a dhéanamh, like. Yeah. Ní dóigh liom gur dheineas aon rud speisialta do mo ochtú lá déag. Ceapaim actually go raibh an tOireachtas sa Daingean. Aww. But like bhíos ar scoil so do you know the way bhí fhios agam cad a bhí i gceist leis an Oireachtas but um like I suppose ní raibh aon taithí againn dul agus freastal air nó aon rud so like ní hé gur chuamar síos go dtí an t-óstán agus níor fhreastalaíomar air but bhí just a lán Gaeilgeoirí timpeall an yeah so chuas go dtí just an gnáthchlub oíche an Hillgrove ach ina dhiaidh sin bhuail mo dheirfiúr liom agus thóg sí mé go dtí um óstán ina raibh saghas do you know bhí Res Bar fós ar oscailt agus bhí um dhuine ó Ros na Rún ann, duine éigin ó Ros na Rún agus cúpla Gaeilgeoir eile and sin is dócha kind of an chéad taithí agam ar atmaisféar an Oireachtais but ní rabhas ag an Oireachtas féin. Is trua actually like nár chuamar síos ann but you know the way just níor thuigeamar bhí daoine ag rá ó tá an tOireachtas ar siúl thíos sa Sceilg so cheapas ok so beidh daoine ag canadh b'fhéidir you know the way ní raibh fhios agam go mbeadh an oiread sin craic ann agus is trua mar déarfainn go mbeadh an-oíche agam dá dtuigfinn cad a bhí i gceist leis but um ní fhéadfadh sé a bheith sa Daingean anois tá sé éirithe chomh mór an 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 tOireachtas féin b'in i 2002 ceapaim. Yeah, gur sin an uair dheireanach go raibh sé sa Daingean. Tá an Daingean an-deas, bhí mé ann An raibh? riamh le Fungie. Oíche Chinn Bliana, b'in an t-am le dul. Ah, yeah, no, i rith an lae chomh maith. Tá Fungie an-deas. Yeah. Agus ar chuaigh sibh amach ar an mbád? Yeah, chuaigh. Yeah, Agus agus bhí mar is ná. Oh, leis, an raibh? Yeah, Oh, bhí. wow. Mar bhí mo mháthair ann nuair a bhí sí torrach le mo dheartháir Yeah. seisean 21 anois so bhí sise ann bhí sí torrach agus dúirt sí go raibh Fungie an-difriúil léi ná a bhí sí le le daoine eile. Oh, gur thuig sé. Wow. Wow. sé níos ciúine léi agus mar bhí sé níos óige ansin bhí sé like tá sé like sean. Yeah, yeah, bheadh sé kind of ní bheadh sé ag bogadh róthapaidh Yeah. anois a thuilleadh, Yeah. but ag an am sin yeah bhí sé an-bheomhar like oh nach bhfuil sin go hálainn ah Fungie Bhí mé ag snámh leis agus mé i mo pháiste ach ní cuimhin liom an uair. No. Ceist mé é arís. Ní rabhas ag snámh leis riamh. Is cuimhin. Toisc gur as an Daingean duit. Yeah, like, cén fáth go haon fáth é sin. Um, but no, an chéad uair gur chuamar amach chun é a fheiscint, is dócha go raibh sé cúpla bliain sa Daingean fén am so ach bhí na báid díreach tosnaithe. So um, chuamar síos Domhnach éigin chun dul amach ann agus bhíomar ar an mbád agus bhí fadhb leis an cadhnra so ní raibh an bád ag bogadh so bhí orthu teacht ar cheann nua agus é a thabhairt thar n-ais. They were like aon soicind anois now beimid ag amach. Then níor oibrigh sé sin so then bhogadar sin go dtí bád eile agus ansan ní raibh an bád eile ag obair and then sa deireadh they were like caithfidh sibh dul abhaile. So like níor éirigh linn dul amach chuige in aon chor agus um so yeah so chuamar am éigin eile arís. But an chéad uair bhí Mam agus Daid le teacht linn but níor bhac Daid le triail a bhaint as arís so ní dóigh liom go raibh seisean róthimpeall riamh. Ceist conspóideach faoin Daingean. Díreach céard a tharla ná i gcónaí bhí Daingean Uí Chúis mar ainm stairiúil na háite agus ansin just úsáideadh Dingle chun cur síos ar an áit agus céard, thart faoi 2002 ar bheartaigh Éamon Ó Cuív feachtas a bhunú ionas gur féidir leis an Daingean bheith mar fíor-ainm na háite agus nach n-úsáidtear, nach n-úsáidfí Dingle ariamh mar ainm na háite? Um, is, bhuel, ní, níor bhain sé leis an Daingean amháin, bhí sé, is um, acht nó uh, rud éigin mar gheall ar logainmneacha Gaeltachta, um, bhí sé d'iarraidh go mbeadh gach baile sa Ghaeltacht go hoifigiúil go mbeadh ainm Gaeilge acu ach sa Daingean níor thaitin sé sin leo nó bhí kind of feachtas ina choinnibh agus níor thaitin tá an Daingean an t-ainm oifigiúil let's say ó thaobh an dlí de nó rud éigint but níor thaitin sé sin le muintir na háite ach an oiread toisc go bhfuil an t-ainm stairiúil Daingean Uí Chúis ann chomh maith. So then sin an t-am gur tosnaíodh an feachtas chun Dingle Daingean Uí Chúis a chur ar an mbaile agus but yeah so. No just díreach bhíomar ag rá like thosaíomar ag plé seo aréir agus muid ag glacadh páirt i comhrá 14 in ár ceantar in Iarthar Bhaile Átha Cliath like Baile Bhlainséir, Blanchardstown. Ainmníodh an ceantar tar éis tiarna talún Sasanach, an rud céanna le Ongar agus faoi an-chuid de na hainmneacha áitiúla sa cheantar. So bhíomar ag rá ba bhreá linn dá n-úsáidfí, b'fhéidir, táimid leath ag smaoineamh ar feachtas a thosnú chun na seanainmneacha a chur ar ais ar na ceantracha. No, mar, like, tá Cén t-ainm a bhí ann? Ní fiú an cuimhin liom. Níl fhios agam, yeah, yeah. No, like, ba cheart dom dul agus tá dhéanamh air, but, like, bheadh sé go deas in ionad, like, Blanchardstown, Tyrrellstown, na hainmneacha seo ar fad, nach ionann a ciall, like, tá ainmneacha eile ann. Yeah. Is cineál brónach ar fad. Yeah, is ceist suimiúil iad logainmneacha i gcónaí, like, um. Bhí mé i nGúgam, i nGúgam agus fuair mé an, like, b'fhéidir 4 bliain ó shin. Is tá sé i gCorcaigh. Sa Ghaeltacht tá sé go hálainn. Is tá loch ann agus tá ní tá píosa talún ag dul amach ar an loch agus tá séipéal beag bídeach. Tá Tír Chonaill tagtha ón mBéarla. Ná, Dún na nGall. Oh, brón orm. For, foreigners an chiall atá leis. Sea, bhuel, sílim, actually, bíonn, bíonn sé sin mar sin, Tír Chonaill, sílim gurb é Tír Chonaill an chéad ainm a cuireadh ar an áit, just toisc go, like, baineann, baineann an chuid is mó de na páistí ar scoil, like, achan duine, baineann siad úsáid as Dún na nGall. Ach ansin, má théann tú sa Ghaeltacht, deirtear Tír Chonaill níos mó. Yeah, but ní ní bhaineann Tír Chonaill le Dún na nGall ar fad, nach ea? Tá like. Oh, an an áit difriúil é? No, like tá. Cheap mé gur, yeah, gur leis muintir Uí Chon or whatever, na Connells or whatever, Uí Chonaill, gur leo formhór an chontae sin. Sílim gur sin an difríocht, go raibh cuid de Dún na nGall nach leis. Yeah, ceapaim. Ceapaim go bhfuil difríocht éigin ann. Sé just saghas cuid taobh istigh de Dhún na nGall. Yeah, ceapaim é. Ach go raibh Tír Chonaill ann sula raibh Dún na nGall ann, go hoifigiúil, déarfainn, b'fhéidir. Yeah. No, mar bhí mé ag labhairt faoi Teileann, sin an áit ina bhfuil Sliabh Liag ann. Agus toisc na turasóirí like, like. Tá muintir na háite, tá siad go maith ag labhairt na Gaeilge agus achan rud, achan rud but tá café ann ar an bhealach suas chuig Sliabh Liag agus tá Gaeilge ag achan duine a oibríonn ansin ach nuair a théann tú isteach like den chuid is mó den am labhróidh siad i mBéarla leat ar dtús agus caithfidh tú like caithfidh tusa an Ghaeilge like Yeah. Tá siad Dtosnóidís ag labhairt Gaeilge. Téim ann le linn na bliana agus ní bhíonn ní bhíonn a fhios acu ar chor ar bith. So, sé is díomá an trua. Mm, yeah. Um, yeah, bíonn i gcónaí nuair a bhuailim le daoine ó Dhún na nGall, bíonn eagla orm an rud mícheart a rá. Like, mar ceapaim an mbíonn roinnt daoine buartha mar gheall ar Dhún na nGall níl siad ann, like, bíonn siad ag iarraidh, you know, nílim, yeah, nílim cinnte. Is dócha gur cuma, like, is dócha go nglacann gach duine le Dún na nGall. Tá roinnt daoine, like, scríobfaidh siad Tír Chonaill ar na seoltaí, b'fhéidir. Tír Jamie McGuinness ar cheart tabhairt ar an cheantar sin. Tá gafa leis an fear sin, is breá liom é. Bhfuil sé ceart go leor má théim amach i bhur dTigh Cúil? Is ar baile bhíonn rud ann seo de? Ná mise ceart go leor. Tú cinnte anois? Tú féin Paula? Ok, yeah, ní bheidh mé ach like 10 nóiméad, ok? Bye. So yeah, sin sin. An raibh tú anseo, an raibh tú anseo don deireadh seachtaine ar fad nó céard? Ná tháinig mé inné. Bhuel, aréir, like, bhí sé b'fhéidir, ná, ag sé a chlog sílim go raibh mé ag Ollscoil Bhaile Átha Cliath agus ansin just, yeah, bhí muid ag caitheamh thart just. So bhí tú just i UCD don craic, ar? Eh, yeah, no, look, tá cara agam ansin agus bhí d'iarr mé ceist uirthi, like, an féidir liom fanacht leat don oíche, so bhí sise sásta. Ní hín Aideen thuas staighre, no? Tá Aodán, Aideen Nic Giolla Bhríde, Colleen thuas staighre agus just nuair agus mé ag teacht isteach sa Chonradh bhí Colleen ó Dhún na nGall thuas staighre so mé just kind of like, ah, an sin é. Mid bátach. Won for election like feminist or sé Could mé be like beirt fhear sa seomra. Luke Phelan agus James Upton. Yeah, yeah. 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 Tá mise i mo feminist. Tá gach éinne ina bhfeminist. Eh, no, the feminist. Nach bhfuil? Like, Well, níl mé róghníomhach leis, ach tá mé i mo Yeah. feminist. Oh yeah, sure ní bhritte sa toghchán, rith na cairde like an feachtas duitse. Yeah, just gach rud é, yeah. Sorry, tá mé sorry. Ceithre vóta a bhí ann. Chaill mise bhí 10 vóta sa difríocht, céad raibh Oh, bhí 17 vóta. Gaeilge. So, ach chun is ar síne. Bheith am leirín le an t-am ar fad though, so. An leirín, eh? Yeah, no, just amach. An bhfuil muid beo ar Raidió Rí-Rá anois? Tá sé beo ar Tá sé an go gcomhrá. ar radio. Tá sé beo ar an gcomhrá. Raidió Rí-Rá faoi láthair, no. So tá car sé le Rí-Rá. Tá muid ag úsáid Rí-Rá sa chúlra agus tá ní bheidh duine ag cloisteáil faoi láthair. Seachas má chuireann siad mic, but tá Rí-Rá ar siúl sa chúlra. Agus tá sa láthair. Ceol Raidió Rí-Rá. Okay, cool. Okay. Okay, cool. So cad tá Tá Gaeilge ana éasca é chur ar siúl agus tá a fhios agamsa cad atá ag tarlú sa saol ceoil. B'fhéidir Taibhsí nó Laochra. Sin an ceann san. Sin an Taibhsí nó Laochra. Ceapaim go ndéanann siad cuid dó sin i nGaeilge. Sí go hálainn, yeah. Yeah, oireann sé dó. Agus tá aithne ag an-chuid daoine ar an amhrán sin i nGaeilge. Ceapaim gurb é sin an chéad cheann gur dheineadar i nGaeilge. Yeah. Ach tá sin, yeah. Is amhrán álainn é ar aon nós. Chuala mise an leagan Béarla ar dtús ansin b'fhearr liom an Ghaeilge. Tá sé aisteach mar bhí mise nuair a bhí mé sa bhunscoil like agus sa chéad bhliain ar mheánscoil ba fhuath liom an Ghaeilge like bhí mé chomh just ba fhuath liom é chuile is go hiomlán agus bhí mé i gcónaí ag tabhairt amach faoi a bheith oiriúnach agus achan rud agus ansin chuaigh mé go dtí an Ghaeltacht agus anois é just a mhalairt ar fad. Nach funny, yeah. Sin ábhar. Coming ar ais! Woohoo! Yay! Tá gach camera ag obair, tá gach duine ag obair. Tá gach duine ag obair. Tá gach duine ag obair. Yeah. But yeah, ceapaim sa bhunscoil tá sé deacair mar like Níl tú ach ag foghlaim na bhfocal agus níl aon, you know, ní thuigeann tú cén fáth go bhfuil tú á dhéanamh, saghas. But yeah. Bhí muidne ag déanamh like na briathra agus ní raibh clue againn cad is brí le achan briathar so Briathar, yeah. just ag ag dul like tiocfaidh mé tiocfaidh tú tiocfaidh sí yeah. Just bhí muidne ag smaoineamh ar Chucky mar C H U I C K I E. Bhí muidne ag smaoineamh ar Chucky like an ainm ó Rugrats. Tiocfaidh mé, tiocfaidh tú. Chucky, Chucky, Chucky. Sin é, like, sin Mm. Ach níor thuig mé ar chor ar bith like, an níor thuig mé an luach a bhí leis an Ghaeilge. Yeah. Agus bhí sé i gcónaí Bíonn múinteoir kind of um, speisialta ag teastáil ceapaim chun an Yeah, paisean sin é. nó an grá. Sin é na na múinteoirí agus na ceannairí is achan rud like, sa Ghaeltacht bíonn siad chomh dearfach. Cinnte, yeah, yeah. And like, just feiceann tú, ní gá dó fiú é a rá leat, just feiceann tú an dúnta é go bhfuil sé acu. Yeah. Spreagann sé sin tú. Agus fiú ar ar scoil fós like tríd an mheánscoil ar fad ní raibh mo mhúinteoirí ag labhairt i nGaeilge an t-am ar fad like sa rang agus dhéanann sin difríocht an-mhór mar like is dóigh nach bhfuil siad ag iarraidh é a úsáid agus tuigim go bhfuil uaireanta gur gá dóibh bheith ag labhairt i mBéarla ar feadh nóiméad nó dhó agus go mbeidh go mbeidh tuiscint ag achan duine faoi Oh yeah. faoi Bhfuil aon mheánscoil Gaeilge? Tá ceann ann, sé, tá ceann b'fhéidir uair, uair a chloig ón bhaile agus téann, tá Gaelscoil ann sa bhaile agus téann cuid de na daltaí ón scoil sin chuig an mheánscoil Ghaeilge ach is turas fada go leor é achan maidin dóibh, like tá bus ann ach bíonn orthu like father like you know go amach go luath ar maidin. Yeah, yeah. Um, uaireanta tá tá an-chuid daoine uh, i mo scoil féin uh, anuraidh bhí an-chuid daoine a bhog ón mheánscoil Ghaeilge chuig an an mheánscoil Bhéarla sa bhaile just toisc go raibh sé Just rófhada. yeah, Yeah. sé just níos handy. Mm. Corner like tá scrúduithe agus brú and Yeah. Más féidir an saol a dhéanamh níos fusa, I suppose, déanfaidh siad é. Yeah. Agus is trua mar an bhfuil an bhfuil an rud sin fós ann nuair um, a bhíonn rud éigin do dhaoine a dhéanann an Ardteist like tríd an nGaeilge bíonn saghas Pointí. pointí breise nó rud éigin acu. Bíonn, yeah. Um, ní féidir sin a dhéanamh i mo scoilsa or ní féidir sin a dhéanamh i mo scoilsa you know, is féidir é a dhéanamh sa mheánscoil Ghaeilge bíonn an rogha agat Mm. ach níl an rogha sin agat againn an mheánscoil Bhéarla. Níl sé ag na múinteoirí, I suppose, Yeah. chun é a theagasc, yeah. Mm. True, alright, because sure, bheadh go leor, you know, bheadh na páistí ábalta, like. Mm. Gina, bhí sibh ag rá go raibh like sibh spéisiúil, raibh an Conradh ag iarraidh go mbeadh taighde déanta ar roinnt ábhar. Céard iad na hábhair gur spéis leis an Chonradh go ndéanfaí taighde air? Like raibh caint air go raibh like cnuasach den Claidheamh Soluis á dtabhairt do UCD nó rud éicint. No, an rud a bhí ann ná tá go leor leor seanchomhad againn agus like go leor leor rudaí I suppose spéisiúil agus gur fiú taighde a dhéanamh orthu or fiú fáil amach go díreach céard atá againn. So tá muid ag labhairt le UCD because bhí spéis acu go mbeadh cineál cartlann acu athbheochan na Gaeilge agus go dtógfaidh siad ár stuff ar fad lena é a chur isteach ansin agus go mbeadh catalógú déanta air so go mbeadh fhios ag daoine go díreach céard atá actually ann. So faoi láthair níl sé sin ag tarlúint but tá muid ag labhairt leo fós so b'fhéidir go b'fhéidir go dtarlóidh sé. Ábhar tráchtais uaim, Philippa. Well, yeah, yeah, yeah. Well, I'd say go mbeadh sé an-spéisiúil, yeah. Um, Cén ábhar, cén ábhar eile, cén ábhar atá níos spéisiúla ná an athbheochan? Is breá leis an athbheochan. Déarfainn nach mbeadh fhios agat cén t-ábhar tráchtais a bheadh agat dó go dtí go mbeadh gach rud oscailte agat agus. Cá fhad a bhfuil na cóipeanna seo ar fad in Claidheamh Soluis is a raibh? Cá bhfuil siad? Tá siad i m'oifig. Cuid mhaith acu. Like siad ar fad, like níl siad ar fad in oifig. Tá, yeah, an cuid is mó dóibh. Tá siad like déanta cineál suas cineál an bliain agus tá na cinn sin ar fad. Chuirfí an áit seo trí thine. Well, tá sí. Deir tú sin ar nós go bhfuil sé mar phlean agat. Raibh sé an sé an bóthar inniu. Caillfear an méid sin! Chonaic mise ceann aréir, bhí skip lasmuigh de shiopa trí thine, yeah. Cad a tharla do O'Brien's ansin, an caife? An bhfuil sé dúnta go lánaimseartha nó? No, an raibh sé dúnta anois, an ea? Yeah, is féidir, ní raibh, ní raibh fhios agam. So tá sé oscailte. Bíonn, bíonn sé ar oscailt Luan go hAoine agus ceapaim go mbíonn sé ar oscailt ar an Satharn ar feadh cúpla uair a chloig. Yeah. But go ndúnann siad níos, níos luaithe. But yeah, no, bíonn sé ar oscailt fós. Brón orm, an bhfuil aon rud eile seachas an Claidheamh Soluis? Eh, tá go leor rudaí. I mean, bheadh go leor, you know, más cinnte bhí ní raibh ríomhairí ann, I suppose, an pointe sin, so tá gach, tá gach cineál litir ann a scríobh, you know, daoine ón gConradh go dtí rialtais éagsúla, go dtí daoine éagsúla sa Chonradh, so go bhfuil go leor stuff ó Phádraig Mac Piarais agus nuair a bhí sé mar eagarthóir an Claidheamh Soluis agus, you know, Eoin Mac Néill, Eoin Mac Néill, yeah, agus um, you know, Dúglas de hÍde agus eile, go leor leor den stuff sin. An luach a bheadh ar an stuff sin. Like ba cheart. Yeah, but just níl fhios againn céard atá ann. Sin an mhórfhadhb atá againn, you know. Chuir mise brón orm ag filleadh ar an rud faoin Farmers Journal, just tá mé ag tabhairt amach nach bhfuil alt á foilsiú trí Ghaeilge ar chúrsaí talmhaíochta mar tá eagla ormsa go gcaillfí an saibhreas teanga sin muna bhfuil muid ag baint úsáid aisti. But um, deir go raibh chuir mé teachtaireacht chuig Cuan faoi, he's like, oh, tar isteach is breathnaigh. Yeah. Alright, well, teacht isteach is breathnú air, yeah, cinnte. N'fheadar um, conas a bhí tú tráchtas as agus bheadh ort cineál ábhar faoi leith a roghnú. Yeah. But fiú an um, na ó na tuigim go raibh grúpaí Gaelacha ann roimh the Gaelic League nó Conradh na Gaeilge, go raibh the Gaelic Union ann agus the Ossianic Society is araile. Yeah. An bhfuil stuff againn ó na grúpaí sin? Ní tharlóinn é, but Sin cineál an rud. Bheadh sin áit éigin eile. Leabharlann Náisiúnta gach seans go bhfuil stuff ann. Like bheadh na Claidheamh Soluis ar fad sa Leabharlann Náisiúnta freisin. Mar b'in an job a bhí acu siúd ná like cartlannú agus gach rud a chur ar leabhar caomhnú seachas labhairt. Cur chun cinn. Deacair milseáin a ithe agus caint ag an am. Agus brón orm, nó brón orm tá an leabhar faoi Dúglas de hÍde á léamh agam agus an like an bhfuil like a teach i Ros Comáin an bhfuil fhios agat agus a teach a mhuintire i gCorcaigh. An like an féidir le daoine dul ar turas ann nó Yeah, tá Ros Comáin is féidir, yeah. Tá ionad oidhreachta do Dúglas. Ó chonaic mé sin an áit go bhfuil sé curtha. Bhí mé ansin an áit ina cuireadh é. But like Yeah. céard faoin teach inar tógadh é? Beidh gur dul go Ros Comáin No, no, is is as as Ros Comáin do mhuintir m'atharsa so chonaic mé an áit ina bhfuil sé curtha agus an ionad Bhí oidhreachta. turas ag an Ard chuig Ros Comáin cúpla bliain ó shin. Is ok curtha. Agus an áit a curtha. Mé féin agus Dúglas díreach mar an gcéanna, nó de shliocht Corcaigh agus Ros Comáin. Ah. So thosnaigh sé leis an duine go gcríochnódh sé leatsa. No, b'in rud, bhí duine éicint isteach sa Chonradh cúpla bliain ó shin agus cuireadh an cheist air, no, céard é do bhrionglóid le haghaidh an áit seo? Agus like, nach mbeadh ann dó, nach mbeadh sé de dhíth, toisc go mbeadh an Ghaeilge mar phríomhtheanga labhartha nó B'in an sprioc atá ag an áit seo. So. Ní ar fad muid féin a chur as caint. Sin an mórsprioc. Leis na mic léinn. Really? Faigheann siad an oiread sin rudaí saor in aisce dochreidte. Fiú go bhfuil siad ag gearán faoi pizza, bhí sé saor in aisce. Na mic léinn dlí is dócha. Tá siad difriúil ó mic léinn na nóchaidí. Sea. Nuair a thosaigh an traenáil, an chéad traenáil a bhí ann, bhí an t-aon rud a bhí againn ná fuair leads ó Choláiste Phádraig, fuair sé barrel de Guinness saor in aisce ó Guinness agus bhí sé sin againn idir seachtar agus bhí an-time. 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 Deirtear go raibh tú féin chomh daoine mar besties na mblianta. Comhlíonta an sean-ainm ar Choláiste Bhíonn an na blianta blianta like tá an fáilte ó shin like Pat McGeehan mar leis in ar ollscoil agus bhí mé cónaí leis ón dara bliain den bhliain i nGaillimh you know like Siobhán McGeehan ag cónaí linn then i ndiaidh freisin. Okay, yeah, tá sí Oh! Le close ar na foot. Um, no, it's just like bhí sé cineál bhí sé ar siúl but just you know ag brath ar um, ag brath ar cén bhliain I'd say ní raibh ní hé go raibh an oiread sin coláistí ann like nuair a thosaigh sé ní raibh b'fhéidir 10 nuair sé tamall eh, Cumann Gaelach a thógáil atá cineál leanúnach agus lean siúl agus tá sin ag tarlúint arís anois Ar an Saoirse Ní Bheatha anseo ar Raidió Anois le 2,000 baill ag an gceann de UCD. 1,000 ball acu. Yeah. Tá UCD naíonra tá siad sa níl ach 1,600 mar le an duine daoine bailithe. Ach an t-aon rud ná, chuir sé sin like isteach ar nós na gcoláistí níos lú. Mar, yeah, tá like líon na ndaoine sin acu, but like cén céatadán é sin de líon na ndaltaí, líon na mic léinn atá sa choláiste ar fad like. Like bhí céatadán níos mó againne pas de bhaill den Chumann Gaelach, bhí like 500 againn as 2,500 mic léinn. Yeah. And then acu san bhí like 2,000 ball as like 24,000. So I'm like, well, bhí céatadán i bhfad níos mó againne. Does that come Gaelic freisin or? Um, mé caint leis an chailín atá mar Uachtarán na Gaeilge ar Aontas Mac Léinn Gormlaith ar Facebook agus tá aithne agam ar an chailín atá mar Uachtarán ar Aontas Mac Léinn sin tríd a blád ar líne. Like níl aithne agam ar an chailín sin ar gan link. Like níor deirtear nach raibh sé chomh láidir sin in Éirinn. So bhí roimhe sin nach mbíonn ar bhealach. So, yeah, bhí bhí siad ag labhairt linn ag 7 san oíche agus ansin dúradh ó tá spás ag 3 o'clock ar maidin go dtí 6 o'clock ar maidin. Okay. Sin ar mac acu tá scéim cónaithe acu den chéad uair riamh. Oh, really? Tá, yeah, tá Seans go bhfuil sin ag cabhrú mar sin. Like go mbeadh like teach na Gaeilge ann do like Gaeilgeoir ag Coláiste Phádraig an Chonradh tá sé seo an chéad bhliain dóibh é a bheith acu. Yeah, bhí díomá orm mar ní dóigh liom go bhfuil scéim cónaithe ar siúl in Ollscoil Luimnigh agus sé Nach bhfuil? No, but bhí an an reachtaire ag caint faoi níos luaithe inniu, dúirt sé go raibh sé mar aidhm aige é sin a bhaint Yeah, amach mar so. bhí like bhí ceann acu. Yeah. Bhí mé i dteagmháil leo like faoi agus dúirt siad gur féidir leat nuair a bhíonn tú is féidir Tá cur sa bhosca agus agus beidh tú curtha in áirithe na gceoltóirí ach ach gur sheol mé ríomhphost chucu agus bhí mé ag iarraidh orthu like an bhfuil Sinfonia mar ní dóigh ón ón suíomh idirlín go bhfuil agus an bhfuil aon rud aon rud eile ar ar fáil like agus ansin dúirt siad liom go raibh seo sé seo ar fáil ach ní bheadh a fhios agam mar níl sé níl an fógra ar an suíomh idirlín nó aon rud. Tuigim, yeah, yeah. Agus seans nach bhfuil fiú ceist really ar an bhfoirm ach just go gcuirtear isteach é ba bhreá linn cainteoirí Gaeilge a bheith sa téacs Yeah. Bhfuil tusa, bhfuil an bus ag leathuair tar éis? Bhfuil an bus ag leathuair tar éis? Seo. An t-am do bhus? Ó, an bus, ó, ag bus áirse. Ag leathuair tar éis. Leathuair tar éis, yeah, b'fhéidir. Thart ar. Thart ar? Yeah, just imigh. No, no, but tá eagla orm, like. Um, Agus, um, Bhfuil fhios agat an slí? Taxi just ag Grafton Street. Uh, yeah, is féidir leat. Uh, is dócha, yeah, ar, um, yeah, thuas, you know, os comhair Stephen's Green Shopping Centre, cinn ansan. Okay, cool, so is féidir liom siúl chuig. Yeah, is féidir leat, yeah, agus seans fiú go mbeadh cinn ag dul thar like, suas an tsráid, uh, nó b'fhéidir fiú timpeall an chúinne atá óstán, but um, an áit is mó, an rank is mó is giorra ná suas um, ar an bhFaiche. Okay, go raibh míle maith Míle maith agat, Cáit, as teacht. Yeah, agus fan, fan i dteagmháil linn anois agus uh, Is féidir leat uair a chloig comhrá a dhéanamh thíos i Luimneach an bhliain seo chugainn. Uair a chloig? Thar oíche? Vincent, scéal cónaithe a bheidh. Sure, beidh tú anseo ag traenáil na n-oifigí Gaeilge agus tú mar oifigeach na chéad bhliana ar Chumann Gaelach. Well, actually, bhí bhí an Cumann Gaelach i Luimneach, bhí siad páirteach sa chomhrá, dhein siad dhá nó trí uair a chloig, yeah, oíche amháin, so. Yeah. Okay, Go maith agat, Cáit. Slán anois. Slán. Anois, so tá sé 7 a chlog. Tá mé just i do bhealach agat. Bhfuil Raidió Rí-Rá ar an aer 2 uair a chloig anois, nó 3 uair, 2 uair ceapaim. Labhair sí ceathair bhí faoin am gur thosaíomar but bhíomar you know craoladh like ag an am. So beagáinín níos mó ná 2 uair a chloig. Cillian agus Niamh. Ar No, bhí sin ann. Bhíomar féin ann. Ó b'fhéidir go bhfuil siad ar an aer ar No, beidh sin ag an naoi a chlog. Oh no, ní bheidh ag an deireadh seachtaine. Cad é an amhrán seo? Níor fhág tú. No, not er. Níl muid chun bheith rómhaith leis na hamhráin. Raidió Rí-Rá, tá sibh ag éisteacht le ceol ó cheoltóir anaithnid anois. Ansin na DJs is fearr riamh. Conas ar éirigh libh ar Oíche Chultúir i mbliana? Deir sé anseo Deir sé anseo ar an ríomhaire actually like tá a fhios agam go bhfuil rud ar an ríomhaire but ceapaim nach mbeidh sé ag obair ar ríomhaire faoi láthair. So deireann But sé deir sé gur Duke Dumont Oh yeah. I Got You. Is sin ceart? Ah, ní cloisim sin. Um, One minute Tá quick. fhios go n- Beidh anois má chuirimse Shazam agus ná sin ceart tá an duine oíche. No. Sé Blame It On Me George Ezra. Ah, George Ezra. Bhí seisean ag seinnt i Dwara's i gCloch na Coillte an tseachtain seo caite. Le Guinness Amplify, é féin agus Bastille agus Walking in Cars. Is breá liom Walking in Cars. Tá sé saghas cáiliúil. Cloisim. Tuigim. Yeah, tá siad go maith. Tá siad deas. Ar an mic a shocrú. You know, dhéanaim iarracht é a bhogadh, just bogann an rud timpeall, but fanann an mic san áit chéanna, so yeah. Téacs a chur go dtí Rónán Michel, B'fhéidir just go bhfaighimse ríomhphost ó Daithí Mac Cárthaigh agus go mbeidh go bhfuil like an-chuid postanna ar fáil san Aontas Eorpach le haghaidh Gaeilgeoirí faoi láthair. An dóigh leat go bhfuil sé d'iarraidh ort bogadh go dtí an Eoraip? As not cinnte. No but díreach just like is iontach an rud é le haghaidh daoine le Gaeilge. Yeah. Agus faoi le haghaidh stádas na Gaeilge go maith. Ar mhaith leat bogadh go dtí an Eoraip, Julian? An ciorrú é sin nó tú ag iarraidh fháil réidh leis? Is um, just, just fiosrach. Ní dóigh mé, do you know, tar éis a bheith sa Bhruiséil cúpla uair, bhain mé an-an-taitneamh as, chuaigh mé amach i m'aonar le cúpla oíche ag mé sa Bhruiséil. Bhain mé an-an. So ba mhaith leat dul leat féin, right? Is sin an rud atá á rá agat. No, but tá mé ag rá like bheadh sé iontach do duine éigin ar aois áirithe dul trasna ansin because tá an oiread sin craic dáiríre agus an oiread sin daoine éagsúla ó tíortha éagsúla ó grúpaí éagsúla just just ag cónaí ann agus iad ar fad ag cineál mór lena chéile because you know you know níl aon rogha acu sin na daoine atá ann you know. Um, but no cinnte yeah más rud é go raibh mé go raibh sé 20 bliain ó shin agus mé ag críochnú na hollscoile nó rud éigin bheadh mé lán sásta dul go dtí an um, Bhruiséil but Tá táirge iontach. Tá yeah, tá mar fad. Ach an bhfuil siad sona? N'fheadar. Ba cheart dúinn é seo like a rá gur rud dearfach é seo mar ó thaobh na Gaeilge de, tá sé iontach go bhfuil na postanna leis an méid sin. Sure is, yeah, sure is, but before glacadh le na postanna más féidir. Iad a líonadh. Yeah, so, Paula, tá dúshlán ann duit. See, tá gach duine ag iarraidh fháil réidh liom. Níl. Nach brónach. Is féidir leat craobh a chur ar bun sa Rúis. Nach nach raibh ceann ann? Bhí ceann i mBerlin. No, but sa Rúis. Yeah, but an raibh ceann ann cheana? Is dócha go raibh roinnt éigin. Tá grúpaí Gaeilge amuigh ansin, like, you know. Yeah, bhí ceann cinnte i mBerlin. Bhí siadsan gníomhach go leor ar Facebook. Tá, yeah, tá i mBerlin, ceapaim. Muid ag déanamh an-chuid caint faoi síneadh, but bhí sise ag caint faoi craobh de na Gaeil Óga a bhunú thall i Montana. Oh yeah, an-mhaith. So foireann faoi aois ag Tá Gaeil cuid Óga. mhaith Éireannach ann, déarfainn, an bhfuil? Tá na grianghrafanna daoine ag caitheamh geansaithe CLG, nó? Go fiú an mise just ag filleadh ar stair an Chonartha i gcónaí agus sin an cineál rud atá á léamh agam faoi láthair, but like, you know, Yeah. Dubhghlas de hÍde sular bunaíodh an Conradh, bhí cumann Gaelach thall i Nua Eabhrac sular raibh ann an Conradh fiú amháin. Mm, yeah. Muintir Meiriceá thar a bheith gníomhach. Mm. Spreagadh na teanga de. Abair bean éigin í ar Brendan nuair nach raibh sí ní sibh in ann í a chloisteáil. Ach tosaigh Paula. No níl, ba cheart go mbeadh, is breá liom an t-amhrán sin. Yeah. Bheinnse sásta é a chanadh ach tá sé trí Bhéarla agus níl nóta ceoil agam i mo chloigeann. Ní bheadh fhios ag daoine ar aon nós freisin. Conas tá ag éirí leis an leis an gcraobh? Bhuel, ní raibh ach beirt againn ag glacadh páirte i comhrá comhrá 14 aréir ach Ok. bhí 50, breis is 50 ag an ngrúpa tuistí agus Oh, leanaí wow, right. ar an Sin Satharn. iontach. Yeah. Uachtarán an Chonartha san áireamh agus iníon leis. But Yeah. um, no, sin an rud, d'fhill ár ngrúpa tuistí agus leanaí tar éis briseadh an tsamhraidh. So breis is 50 ann, so muid thar a bheith Yeah. sásta leis sin. Sin Bhí iontach. rud beag siamsaíochta ann sa bhreis le haghaidh Yeah. páistí. Na fáinne. Sin. Oh. No, gach darna Satharn más spéis le aon duine bheith bainteach lenár ngrúpa tuistí agus leanaí. An-mhaith, sin iontach. Agus eh, cén scéal faoin scoil, meánscoil an bhliain seo? Ah, Díreach cruinnithe is araile, tá ainm roghnaithe againn, Yeah. Coláiste na dTulchan. Tar éis Coláiste na dTulchan. Tar éis na Tulcha, brón orm, yeah, na Tulchan gan an D, brón orm mise a rá Okay. D nuair nach bhfuil ceann ann, tar éis an abhainn sa cheantar. Okay, Oh, right, agus okay, litrigh yeah. é sin? Oh, T-U-L-C-H-A-N, sílim. Ceart go is níos fearr ná sin. But deir toisc gur tar éis abhainn sa cheantar. Tá muid ag iarraidh muintir Dún Bóinne, níl muid ag iarraidh, muid ag iarraidh rud éicint a kind of rith trí an chuid sin den Mhí atá gar dúinn. Mar tá muid, like, muid ag iarraidh tógáil ar na trí bunscoil an ceann i mBaile Bhlainséir ceann a raibh mé féin, Scoil Oilibhéir, an ceann i mBaile an Tirialaigh agus ceann i nDún Bóinne agus dar ndóigh tharraingt ó na scoileanna Béarla. An ceart an téarma sin a úsáid, scoileanna Béarla? Scoileanna a fheidhmíonn trí mheán an Bhéarla. No, but n'fheadar, like, céard is ceart? Ainm scoileanna Béarla iad, I suppose, yeah. F Neamh-Ghaelchlann. M A B Sin an coimriú. Scoileanna T1 agus scoileanna T2, but ní úsáidtear na téarmaí sin. But n'fheadar so, tá súil againn. No, bhíomar, like, tá an brionglóid ann i gcónaí go mbeadh ionad pobail againn, naíscoil, meánscoil, bunscoil in aice le chéile agus ar nós an áit ina bhfuil Gleann Maghair i Corcaigh go bhfuil Gaeltacht beag ann like stop tithíochta. Yeah. Yeah, sin an rud faoin domhan Gaeltacht an actual, you know, um, tithíocht agus daoine ag cónaí in aice le chéile. Bheadh sé fíor, fíordheacair le baint amach. I mean, an fáth gur tharla sé i mBéal Feirste, sílim, cuid mhaith den rud is bhain sé leis an, leis na trioblóidí agus, you know, go raibh daoine ag cónaí in aice le chéile agus gur tháinig grúpa ag rá, well, táimid chun Gaeilge a úsáid um, agus muid ag cónaí in aice le chéile agus sin an-mhaith. But say, i mBleá Cliath, tá, you know, i mBleá Cliath nó aon áit eile, like, tá 20 nó 30 fáth go mbíonn daoine ag roghnú teach. Den chuid is mó, it's like, tá sé deacair teacht ar teach, you know, so. Caithfidh sé bheith in aice le scoileanna, caithfidh sé bheith in aice le, you know, na fáthanna Ach éagsúla. an t-aon rud a deireann sé sin ná nuair a bunaíodh an Conradh, níor dúirt Yeats nach raibh, nach, nár cheap seisean nach raibh ach b'fhéidir 50 le léamh agus le scríobh na Gaeilge sa tír. Like, cheap an-chuid daoine nach éireodh leis an Chonradh tada a bhaint amach agus fiú an 4 bliana ó shin bhí mise ag rá go raibh mé i stáisiún raidió eile agus luaigh mé go raibh Na Gaeil Óga á mbunú agus gach duine sa seomra sin dúirt siad ó mairfidh siad mí, ó mairfidh siad coicís, ó mairfidh siad bliain. Níor dúirt aon duine go mairfeadh sé, so ní bhíonn fhios agat go dtí go dtriaileann tú é. Bhí Gaeltacht beag i Marino. Yeah, no, baineadh triail as i mBaile Átha Cliath cheana, ach níor éirigh leis ag an am. Sílim gur fiú ag triail a bhaint as ar an gcuma. But like, breathnaigh, breathnaigh ar Áras Chrónáin, like, tá sé fós ann. Tá Yeah, tá Áras Chrónáin ann, but níl aon Ghaeltacht timpeall air. Níl aon, like, you know, líon daoine ag cónaí in aice le chéile le Gaeilge. You know, tá siad ar fud na háite, but tá siad, you know, tá um, Áras Chrónáin mar an áit chun go féidir leo teacht le chéile. Rud atá fíorthábhachtach, you know. Conas bhfuil ag éirí linn na Corcaigh agus tá an áit sin i nGleann Maghair ag taobh just díreach taobh amuigh de chathair Chorcaí. Fiú an bhí mé ag um, an uair dheireanach raibh an Ard-Fheis in Ard Trá, bhí mé ag caint le fear ó Ghleann Maghair ó Chontae Chorcaí, ní cuimhin liom cén t-ainm atá air. But bhí seisean ag rá go raibh cónaí air i nGleann Maghair, an áit sin, an-ghar do stáisiún traenach i gcathair Chorcaí. Like, ba as um, Gleann Maghair an áit sin i gcathair Chorcaí cheana agus ba cheart dom like, dul agus an áit seo a fheiceáil i gceart. But no, tá tá áit beag acu Gaeltacht beag. Well, yeah. Sin mé na faoi cheana. Céard faoi Carn Tóchair, nach bhfuil Gaeltacht beag acu? Yeah, so siadsan rinne siadsan é go slí iomlán éagsúil, like, tá siadsan á dhéanamh bunaithe ar forbairt pobail. freisin. So tarlaíonn sé go bhfuil siad ag déanamh trí Ghaeilge agus tá Gaeilge fíor-lárnach sa rud a dhéanann siad but is forbairt pobail so tá siad ag tógáil postanna timpeall ar an rud atá siad ag déanamh freisin. Bhfuil siad ag imirt tionchar ar an scoil a bhí ann, an scoil trí mheán an Bhéarla de réir a chéile agus ansin tá cineál tá aonad orthu cineál sa scoil raibh taobh Gaeilge taobh Béarla. Tá an taobh Gaeilge i bhfad níos mó anois ná an taobh Béarla. So tá siad ag imirt tionchar de réir a chéile. Agus tá go leor leor daoine ag úsáid Gaeilge, you know, sa cheantar anois gach lá. Tá siadsan, you know, tá siad mar mar dea-shampla tá siad dochreidte, you know, but. Sílim gur cheart go mbeadh níos mó caint ar Charn Tóchair mar sílim go bhfuil an-chuid daoine nár chuala trácht ar Charn Tóchair agus eiseamláir. An sílim molaim go mbeadh Ard-Fheis eicínt, Ard-Fheis Chonradh na Gaeilge eagraithe thuas ann, gur féidir linn é a fheiceáil i gceart bliain éigin. An deacracht a bheith gan ná lóistín, sílim. Like, tá siad tar éis tithe lóistín a thógáil ann. Tá halla acu anois freisin a bheith go breá. Like, d'fhéadfaí fanacht sa Walsh's Hotel atá san, you know, Maghera, but sin ráite, you know, níl tú San áit. Ní san áit go bhfuil an rud dul ar aghaidh, sin is agam. B'fhéidir amach anseo. Yeah. Níor no, read. No, ach go háirithe, like, ba bhreá liom sin dá mbeadh, like, ionad pobail againn in iarthar Bhaile Átha Cliath leis. Mar tá ar, like, sna scoileanna nua atá siad ag tógáil i mBaile Átha Cliath 15, is scoileanna ollmhóra iad, like, le haghaidh bunscoileanna, bíonn trí nó ceithre shruth i ngach bliain. Yeah. So, like, ceithre rang de 30 i naíonán beag, i naíonán mór is araile. Yeah, yeah. Agus tá siad ag tógáil like seo an rud atá ar siúl acu like dhá scoil ollmhór a thógáil le chéile agus ionad pobail a bheith san gach ceann. Yeah. So má dhéanann siad an rud céanna dúinn mm. bheadh muid thar a bheith sásta. Yeah, cinnte. Yeah, just bheith ag lorg daoine chun síniú suas don So cé mhéad páiste atá ar an déanamh bunscolaíocht mar sin sa cheantar? Oh, níl figiúr agam. Yeah. But tá, ah, like, ní cuimhin liom na figiúirí ach tá daonáireamh níos mó ná cathair na Gaillimhe againn. But tá, like, agus muid ag caint agus ag cur rudaí chuig na scoileanna Béarla sa cheantar, tá go léir den tuairim go mbeadh duine nó beirt, páiste amháin nó beirt páiste ó gach rang a sé sásta freastal ar Ghaelcholáiste. Yeah. Amach anseo. I think that's all mé fuinneog más cuma libh uh, second. Oh, cinnte, yeah. So, Déan é sin. Tiocfaidh an turn isteach but like just just gonna an teas ar fad a ligean amach Yeah, yeah, yeah. Tá muid ag caint ar turas a eagrú chuig, súil againn go mbeidh muid ag dul chuig Féile na Mí coicís tar éis an Oireachtais. Oh, ana mhaith. Ní raibh mé ag Féile na Mí cheana. Den oíche nó den um, comórtaisí kind of ar an dé nó? Deireadh seachtaine. Yeah. Is aon duine nár chreid go rabhamar i gcroílár Bhaile Átha Cliath, sin an luas de cúlra anois, is féidir le gach duine é a chloisteáil. Bhí John ag caint mar gheall ar nuair a bhí sé i Má Nuad, bhí bhíodh sé ag iarraidh ar Aodán an Conradh a bhogadh go dtí Leamhcán mar bheadh sé níos áisiúla do mhuintir Má Nuad freastal ar Club Chonradh na Gaeilge ansan. So bhí mise ag rá but dá mbogfaimis like you know mhothódh cloigíní Luas uainn mar is kind of cuid den foirgneamh iad. Do you know the way in am a bhíonn tú ar an bhfón nó ag déanamh agallamh go minic. Is féidir. Níor thug mé faoi air. Bhí siad i gcónaí ag bualadh, yeah. Yeah, tá sé deas. Yeah, is cuma, yeah. Tá sé níos fearr ná oibreacha bóthair is dócha. Sular fuaireamar an fuinneog breise ar an bhfuinneog taobh thiar domsa, b'fhéidir bheith ag anois ar an scáileán faoi láthair. Is ceann dúbailte é, an ea? Cheannaíomar ceann, tá ceann breise curtha isteach. Oh, yeah. So, coinníonn sé sin an torann beagnach Níor ar fad fhios agam go amach. raibh sin ann. Yeah, Chosnaigh sé sin, rinneamar sin b'fhéidir bliain ó shin, chosnaigh sin b'fhéidir €1,500. €1,800 actually, yeah. Díreach don trasnán. Yeah, don rud a chur air. So tá an seana-fhuinneog ann fós ach Tá. tá fuinneog nua ar an dtaobh seo de. Yeah. Dlíthe ann rud eicínt gur gá an seanfhuinneog a choimeád. Tá, yeah, yeah, so, yeah. But like, is tá sin ar fad ceadaithe, like, níl aon fhadhb leis sin, you know, níl siad, literally just thóg siad rud éigin, chuir siad isteach é, but d'fhéadfaí a thógáil amach amárach. Like, Yeah. An bhfuil fhios agaibh nuair a bhí Michael Collins basically ina cónaí nó ag caitheamh an-chuid ama sa foirgneamh seo, cén seomra ina raibh sé ina chodladh? Ní ní dóigh gur chaith sé an oiread sin ama. Really? No. Bhí sé ag teacht isteach is amach ar choinne agus eile and then bhí sé ag éalú arís. Yeah, but bhí Bhí sé sé ró bhí sé ró aitheanta mar áit go bhféadfadh sé Yeah. bheith ann, so ní dhéanfadh sé ciall dó bheith ag fanacht anseo. Ní bheadh seo mar cineál mar deir siad you know na teach sábháilte nó safe Yeah. house like. Rug sé sa Tá teach sé ar an bréag a insint do chuile dhuine. No, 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 bhí sé anseo like agus Yeah. d'fhéadfadh sé like tá an rud sa scannán fíor like chuaigh sé suas ar an díon seo um, you know agus um, bhí sé trasna go dtí béal dorais ansin go raibh óstán ann ag an am agus chuaigh sé síos staighre agus bhí cupán tae aige, well níl 's agam an raibh cupán tae aige ach anois but shiúil sé amach agus B'fhéidir nár um, thaitin sé leis. yeah, um, agus níor aithin na saighdiúirí é because níor fhios acu cén cuma a bhí ar Mike Collins ag an am. Ah, So bhí sé in ann just teacht amach san óstán agus siúl leis. ah, cliste. Mm. Cheap mise go mbeadh sé like ina cónaí, like go raibh sé ina chodladh just anseo. Well, is oifigí a bhí anseo. Ach nach raibh seomra leapan ag Newman? Is Yeah, dóigh, yeah. oifig. Bhí seisean, yeah. B'in fadó, well, like, Yeah. sin níos faide Bhfad níos faide, yeah. siar. Agus cheapas gurbh é sin a sheomra guí dó seachas a sheomra codlata. Sin an áit a bhfuil mise sa deirtear like. An yeah, in um, Yeah. kind of sáipéal beag Yeah. nó éigin. So cá raibh a sheomra codlata? Well, I suppose cuid seo den teach áit éigin. Mm. Sure bhí sé ag an am sin bheadh I suppose bheith an áit seo mar Tig, yeah. Agus nuair a bunaíodh UCD an raibh léachtaí anseo nó raibh sé díreach trasna taobh trasna Bhí ceithre áit. Abair linn. Yeah. Go bhfios dom an rud a bhíonn Caoimhín a rá, bhí ceithre áit a chuir siad UCD ar bun, seo ceann de na háiteanna a bhí ann. So is dócha go raibh léachtanna, but like níl sé caint faoi léachtanna 100 duine ag an am, so go raibh gur tús a rud éigin so chuir siad an an-bheag nó rud éigin. So. Agus bhí an áit a bhfuil an ceoláras, bhí sin mar an foirgneamh mór Yeah. acu ansan then, like ina dhiaidh sin arís, yeah. Tá ár cara Caitríona um, ar ais in LA, tá sí um, tar éis tweet a chur isteach ansin, beagnach seachtain ag caint anois, maith sibh. Á, go raibh maith agat Caitríona! Go raibh maith agat Caitríona. Agus fair play, tá tusa nach mór seachtain ag tweetáil muid, so fair play, tá sí Yeah. leanúint linn don seachtain ar fad. Tá sí in LA. Caithfidh mé a rá, tugann sé an-spreagadh um, nuair a, Tá nuair a, an an yeah, yeah, ainm álainn. An bhfuil spéis acu craobh a bhunú thall ansin agus an mbeidh LA sásta páirt a ghlacadh an bhliain seo chugainn? Ó, ghlac siad páirt. Really? Oh, In yeah, LA? bhí siad, Freisin, yeah. Yeah. Agus anuraidh, yeah. Iontach. So LA, Montana, Canada. Mm, yeah, um, Indiana, uh, Notre Dame ansan. Ok, bhí Um, bhí Bhí sé an-ghreannmhar actually, bhí um, grúpa darb ainm Misneach i gclub Áras na nGael i nGaillimh agus bhí Baba leo agus bhí cúpla duine um, as Gaillimh ag caint ansan agus ina ndiaidh ansan bhíomar ag dul ar aghaidh go dtí Notre Dame agus Indiana. So thosaigh siad ag caint lena chéile um, rá you know, cé sibhse, ó táimidne i Notre Dame agus an bhean a bhí ag caint ba as um, Conamara di. So thosaigh siad ag caint, you know, cén áit gurb as duit féin, Leitir Mealláin, ó ná habair, tá duine anseo ó Leitir Mealláin. Um, agus bhí sí ag rá, oh, is mise blah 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 blah. Oh, deirfiúr le blah blah blah. So like bhíodar Tá ag an domhan chomh beag. Yeah, bhí sé Yeah. iontach ar fad just a bheith ag éisteacht leo and ní raibh na daoine ar eolas agamsa in aon chor ach um, bhí sé bhí sé an-ghreannmhar, bhí sé an-dheas. Um, nasc domhanda. Yeah. But bhí an bhean san bhí sí ag rá go bhfuil cónaí uirthi um, in Indiana le le blianta fada. Tá tá sise ann i gcónaí agus is dócha gur duine ar Fulbright a shocraigh an comhrá a dhéanamh. But yeah, bhí siad an-mhaith agus an-chaighdeán ag na mic léinn chomh maith. Bhí sé ionadh an domhain air. Oh, grand. Yeah. Oh yeah, but I mean, like, cheap mise go raibh sé iontach tar éis dul ó ó Prague, you know, go dtí an Albain agus ansin ar aghaidh. Just ag dul ó áit A go B agus ar ais arís. I mean, anuraidh you see, den chuid is mó den chomhrá rinne mé féin agus Rónán é, so um, ní fhaca b'fhéidir na daoine eile san oifig um, an rud Yeah. an méid céanna, but i mbliana tá gach duine tar éis bheith páirteach ann ó thaobh é a eagrú, so sílim go mbeidh tuairimíocht i bhfad níos mó faoi céard le déanamh an bhliain seo chugainn ná a bhí i mbliana. Like, Yeah. um, like, mothaím an, agus ní fuaireamar seans é seo a dhéanamh an uair deireanach dá mothaím um, um, go mbeidh deis don chaint, idirchaint. Ag say dá mbeadh tú ag déanamh seo arís, d'fhéadfaí foirm a chur chuig gach duine roimh ré atá ag glacadh páirt is rá, an bhfuil spéis agat labhairt leis an chéad ghrúpa eile atá ag teacht isteach agus an labhairt ag imeacht ar feadh 10 nóiméad or something agus na daoine ar fad bhfuil spéis acu, cuir iad in aice le chéile más féidir and then lig don chomhrá you know. Sin níos nádúrtha, Yeah. yeah. And like rud éigin tá muid chun a triail níos déanaí, just mar eolas d'aon duine atá ag éisteacht, tá muid chun um, ligean d'aon duine ar mhaith leo teacht isteach ar an um, ar an Google Hangout um, agus just ní gá dóibh ach an seoladh Gmail a chur chugainn agus déanfaidh muid cuirfidh muid béic orthu. Um, agus sílim i rith an chomhrá dá mbeadh muid eagraithe i gceart d'fhéadfaí é sin a dhéanamh gach lá go raibh uair a chloig ann go bhféadfadh aon duine. So ansin tá daoine aonair in ann teacht isteach agus ní díreach ní gá duit go mbeadh go mbeadh tú mar chuid de ghrúpa because is dócha go bhfuil daoine ar fud an domhain arís go bhfuil spéis acu a bheith páirteach but not you know b'fhéidir nach bhfuil Nach grúpa bhfuil an timpeall grúpa orthu. ann mar tá Yeah. tíosóg ann. Agus líon na ndaoine a ghlacann páirt a ardú agus líon na ndaoine a chuireann tweets isteach a ardú freisin. So tá ceist tar éis teacht isteach ó Sult na Sollán a bhí páirteach níos luaithe inniu. Cathain a bheidh Comhrá Sult na Sollán ar YouTube? Tá na Gaeilgeoirí óga ag iarraidh féachaint orthu féin. Bhuel, is dócha, is dócha go bhfuil sé ann anois. Má théann tú go dtí, cén áit? Comhrá 33, Comhrá 33 a lorg ar Comhrá 33 at gmail dot com. Comhrá riarthóir an. Comhrá, yeah, comhrá riarthóir, sin an ainm, like comhrá spás riarthóir, sin is ainm don cuntas go bhfuil na físeáin ar fad ann. É sin nó is féidir leat comhrá 33 at gmail dot com. Agus an rud a tharlaíonn le YouTube ná tar éis an 8 n-uair a chloig de thaifead, bíonn an rud uaslódáilte agus glacann sé píosa ama de ghnáth ar fad dul suas, d'fhéadfadh sé cúpla uair a chloig a ghlacadh. Gach seans go bhfuil sé ann anois, so Daithí, nó pé duine a chuir an téacs ansin, bígí ag breathnú. Agus tá Caitríona tar éis teacht ar ais agus aontú linn. An domhan an-bheag, cinnte, agus Gaeilge i ngach áit. Scéal deas. Yeah. Yeah. Yeah, it's thar a bheith spéisiúil. Paula, breathnaíonn tú go bhfuil tú, you know, ag smaoineamh ar na féidearthachtaí amach anseo. Agus mothaím go bhfuil like pyjamaí orm so mothaím thar a bheith Compordach, Yeah, tá tú réidh don oíche. Tá cinnte. Yeah. Yeah, well tá a fhios agat nach bhfuil cead agat imeacht anois go dtí timpeall am lóin amárach, yeah. Ar bith. Ní raibh aon phleananna agat anocht an raibh? Ag ag 7, ag ceathrú chun a hocht is gá dom a bheith ag an teach tábhairne Kettles maidin amárach. Tá mo chraobh de Mhachaire na Feirme ag glacadh páirte i gcomórtas peile 7 fhoireann i Luimneach. So is féidir leat fanacht suas don oíche ar fad is dócha. Alright. An peil Tá sé ráite agat anois, so. Leath i mo chodladh. Is maith liom sin a chloisteáil. Tá. Déanfaidh mé iarracht peil a imirt. Tá mé díreach tar éis téacsáil le Rónán Mistéil ar aon nós, tá sé ag teacht isteach go luath ar aon nós. Sin duine eile anois, b'fhéidir, a bheadh cúpla uair a chloig anocht agus sílim go Sinéad Ní Dhomhnaill ag teacht ar ais agus dúirt sí go bhfuil sí chun a dhéanamh thar oíche, dúirt sí, an ea? B'fhéidir cuid den oíche. N'fheadar mar gheall ar an oíche ar fad anois. Agus ag caint faoi Sinéad, duine eile a bhíonn ag oibriú i Seachtain na Gaeilge. An bhfuil sé fógartha go fóill cé a bheas mar aghaidh ar Seachtain na Gaeilge i mbliana? Níl sé fógartha go fóill, no. Beidh le, beidh ort fanacht anois, beidh ort a bheith foighneach. Yeah. Julia, tusa, Seachtain tusa, Seachtain na Gaeilge, ar fánaigh? No. An rud a tharla ná sa seachtóidí, sílim gur d'athbhunaigh Cliona Finne é, agus tá an rud a rinne mise nuair a bhí mise páirteach ná thosaigh mise ná ní raibh ach duine fostaithe b'fhéidir do 3 mhí, Eanáir, Márta, Feabhra, de gach bliain le Seachtain na Gaeilge a eagrú agus i ndáiríre bhí siad fostaithe chun Baile Átha Cliath a eagrú. So bhí Peadar ag eagrú Gaillimh, bhí Baile Átha Cliath eagraithe ag an duine sin agus ní raibh an oiread sin eile because ní raibh an t-am ag an duine like pé duine a bhí fostaithe. So rinne mise an cás ag an am gur chóir é a dhéanamh i gceart mar fhéile chomh mór is atá sé. Um, agus then thosaigh muid ag déanamh comhordú go náisiúnta ar dtús, then rinne muid go hidirnáisiúnta and then thosaigh rudaí ag fás as sin. So. Like is rud chomh aitheanta, like fiú amháin le haghaidh daoine gan Gaeilge, like kind of like dá mba rud é gur chuir tú ceist ar duine ar an sráid gan Gaeilge, nó duine ar shiúl gan Gaeilge, like ainmnigh rudaí a bhíonns ag titim amach le linn na bliana in Éirinn. Sin go ndéarfaidís, oh yeah, like oh mí an Mhárta, Seachtain Gaeilge, Lá Fhéile Pádraig, like is rud thar a bheith aitheanta é. Yeah, yeah, no, but tá, but like say ní raibh sé chomh aitheanta nó is cuimhin liomsa an chuimhne atá agamsa ar Seachtain na Gaeilge ar scoil ná Thiocfadh 2 phóstaer faoi Chonradh na Gaeilge agus b'fhéidir póstaer Seachtain na Gaeilge leis agus sin an méid. You know, sin den d'eagraigh an scoil b'fhéidir rudaí, b'fhéidir nár eagraigh neamh an scoil leis chun na póstaeir. So deir like i ngach leabharlann ar a laghad i mBaile Átha Cliath, like cuir amach níos fearr go mBaile Átha Cliath ná aon chuid eile den chontae ach bíonn ceardlanna éagsúla agus rudaí ag titim amach i ngach aon áit. Yeah. Yeah, tá na leabharlanna an-mhaith, yeah. Sna Comhairle Contae ar fad i mBaile Átha Cliath, yeah. Actually bhí mé istigh i sa leabharlann i mBaile Bhlainséir inniu. Ceardlann leabhar tá an tá Roinn na Gaeilge acu iontach i mBaile Bhlainséir. Yeah. Like in an-chuid leabharlann ní bhíonn an méid sin leabhar trí Ghaeilge ar fáil. Yeah. Céard é an grúpa seo arís? Is an cineál grúpa sin an ceann is aistí cheap mise ar albam 2013 b'fhéidir. Um, like níor Oh, Pictures of Wolves, nach ea, nó rudaí mar sin. Níl a fhios agam. Um, thaitin sé go mór mór le Síne, you know. An bhfuil na dlúthdhioscaí timpeall? Is siad fad house uh, seomra seomra iarracht. Sa seomra díreach anseo. Sa Harvard Brown nuair deir tú sin seomra iarchónaitheoir. Well, just níl siad lonnaithe ann a thuilleadh, but you know. An seomra eile, yeah. Trasna. Bhfuil mórán éilimh ar mo ranganna Gaeilge, bhfuil éileamh as cuimsitheach tar éis an. Well, you know, an rud aisteach faoi, bhí na ranganna tosaithe cheana féin nuair a bhris sin an fad amach, so, you know, bhí an físeán go maith, b'fhéidir go gcabhróidh sé leis an chéad set ranganna eile. Um, but, you know, agus is maith é, like, gur chuir sé daoine ag smaoineamh ar ranganna ar fud, fud, fud an domhain, b'fhéidir, like, you know, mar bhí pé rud 45,000 duine a bhreathnaigh air, so bhí sé go maith, so. Fiú an, like, the Independent, an-chuid páipéar agus an-chuid daoine, like, gan Gaeilge a chonaic mé ar Facebook ag roinnt an rud, ag roinnt an ruda. An ceann atá muid ag éisteacht faoi láthair atá ar cúl, ní féidir leis an bheirt eile sa stiúideo é a chloisteáil, but tá mise ag éisteacht leis. Um, an amhrán ná Is breá liom féin Fox Avenue. Ní sin an ceart é, nó? Níl aon dainséar is ainm don amhrán. Ní féidir le aon duine cabhrú liom, tá seo náireach nach bhfuil fhios agam. An bhfuil sé ó ceann, an ceann, an tarna ceann de chuid Hector? Bhí sé, yeah. Ó, so ní hé sin an ceann? No. Ceart é. Sin an ceann ina dhiaidh sin, is dócha. B'fhéidir go bhfuil siad sa seomra eile. Ah, sure. Yeah. Ah, sure. So Pictures of Wolves, níl aon dainséar, sin an t-amhrán a bhí ann. Muid cinnte anois. Bhfuil muid? Yeah, lán cinnte. Cá fhad a fuair tú an t-iall a Éanna? Spailpín Fánach? Um, Hairy Baby? Oh, ar an idirlíon. Yeah, yeah, yeah. Ní hé sin rudaí a taitníonn liom faoin Oireachtas, bíonn na cochaill ar fad á dhíol, just nach mbímse thall sa Spailpín Fánach go minic go leor. Tá sé fáil ar líne so an t-am ar fad. B'fhearr liom féin dul isteach iad a fheiceáil. Cé go mbímse i Corcaigh níos minicí agus i nGael-Taca. Tá roinnt acu á dhíol istigh ansin. Is deas liom an áit atá acu Gael-Taca i gCorcaigh. Is deas liom an Gael-Taca ó sé go hálainn, yeah, yeah, fair play dóibh, yeah, yeah. Is maith, is maith liom just, you know, le fuinneoga móra, Sahtlann agus cineál, you know, rudaí cúpla eile ar díol agus gach rud, tá sé deas, yeah. Cinnte. Sure, caife le haghaidh caife Gaelach le haghaidh Baile Átha Cliath. Yeah. Anois, chuir mé tweet thar n-ais chuig Sult na Sollán agus an nasc chuig an bhfíseán ar YouTube. So, tá súil agam go mbeidh siad ábalta féachaint air sin go luath agus go dtaitneoidh sé leis na na Gaeil óga a bhí ann inniu. Caithfidh mé a rá, bhí fonn ormsa bualadh síos go dtí an bhialann. So buaileann siad ann gach Satharn ag a 11 a chlog ceapaim go dtí am lóin. Agus bhí Daithí mar saghas fhear an tí so bhí sé ag siúl timpeall leis an ríomhaire agus labhair sé le gach uile duine ann agus Daithí de Buitléar nó? Daithí de Faoite. Yeah so bhí sé an-dheas. Bhíomar ag éisteacht le scéalta mar gheall ar conas gur bhuail you know fear le bean agus go bhfuil siad ag tógáil páistí anois trí Ghaeilge agus gur bhreá leo just go bhfuil siad ábalta teacht go dtí an áit seo agus bualadh le teaghlaigh eile, saghas scoilphobal a bheith acu you know. So thaitin sé sin go mór liom ar maidin caithfidh mé a rá. Go deas. Conas bhí an cuid le Glór na Móna? Bhí sin an-dheas chomh maith, yeah. Bhí fadhbanna acu leis an ríomhaire sa scoil so bhí ar Chiarán dul timpeall leis an iPhone. So bhíodar le 2 uair a chloig iomlán a dhéanamh ach sure ní fhéadfadh an guthán dul ar aghaidh chomh fada leis sin ach fuair sé uair níos mó ná uair a chloig as ar aon nós. So yeah, ar feadh tamaillín bhíodar kind of míchinnte ar cheart dóibh a bheith ag labhairt liomsa an t-am ar fad but you know bhí mé ag rá leo no no déan neamhaird ormsa agus just bígí ag caint. Um, so bhí Ciarán agus cúpla duine eile ag dul timpeall leis an iPhone agus ag caint leis na páistí mar gheall ar an scoil a bhfreastalaíonn siad air agus um, rudaí gur maith leo agus gach rud agus bhí siad ag labhairt le múinteoirí agus cinnirí agus um, bhí Gearóid ann um, Okay, yeah. yeah, agus so bhí sé Yeah, bhí seisean ann lena chlann agus bhí bhí bean Chiaráin ann chomh maith so bhí sé bhí mé ag rá hi lena pháistí agus ceapaim go raibh an rannpháirtí is óige i gcomhrá 14 againn ina lena mhac, leanbh beag, níl sé ach cúpla mí ceapaim ar a mhéid. Yeah, yeah, yeah. So um, so bhí sin go deas, yeah, agus bhí an ghrian ag spalpadh agus bhí um, caisleán mór agus bhí na páistí ar fad ag léimt air agus ag baint an-chraic as. So bhíodar ann óna haon go dtí na trí agus chuir sé téacs ina dhiaidh ag rá go bhfuil siad ag súil go mór le saghas um, Lá Spraoi na Bhí lá spraoi inniu ag na páistí but is oíche spraoi a bheidh ag na daoine fásta anocht agus ceolchoirm le Mahatma Gandhi agus grúpa eile chomh maith so tá siad ag súil le oíche mhór agus bhí Bróna ann chomh maith. Gach seans nach mbeidh Ciarán saor le, b'fhéidir, taitneamh a bhaint as an oíche. Táim cinnte go mbeadh, ar feadh tamaillín ar aon nós. B'fhéidir go mbeidh air dul abhaile luath. Bhí Ciarán Mac Giolla Bhéin. Sea. Yeah. Yeah. Sé tusa ag obair linn? Tá sé cúpla seachtain anois ag obair linn. Tá muid ag pleanáil Dé Luain agus tá tuairisc ar tá plean le dréachtphlean le cur amach go dtí gach duine ar an bhfoireann agus níl sé críochnaithe an post. No! Sure déan anois é, I'm sorry. No, tá sé beagnach críochnaithe, but a Dé amárach is tá mé tá sé i gceist agam táblaí gan aon codladh anocht but beidh orm é a scríobh amárach is dócha i ndiaidh. Yeah. Ar is maith leat, is maith leat dúshlán. Ó, is breá liom dúshlán. Caithfidh mé a rá go bhfuil an dúshlán seo b'fhéidir i bhfad níos éasca ná dúshlán an rith, mar shampla, you know. Ar shlí. Ar shlí. Tuirse de shaghas eile a bhíonn ann. Yeah, tuirse cineál cainte, so cineál agus ansin do cheann nach bhfuil fhios agat céard atá tú a rá nó céard atá tú a déanamh. Yeah. Bíonn ort smaoineamh. Céard a bhí i gceist agam déanamh arís? Yeah. Tá sé tugtha faoi ndeara agam le cúpla duine sa tigh, tá sé ag éirí deacair abairtí a rá. Yeah. Like, you know, bíonn daoine ag bualadh isteach go dtí an oifig ag lorg rud éigin, tá sé an-dheacair Yeah. é a chumarsáid, cad go díreach atá uait agus tú féin a chur in iúl. Céard faoin dúshlán eile sin, Líofa 15? An bhfuil na spriocanna á bhaint amach acu? Tá, yeah, tá 7,000 duine tar éis síniú suas leis an anois, so tá siad déanamh an-mhaith. Yeah, agus tá an sprioc ardaithe acu anois go dtí 10,000 is dócha nó rud éigin mar sin. Bhí 3,000 nó 2,500 an ea? Rud éigin. Bhuel, 2015 ar dtús mar is Líofa 2015 a bhí ann, ceapaim, yeah. Tá sé suas go 7,000 anois, so. Atá cláraithe. Thar 7,000, yeah. Sin ar Carál Ní Chuilín an deireadh seachtaine seo caite. An tAire. Tare. Bhfuil a Gaeilge féin i bhfad níos fearr anois? Is dócha go bhfuil sí ag feabhsú an t-am ar fad, déarfainn, yeah. Foghlaim saoil, cosúil linn ar fad. Sin é. Níor fhreastail mé ar rang le píosa. Freastalaíonn tú ar go leor imeachtaí is dócha agus is ionann iad siúd agus ranganna uaireanta. Bhí Caoimhín Ó Cadhla ag rá go bhfuil siad thar a bheith Ó sin duine a bhí le teacht isteach anocht b'fhéidir, but dúirt sé b'fhéidir go bhfuil siad i mBéal Feirste. Chuir mé text chuige go dtí an isteach. Céard a dúirt sé, Bronagh? Dúirt sé go raibh tú thar a bheith cáilithe mar mhúinteoir ach ní dhearna tú aon mhúinteoir, aon mhúinteoir tú féin. Níl a fhios agam. An bhfuil Tá mé cáilithe mar mhúinteoir, yeah. Tá an TTG agam, Teastas Teagaisc na Gaeilge, ón Roinn Oideachais. An féidir sin a dhéanamh fós? Níl a fhios agam. Níor chuala mé faoi aon duine a rinne le cúpla bliain anuas, but is cúrsa cineál tríd an chúldoras, d'fhéadfaí a rá, like, but níl mé, tá mé, tá mé cáilithe le Gaeilge a mhúineadh in meánscoil but ní le haghaidh aon ábhar eile. But sin ráite, ní dóigh liom, like tá stair déanta agam san ollscoil so d'fhéadfainn probably stair a dhéanamh freisin. D'fhreastail Gaelcholáiste an Phiarsaigh le like ceathrar múinteoir. Bíonn nach raibh níos mó múinteoirí sa phictiúr. Yeah, I mean, de réir a chéile, see, tá siad ag roinnt múinteoirí, I think, do scoileanna eile agus eile, so, ar dtús, but like, say, tá na figiúirí chun a bheith dochreidte ard, you know, tá siad chun fás, tá fás Breathnaigh ar ollmhór ar. foirgnimh a Yeah, fuair siad. yeah, do you know, Tá sé Well, b'fhearr fiú, bhí sí ag caint faoi agus níl sí ag éisteacht sa tseo. But, um, but bhí sí, like, an-tiomanta do na páistí i Scoil Naithí, bhí sí an-tiomanta do, um, Choláiste Íosagáin, i bhfad ná sa triúr cailín. Um, an-tiomanta do Choláiste Íosagáin agus go dtí go bhfaca sí an grianghraf den áit Choláiste an Phiarsaigh agus sin an t-aon uair go bhfaca mé riamh rá, well actually, b'fhéidir. Cá bhfuil cónaí uirthi? Is cónaí um, Níos giorra do Baile an tSaoir? In aice le Marlay Park. Bheadh sé níos giorra dóibh. Um, Coláiste an Phiarsaigh. yeah. Yeah. Tá na grianghrafanna sin dochreidte an foirgneamh chomh deas is agus dochreidte. Yeah, tá. Bhíos ag féachaint ar um, stair do theaghlaigh am éigint, Julian, Yeah. agus d'fhreastail do sheanmháthair ar an scoil san. Cén scoil? Ó, an scoil bhfuil Coláiste an Phiarsaigh? Yeah. Oh, risky sin. Fair play. Cá bhfuair tú sin amach? Um, áit éigint. I don't know, tá áit éigint ar líne le stair do theaghlaigh nó rud éigint agus um, bhí mé ag féachaint air. So sin máthair do dhaid is dócha. Yeah. Yeah, so b'fhéidir go rabhadar thar lear ar feadh tréimhse, but ar feadh tréimhse in éirinn fhreastail sí ar an scoil san. Cheap mé gur chuala mé Rónán ag teacht sin. Tá saghas. Cé hé cén bealach a chuala tú é? Lasmuigh den doras. Sin cloisim duine éicint? D'fhéadfadh aon duine a bheith ann. Corona an text Tá an grúpa sin seo bhála mar sna Yeah, well we'll see people. Tá leisce orm slán a rá leis an bhfón ag an am gcéanna. Yeah. Is féidir liom é bheith in aice liom ach ag luchtú chomh maith. Tá sé sin go maith. See, is maith liomsa stair teaghlaigh ach nílim rómhaith le stair domhanda. Ní, tá sé just an-dheacair é a láimhseáil i mo cheann agus cogaidh agus gach rud, but tá tusa kind of a mhalairt slí. Yeah. Ní maith leis, bhfuil fhios agat an clár san Oh, how do you know who you are? Rud éigin mar sin, yeah, yeah, yeah. D'fhéadfainn féachaint orthu siúd ar feadh uaireanta a chloig, gan aon fhadhb, agus bheinn like, wow, wow, féach air sin, wow, an bhean san, gosh, na rudaí a dhein sise agus ní fhéadfadh sé suí tríd in aon chor. Ach éistíonn tú le podchraoltaí gan stad. Don Dara Cogadh Domhanda nó don stair na Róimhe agus stuff mar sin. Ach tá stair do do theaghlaigh thar a bheith spéisiúil, nach raibh do sheanathair sa Chéad Dáil nó rud éigin? Bhí, yeah. Conas nach bhfuil like an-chuid spéis Well, agat tá, i do like, tá, tá leabhar deas faoi Sin-seanathair. ag an am, like, so Sin-seanathair. sin-seanathair. See, níl fiú suim agat i áit a ceart. Sin a bhfuil mé ag lár troid anseo. Cén cén t-ainm a bhí air? An Spain an sloinne a bhí air? Cibé? Cén sloinne atá, cén t-ainm a bhí air? Eh, James O'Mara. James O'Mara. Séamus O'Mara mar atá ar an pictiúr i mo oifig. Cén dáilcheantar? Eh, Cill Chainnigh. An ndéanann sé sin difear dó? Bhí mé ar UCC. N'fheadar an raibh sé riamh i gCill Chainnigh. Eh, n'fheadar because bhí comhlacht ispín aige nó I Luimneach. Yeah. Is as Luimneach dó. No? Sea. But like bhí mo sin sin-seanathair freisin like mar bhí sé mar MP agus bhí mo sin seanathair mar MP ba sé an dara duine a d'aistrigh d'athraigh ó páirtí féin-rialú go dtí Sinn Féin. Tá leabhar ann faoi agus tá sé spéisiúil mar leabhar because like bhí mo bhí mo sin-seanathair bhí sé an An rud a rinne sé like ná is fear gnó a bhí ann so an rud a rinne seisean do Chogadh na Saoirse ná bhailigh sé an t-airgead thall sna Stáit Aontaithe don chogadh agus thiocfadh dev trasna go dtí na Stáit Aontaithe. Bunúsach, thógfadh sé an airgead agus chaithfeadh sé an t-airgead agus thit mo shin-seanathair amach le Dev mar gheall go raibh sé ag caitheamh an airgid agus ní raibh sé sásta leis an tslí a bhí you know an airgead á chaitheamh agus gach rud. So eh. B'in an fáth gur chuir tú spéis i dtiomsú airgid? No. But though déarfainnse go mbeadh sé go deas dul ar ais agus you know dá mbeadh muid ag eagrú rud éigin sna Stáit Aontaithe go bhféadfainn a rá well look tá sé sa sa fuil. Agus an raibh Gaeilge agat? Ní raibh, níl fhios agam, fírinne a rá like. Ní shamhlóinn é but b'fhéidir go raibh, ní bheadh fhios agat. Déarfainn gur chuireadar b'fhéidir an Ghaeilge chun cinn leis na leis na páistí b'fhéidir. B'fhéidir é, sin. Yeah, nílim cinnte. Tá ainmneacha, yeah, bhí ainmneacha deas Gaelacha ag na páistí, is dóigh liom. Sure nach bhfuil go leor de mhuintir Uí Ghairbhí thart ar Luimneach agus Ciarraí? Um, tá, yeah. Um, tá an-chuid ó thuaidh chomh maith though. Ó Gairbhí nó Mac Gairbhí. Um, ach tá, yeah, so ní ainm ana an-choitianta é ach, you know. Stáisiún peitril. Um, oh yeah, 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 yeah. Tá tú ag Ciarraí, tá go bhfuil tú Ciarraí nuair a feiceann tú iad sin. Yeah, yeah, yeah. Tá siadsan um, de bhunadh an Daingin chomh maith ach nílimid, well is dócha go bhfuilimid, you know, gaolta slí éigint but ní, ní, nílimid gaolta um, go cóngarach nó aon rud mar sin. Um, yeah. Níl fhios agam really cad stair an ainm nó aon rud mar sin. Cad fé Melvin? Cad as a dtagann sé? Tá cúpla tá cúpla díospóireacht éagsúil like nuair a imríonn leis na Tá sé deacair a bheith cinnte nach bhfuil? Yeah, tá like cúpla leaganacha éagsúil agus agus mé i scoileanna éagsúil agus mé ag fás aníos tugadh cúpla leagan éagsúil dom chun é a litriú agus Okay, yeah. is rud so just kind of cloím leis an Béarla agus i gcónaí deir mé oh sure you know tiocfaidh mé ar an aistriúchán Agus an uile, like, tá, b'fhéidir go dtagann sé ón mbaile. Bhfuil aon cheann gur maith leat? Níl i ndáiríre. Ní Maolmhín, ní, tá cúpla rud éagsúil, gur tháinig sé ó baile beag sa Fhrainc, Melville, leantóir de chuid Saint, Naomh Brendan, leantóir de chuid Naomh Mícheál agus ceann amháin eile, like, servant nó duine deas, like leantóir de duine éicint deas. eile atá ann so cúpla leaganacha éagsúil. Agus is as, tagann sé ó Ros Comáin, an ea? Bhuel, yeah, ba as Ros Comáin do mhuintir m'atharsa, so. Ok, agus níl fhios agaibh cad a bhí ann roimhe sin? Yeah. Yeah. Ainm breá Gallda smaoiním muid, so gach seans. Leis an V, yeah, n'fheadar. Agus ní ní deas liom póilín a úsáid in ionad Paula mar just smaoiním ar Gharda Sasanach. I gcónaí agus nuair a glaodh póilín orm ar an mbunscoil. Sin leithscéal maith. No, ar an mbunscoil! Nuair a glaodh like nuair a glaodh póilín orm agus mé ar an mbunscoil, really níor thaitin sé liom. B'in céard a smaoinigh mé air. Yeah, yeah, yeah. So, coimeád mé leis fuil ainm breá Gallda. No, ach go háirid, like, eh, like, ag Ard Fheis an Chonartha nó rud éicint nuair a fheiceann tú na hainmneacha ar fad agus tá gach duine thar a bheith Gaelach. Bhuel, ní úsáideann Julian leagan Gaelach de Julian. Céard é? Níl aon leagan Gaeilge de Julian. Tá cúpla rogha ann. Tá Ulian. Ulian, I U fada I L I A N. Agus tá Giolán, chonaic mé san sa sloinnteoir agus ainmneoir. Giolán, ceapaim go bhfuil sé níos fearr ná Ulian. Agus tagann de Spáinn ó Spain ón tír, is dócha. Yeah, mar Bhuel. tagann sé ón de Spáinn, the Spanish Kavanaghs, na Kavanaghs agus siar, suppose sin an áit go dtagann an ainm but chuaigh roinnt acu ar go dtí an Spáinn agus tháinig daoine ar ais le Spanish Kavanaghs and then gearradh siar é go dtí Spain. Pointe éigin. Sin nach bhfuil fuil an Spáinn ionainn ar fad. Like an méid sin daoine Spanish Armada go háirithe ó Yeah. Connachta. Creidtear sin an-chuid i gCorca Dhuibhne go bhfuil fuil Spáinneach ag na daoine. Ach cé go raibh siad díreach níos mó like kind of Gaillimh agus an áit sin. Yeah, bhuel na háiteanna ar an gcósta thiar. Yeah, agus bhí bhíodh na Spáinnigh ag teacht ceantar an Daingin agus bhí bhí troid mór ag Dún an Óir i gCorca Dhuibhne ag pointe éigin agus maraíodh go leor Spáinneach ann. Is dócha an cúigiú haois déag nó rud éigin mar B'in an sin. fáth go bhfuil gruaig dorcha agat. B'fhéidir é. Yeah. No but like tá tá a lán daoine le you know súile, gruaig agus craiceann dorcha ins an ceantar agus creidtear go bhfuil go dtagann sé ón am san agus you know gur Spáinnigh a shocraigh sa cheantar. Ba fiú an like na na Gaeil ón chéad lá riamh gur tháinig na chéad daoine chun na hoileáin seo ón Spáinn agus is cailleadar a dteanga atá Gaeilge fós againn. Yeah. Tá sin, yeah. An chéad dream riamh. Ó, cén t-ainm atá air? Is muid chun cloisteáil rud éigin ar na scannáin anois. agus nuair a bogann siad go dtí an Fhrainc an Inn. Is é Hassan chef iontach agus osclaíonn siad bialann trasna an bóthar ó Madame Mallory. Ach cé as a bheas an bua aige? Is scéal iontach é The Hundred Foot Journey le fhoireann iontach cosúil Helen Mirren, Om Puri, Manish Dayal agus Charlotte Le Bon. Sin agaibh an scéal is déanaí ó RRR.ie. Slán go dtí an chéad uair eile. RRR stad IE. Rí-Rá. An bhfuil tú réidh? Má tá tú ullamh d'oíche ar na tíleanna agus ceol iontach uait, éist linn ar Dioscó Dána ar Raidió Rí-Rá. Gach Aoine agus Satharn ó 8 go dtí 10. Seo é an ceol is fearr ó na cailíní is fearr ar RRR.ie. Rí-Rá Digiteach. Agus tá muid ar ais ar an aer. Bhíomar ag comhrá ansin. Bhíomar ag labhairt faoi rudaí thar a bheith tábhachtach agus príobháideach so obviously ní raibh mé in ann na rúin a roinnt libh ansin but. Aon duine atá ábalta beola a léamh, bígí i dteagmháil linn agus abraigí cad a cheapann sibh go raibh á rá againn. Nó ná bí i dteagmháil. Is maith le duine éigint gur thugamar an nasc físeáin sin don ghrúpa san. So, go maith. Bhí bhí páistí Dhaithí ann chomh maith inniu so chuir sé é féin ag caint lena mhac ar feadh tamaill. Bhí an mac róghnóthach ag déanamh aghaidheanna mar seo isteach sa scáileán so bhí mé ag tabhairt bualadh bos so teacht ar sin níos déanaí. Sin ó am go chéile. Ó níl no. Cuirfidh mé é ortsa. An caithfidh mé seo an príomhcheann an ea? Yeah, sin príomhcheann. Tá sé ortsa anois Julian ar d'iarratas. Cad a fheiceann tú? Feicimse mé féin ansin. Sin maith leat a bhfeiceann tú? Sea. Feicimse mé féin, sin deas. Ní bhímse sa suíochán seo rómhinic. Tá an-chompordach ann. Well, no. Agus an fhuinneog sin, an fhuinneog costasach. Jeez, tá sé i bhfad níos deise anois leis an rud ar oscailt. Yeah, tá, nach bhfuil. Sin b'fhéidir botún a dhéanamar an oíche faoi dheireadh. Ná raibh sé ar oscailt. And like níl sé déanamh níl sin difear turn is mar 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 níos luaithe tá sé deas an luas a chloisteáil sa Yeah. cúlra. Bhí sé deas éisteacht libhse aréir, ní rabhamar ábalta, bhí sé an-ghreannmhar, ní rabhamar ábalta Paula a fheiscint, Yeah. bhíomar ábalta í a chlos, Yeah. chuireamar téacs chuici, Paula ní féidir linn sibh a fheiscint ach is féidir linn you know, sibh a chlos agus chuir Paula téacs ar ais, níl an ceamara ag obair. Seo agus tú like agus Caroline sin níos ciúine so we agree just labhairt agus labhairt agus labhairt and I was like Yeah, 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 yeah. But bhí uh, bhí sé an-mhaith, bhí sé fós ana um, bhí ana-atmaisféar ag baint leis mar bhí na daoine le clos, you know, timpeall oraibh agus gach Agus iad ag rud. teacht suas chugainn uh, like ag labhairt linn mar and we're like like níor thuigeamar céard a bhí ar siúl agus Yeah. teacht orainn. Agus raibh duine ag iarraidh fáil réidh le bheith in Éirinn nó rud éigin? Yeah, bhí bhí ceoltóir ag teacht isteach. Oh, We were like, Just is cuimhin bhí Caroline like, uh, yeah, no, táimid ag imeacht i gceann 5 nóiméad, stop ag caint liom. Uh, so, um, Sure, we're going. yeah. Agus sin bhí na lads like hold on, not to tune and we were like, No, Dan, no, Dan, no, Dan, we're just like we're seo agus bhí ag labhairt so ní raibh fiú againn céard a bhí really á rá againn ach bhí ag iarraidh go leanfaí leis an gcomhrá. Yeah. Or, um, bhí féin agus Tribbing. Like, just ní cuimhin liom, like, ní cuimhin fiú, like, tá sé ar ceann de na halbaim le déanaí is dócha níos mó ná aon rud eile agus An bhfuil na hainmneacha dos na hamhráin ar fad ar rrr.ie? N'fheadar. Ach na liricí. Ní dóigh liom go bhfuil siad ar RR, no, níl siad ar RR, like, níl an suíomh RR ró-iontach, like, ní raibh riamh deis againn díriú isteach air. Yeah. Is mar an gcéanna bhí sé sé bliana ó shin. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Mé díreach ag stánadh ar cór ó chairde ag an aistriú sin. An Yeah. ceart fada is sínte fada a chur isteach sa haischlib? Is féidir, like. Agus oibríonn siad Oibríonn sé, yeah, yeah. Ní raibh mé Sin go cinnte maith faoi Twitter, yeah. Oibríonn siad, yeah. Yeah, ní raibh mé cinnte Yeah. No, sin go maith, fair play do Twitter as sin a dhéanamh ón tús. No? No, but like, ceann de na teangacha is mó a mbíonn tweetanna iontu ná Gaeilge. Yeah, tá sé sa chéad chéad teanga ar domhan ó thaobh úsáid sna meáin shóisialta. Nach iontach sin agus breis is 7,000 teanga ar domhan. Yeah. Cé atá a rá go bhfuil an teanga básaithe? Bhí pointe an-mhaith ag Colm Ó Broin aréir, bhí sé ag rá, you know, rudaí ar nós, you know, um, mar bhreathnaíonn tú ar roinnt teangacha mar sin agus thaispeáin sé liosta agus, you know, nach bhfuil ach deichniúr fágtha ag, ag labhairt an teanga sin agus 50 duine is gach rud eile and, you know, liosta fada de teangacha atá beagnach, you know, beagnach mar Thaispeáin sé pictiúr de duine éigin Oileán Mhanann, an duine cainteoir dúchais deireanach nach seachtóidí. But tá scoileanna acu anois agus scoileanna Mhanainnis go bhfuil siad ag múineadh na teanga arís i suíomh tumtha. So ní hé go bhfuil an cainteoir dúchais deireanach imithe ó thaobh you know na daoine a bhí cineál leanúint ar aghaidh. Níl deireadh leis an teanga sin fós. Agus tá daoine like say tá daoine ag you know, you know, cé mhéad páistí gach bliain sa Ghaeltacht a bhíonn ag tógáil le Gaeilge, so mar a dúirt Colm inné, you know, tá siadsan chun a bheith beo ar a laghad ar feadh 60, 70, 80 bliain eile, so ní bheidh an teanga básaithe ar feadh 60, 70, 80 bliain eile, cinnte. Athbheochan na hEabhraise os mo chomhair ceacht don Ghaeilge. Chonaic mé seo sa leabharlann inniu, mé ar Hebrew, so bhí mé ag rá like, no just leabhar a léigh mé The Great Silence. Cinn Oh, yeah, leabhar a chuaigh go mór i bhfeidhm ormsa. Ach fiú amháin agus iad ag caint mar like bhí Hebrew básaithe agus ansin anois tá siad ar an an ceathrú glúin de chainteoirí. Yeah. Yeah. Cé scríobh an ceann sin? Muiris Ó Laoire, like just Muiris Ó díreach Laoire. chuaigh mé isteach chun rud éicint ar Dúglas de hÍde a fháil chun aiste a scríobh air Yeah. agus chonaic mé seo so I was like oh nach spéisiúil sin. Yeah, tá sé an-suimiúil. Well, tá sé déanta fiú san so Yeah. take it off mm. le drumna. Sin an go bhfuil sé spéisiúil go bhfuil an Laidin mar mar go raibh sé like go raibh sé like ar an Bhuel bhí ana is dócha like you know ó luath sa fichiú aois ar aghaidh tá ana bhéim sa domhan ar an náisiún agus an ceangal idir you know teanga náisiúnta agus tír náisiúnta agus gach rud and b'fhéidir just leis an Laidin nuair nach rabhadar ábalta an ceangal sin a mhealladh nó a ghríosadh i ndaoine. Is dócha, I don't know, bhain sé sin leis an teanga dul i léig. An-mhúineadh i ngach tír sa Eoraip, nach raibh? Bhuel, glacaim leis go raibh. Fiú amháin go raibh sé á mhúineadh seo, go raibh sé éigeantach ar feadh na mblianta. Yeah. Spéisiúil go bhfuil sin So, mar. yeah, agus bhí sé sa, bhuel, is teanga kind of searmanais a bhí ann, is dócha, san Eaglais ar feadh i bhfad, bhfuil fhios agat, like, bhíodh Aifreann i Laidinis go dtí na seachtóidí nó rud éigin. An ea? N'fheadar, is bhí daoine fós a thaitin sé leo nuair cuireadh deireadh leis an sin gur leis an bhfaigh Bhí alt le déanaí san Irish Independent ag tabhairt amach go raibh ar botanists ainmneacha ón Laidin a bhronnadh ar gach aon cineál planda agus anois níl sin in úsáid a thuilleadh agus bhí seisean ag dul ar mire. Go bealach b'fhéidir go pointe aige. Agus an botanist a scríobh é, like? No, iriseoir, níl ainm na hiriseora agam, choimeád mé an alt. ach just no toisc go bhfuil em tá mé ag déanamh rud beag early Irish ar an gcoláiste just díreach early Irish for beginners trí Bhéarla agus díreach tá siad ag rá ó na díochlaontaí agus gach rud ó tháinig seo ón Laidin agus má tá Laidin agaibh tuigfidh sibh seo so Yeah. na díochlaontaí. Níor fhoghlaim mé féin iad riamh. Cad a bhí um, 13 díochlaonadh ann nó rud éigin? Yeah, bhí ceart go yeah. So anois just tá cúig cinn agus ní dhéanann Yeah. siad mórán céille. Agus fós níl mise sásta. No, but like céard is fiú díochlaontaí a fhoghlaim agus teanga a fhoghlaim ar an mbealach sin? Ba cheart go mbeadh- go mbeifeá ag baint sult as agus ansin an gramadach a dhéanamh níos déanaí. Yeah. Agus má tá Gaeilge labhartha mhaith agat, níl gá duit, well i mo thuairim ní gá duit díochlaontaí a fhoghlaim. Tá gá bhfuil ag teastáil. Tá an teanga ann ar dtús. Yeah, Agus- sin sin a dhéantar sa TG nach ea? Céard is brí le TG? Go gcuirtear an béim ar labhairt na Gaeilge agus you know, tuiscint Yeah. ar an nGaeilge ar dtús and then de réir a chéile téann sé i dtreo rudaí b'fhéidir scríofa. Yeah. Ach nó fiú like leis an struchtúr like tá díochlaonta ann like fuaireadar gach uile focal agus dheineadar iarracht iad a roghnú sa mhéid But like an is lú cúigiú ceann. agus agus Go chun cabhrú fá. linn but yeah. Like ní luíonn siad in thuair. Yeah. But an cúigiú ceann ach ar Just Mar seo. gan a bheith buartha fé. Comhrá ar ghramadach na Gaeilge. Tá sé tagtha go dtí go muid níos mó ná 140 uair a chloig ag an bpointe seo agus tá muid faoi dheireadh tagtha ar ghramadach na Gaeilge. Beagnach sheachnaíomar é don seachtain ar fad ach tá sé ag tosú againn anois agus rinne Seachtain na Gaeilge iarracht é a sheachaint trí téamaí a thabhairt dúinn. Cén téama a bhí ann inniu ar nós? Ceol. Ceol. Well, is léir go bhfuil teip ar ar caithfidh gur ceol. Go mbeidh siad ag ceol, seo ceann éasca daoibh. Is yeah, Taylor Swift. Oh. An ea? No, ní hí a bhí i gceist go maith. Sin a bhí i gceist. Sin atá ann. Tá cinnte. Yeah, Sin a deir Shazam. Agus bíonn Shazam ceart i gcónaí. Bhí Taylor Swift ar Graham Norton oíche inné. Yeah, yeah. Bhí sí maith? Níl fhios agam, níor fhéachas air. Hmm. But tá mé díreach tosnú ag féachaint air arís. Bhí sise ann agus ó John Cleese agus duine éigint eile agus just chonac tweet ó Graham Norton ag rá bhí kind of quote uaidh go raibh an tolg an-ard an oíche sin mar tá an triúr acu an-ard so dúirt sé rud éigin ar nós just fanfaidh mé anseo sa chúinne like you know beag so tá pictiúr dó mar seo agus tá an triúr eile an-ard in aice leis tá sé saghas um, sulking tá sé an-ghreannmhar. Um, yeah. An imreoir gafa Graham Norton. Oh, is breá liom é. Nach maith leat an Corcaíoch eile? B'fhearr liom Brian Tubridy, but ní bhímse ag amharc ar an Late Late chomh minic sin. Chonac cuid dó aréir. Sé beagáinín gruama. Sure Brendan O'Connor thar a bheith popular le Gaeilgeoir. Yeah, mé ag dtí an leithreas. Agus Bláthnaid Ní Chofaigh. Bláthnaid an-mhaith. Bláthnaid ag teacht go dtí an Oireachtas. Tá sí ag labhairt ag an Senate. Oh, chonaic mé sin agus an póster agus an cailín atá mar Uachtarán Aontas Mac Léinn Éireann agus Ciarán Ó Feinneadha. Yep. Agus Ciarán Mac Giolla Bhéin. Yep, sin é. Amach. Cad é an téama arís? Um, an téama atá ann i mbliana ná ár dteanga, ár dtodhchaí, ár ndualgais. So tá muid ag iarraidh cineál go mbeidh daoine ag smaoineamh ar um, Ní deas liom an focal dualgais. yeah, but cé cé gur gur gá dúinn déanamh mar daoine le Gaeilge um, In ionad a bheith i gcónaí ag brath ar an rialtas, céard gur féidir linn féin a dhéanamh? Bhuel, léann sé le chéile go mbeadh Ciarán Ó Feinneadha ann mar sin, Yeah. Gael agus. Yeah, cinnte, but you know tá, well geez, tá i bhfad níos mó sin déanta Ciarán an tá liosta liosta fada aige de rudaí freisin, you know, tá déanta, you know, so. Ar cathaoirleach agus agus bhí sé ar Choiste Gnó an Chonartha agus bhí sé aige. Thóg sé Clann na Gaeilge, nach cén Yeah. cén rud is tábhachtaí go féidir le duine a dhéanamh. Scoil a chur ar bun agus Oh yeah, neart. So, gach uile rud faoin spéir, so tá sé in ann a bheith ag labhairt ar go leor leor rudaí éagsúla. An cailín atá mar Uachtarán ar Aontas Mac Léinn Éireann, Yeah. tuigim go bhfuil sí mar ar an gcéad cailín a bheith mar Uachtarán leis na blianta. Cad é cén cúrsa? 1992. Wow, sin go raibh mé féin. Céard céard atá déanta aici ar an gcoláiste? Níl 'fhios a'm céard a bhí sí ar an gcoláiste. Just tá Gaeilge aici agus is spéis aici sa Ghaeilge. Bhuel, níor ná mise ag plé le Aontas Mac Léinn le le fada. Agus aithne mhaith agam uirthi, but níor labhramar as Gaeilge cheana, so tá sé seo cineál mar mar ní raibh 'fhios agamsa go raibh sí in ann don rud agus tá sí tar éis ba léi a dhéanamh agus sí in ann don rud, so tá mé chun bualadh léi an tseachtain seo chugainn agus b'fhéidir labhairt léi faoin rud ar fad. So tá sé an-mhaith go mbeidh sí ann agus maith go mbeidh Uachtarán Aontas Mac Léinn Éireann ann. Ach go háirithe an uair ag an léacht sin bhí an seomra plódaithe le mic léinn. Yeah. Yeah. Is cuma den rud céanna a dhéanamh i mbliana. Filleadh ar Chill Airne. Yeah, so Baile Átha Cliath 25. Cén t-ainm atá ar an áit ina mbeidh sé gar do Tamhlacht? I mBaile Átha Cliath. An áit ina mbeidh Oireachtas na Gaeilge 25 i mBaile Átha Cliath. City West. Mé ag iarraidh rá le daoine cá háit ina mbeidh sé agus mé ag iarraidh míniú dóibh, ní raibh mé ag teacht ar ainm na háite. So anois tá a fhios agam. An bhfuil sé socraithe go mbeidh sé ann i 2016 go fóill? Tá No, I caint think air. we should ar ais go Cill Airne arís, nach ea? Mar Bhaile Átha Cliath, tuigim gur Baile Átha Cliath tú féin freisin. Sea. Gur deas an rud é go mbeadh sé i mBaile Átha Cliath. Yeah, well see, faoin am sin in 2016, b'fhéidir go mbeidh an cuid is mó de na rudaí thart. It's like, it's gonna be just like, you know, beidh sé ar fad. you know, An Cásc. Yeah. So b'fhéidir go bhfuil an cinneadh déanta é a dhéanamh roimh ré, so i dtreo 2016 b'fhéidir níos tábhachtaí ná i 2016. Ach mar Bhaile Átha Cliath is deas liom go mbeadh sé i mBaile Átha Cliath ionas nach gá dom taisteal. Leithscéal. Tá mé ag an Oireachtas so ní bhíonn an fhadhb mór ná agam taisteal. Bíonn tú claonta, a Bhrenda. An taitníonn sé níos mó leatsa nuair a bhíonn Oireachtas na Gaeilge i Ciarraí? Nó an cuma leat toisc go bhfuil sé ag Cill Airne in ionad an Daingin? Is maith liomsa éagsúlacht, ceapaim. Is breá liom dul go dtí, bhuel, i gcomhair aon rud, is maith liom nuair atá deis agam dul go dtí áit éigin nua agus aithne a chur ar bhaile nua nó ceantar nua nó just rud éigin. So, so like, is breá liom an tOireachtas i gCill Airne ach ba bhreá liom dá mbeidís ábalta dul go dtí níos mó áiteanna eile chomh maith. Féile Cailíní an tSathairn? No, ní hé! No, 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 no! É sin a rá do gach amhrán anois. Tá triúr acu ann. An cailín sin, Jessie J, Iggy Azalea agus an cailín sin nach bhfuil mé in ann smaoineamh ar ainm léi. Tá gruaig fhada díreach donn agus b'in an méid gur féidir liom rá fúithi. Brenda. Sé cuimhne anois le ní féidir liom fáil amach. Cé bhí ann? Níl a fhios agat. Actually cheap mise go raibh sé an cailín sin a bhuaigh an X Factor. No, cinnte í, tá cinnte faoin gceann sin. Mar tweet ó Ghlór na Móna. Níos luaithe inniu. Cá háit a bhfuil siad san bunaithe? Lonnaithe. Cén áit go bhfuil siad go díreach? Glór na Móna. Ní i nGaillimh, no? Cad é? Ní i nGaillimh atá siad, no? I mBéal Feirste. Béal Feirste. Oh, just feic muid ar Twitter. Bit of it. Béal Feirste. Ní scoil atá ann. Tá scoil ann agus, yeah, is dócha scoil phobail eile atá ann. Ní scoil, bunscoil. Tá naoi bunscoil lán-Ghaeilge thuas ansin. Níl a fhios agam. Cuid mhaith, yeah. Tá siad ag caint ar meánscoil eile i mBéal Feirste anois. Oh, yeah. Chuir sé, chuir sé an-iontas orm le linn an feachtais sin Ráth Cairn go rabhadar ag rothaíocht ó Bhéal Feirste go dtí Ráth Cairn nach raibh ach aon Ghaelcholáiste amháin ó thuaidh. Yeah. Chuir sé sin an-iontas But orm. tá cúpla sruth but níl ach yeah, ceann amháin neamhspleách. Tá siad ag troid le haghaidh ceann i dTír Theas faoi láthair mar shampla. Sin Machaire Rátha, saghas, yeah. Sin go maith. Yeah, chuir sé sin an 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 iontas orm. Yeah, because like bhí mise Yeah. smaoineamh faoin like Comhairle Contae Átha Cliath Theas, tá siad ag smaoineamh faoi fáil réidh leis an Ghaeilge faoi láthair, tá sé scannalach nuair a smaoiníonn tú faoi like an oiread sin Gaelscoil, but chomh maith leis na Gaelscoileanna atá acu tá ceithre mheánscoil Ghaeilge sa chontae. You know, so sin mór le haghaidh contae amháin. Like. Le haghaidh Baile Átha Cliath? Yeah, le Yeah, haghaidh but contae breathnaigh amháin. ar an dteorainn déanamh. No, but like like don Chomhairle Contae sin amháin like tá ceithre cinn so like Cuireadh deireadh leis an Oifigeach na Gaeilge atá ag Fiongal, like Fingal. Cén rud? Yeah, Oifigeach cuireadh Gaeilge, yeah, yeah. bhí Anna Ní Thuama sí ag obair le hÓgras anois. Ah. But like cén chaoi just bheartaigh siad gan go mbeadh Oifigeach na Gaeilge acu? Sin é. So, you know, ní raibh aon spéis probably ag bainisteoir an chontae, like, you know, ní raibh sin mar thosaíocht aige. So, you know, sin fáth go bhfuil muid ag troid an ceann in Baile Átha Cliath Theas faoi láthair, you know, tá siad ag iarraidh fáil réidh leis an bpost, but tá muid ag iarraidh cabhrú leis an troid, go mbeidh coinneáil. Cad a dhéanann siad ó thaobh an Ghaeilge a chosaint na na daoine atá i mbun? Well, déanann siad, cuireann siad seirbhísí ar fáil agus bíonn siad ag traenáil daoine chun go mbeidh seirbhísí ar fáil. Yeah, agus yeah, is dócha dá mbeadh aon tseirbhís nach bhfuil ann, aon ghearán a déanamh nó aon rud, like, gheobhaidh siad san é sin go cinnte agus beidh siad ábalta labhairt leis na rannóga cearta agus a bheith cinnte go bhfuil, you know, pé fadhb atá ann, go bhfuil sé sin réitithe, go bhfuil cáipéisí ar fáil, go bhfuil traenáil agus gach rud don fhoireann. Agus i mBleá Cliath Theas, déanann siad an t-uafás fiú do Sheachtain na Gaeilge. Yeah, déanann, bíonn clár an-chuimsitheach. Yeah, níos mó 100 imeacht ar siúl like agus siadsan a bhíonn ag cabhrú leis na leabharlanna na himeachtaí a chur ar siúl sa phobal agus gach rud. Bhí mé ag caint ar traenáil agus ar chúrsaí eile. Bhí spéis agam, do you know, bunú pobail agus, ó, bunú agus cosaint teanga. Bhí Caoimhín Ó Cadhla ag tabhairt faoin chúrsa sin faoi láthair agus dúirt sé go raibh sé déanta agatsa. Bunú agus cosaint teanga? No, pleanáil. Ah. Dioplóma sa phleanáil agus buanú teanga, yeah. Tá siad ar an Tá sé á dhéanamh. Ah, really? Ní raibh sé sin. Oh, tú féin agus Sinéad? Agus céard a cheapann sibh faoi? Yeah, tá sé go maith. Níl a, tá an tarna bliain díreach tosnaithe so I think go bhfuilimid ar aonad a dó anois so níl níl ach aonad a haon críochnaithe go fóill so tá b'fhéidir seachtain nó dhó chun cúil. Ach tá cúis mhaith agam. So yeah no tá sé go maith, tá sé suimiúil agus tá kind of réimse ann idir you know rudaí teoiriciúla agus rudaí praiticiúla. Agus tá sé áisiúil go bhfuil gach rud ar líne so is féidir leat a bheith in áit chun é a dhéanamh chomh maith. Deir go bhfuil an-chuid daoine atá ag oibriú in earnáil na Gaeilge ag tabhairt faoin gcúrsa. Mm yeah yeah. An-chuid de na grúpaí Gaeltachta is dócha a bheidh a mbeidh freagracht orthu tabhairt faoi na pleananna teanga anois chomh maith. An-chuid acu siúd á dhéanamh so. B'fhéidir an ceamara agus Brian Dean is dócha, you know, lucht féachana nó Agus Slán. Déantar measúnú ar an gcúrsa trí aistí? Obair rialta agus bíonn aistí ansan yeah ag deireadh an chúrsa. Ní bhíonn aon scrúduithe mar arís is you know cianfhoghlaim a bhíonn i gceist so bheadh sé rídheacair stuff a scrúduithe a eagrú so yeah so tá sé go deas. Tá sé go maith you know a bheith i mbun rud éigin i gcónaí ceapaim. Cé nach an é nach mbíonn sibh ró gafa istigh ansin? Yeah well bíonn bíonn sé dúshlánach like anuraidh ceapaim go raibh orm semester amháin a dhéanamh laistigh de cúpla seachtain you know like just ní raibh an t-am ann tabhairt faoin obair rialta. Um, but ceapaim go dtuigeann siad é sin aon duine atá a bhfuil post acu agus atá i mbun cúrsa mar sin you know, tuigeann siad go bhfuil is dócha tosaíochtaí eile agat agus go ndéanfaidh tú é ach i do chuid ama féin. So tugann siad an struchtúr duit agus cabhraíonn sé sin má tá tú ábalta let's say an obair a dhéanamh go coicísiúil, tá sin iontach but tuigeann siad nach bhfuil sé sin indéanta do gach duine. So um, cabhraíonn sé sin leat an you know, tabhairt fé agus é é a chur i gcrích um, diaidh ar ndiaidh. An deir gur cheap sibh go mbeadh sé úsáideach do dhaoine atá ag obair istigh anseo? Yeah. Oibreann sé. Mm, yeah. Just mar leis na hathruithe is dócha agus um, you know, tá níos mó pleanála le déanamh, I suppose, So, san am romhainn. Deir faoin teideal nua maoinithe atá oraibh níos mó pleanála a dhéanamh. yeah, Is but dócha, it's just, just tá go leor athstruchtúrú nach bhfuil agus um, freagrachtaí nua agus um, so, agus tá ba- tá rud éigin ann faoin phleanáil teanga freisin. Tá sé go deas go dtuigimid an coincheap na rudaí eile atá taobh thiar den phleanáil teanga, but ag an am céanna tá an praiticiúlacht, you know, deirimse go bhfuil an-díospóireacht ann i gcónaí idir praiticiúlacht agus acadúlacht. You know, mar acadúlacht, seo an bealach, you know, breathnaíonn siad ar samplaí idirnáisiúnta agus seo an tslí, you know, ba chóir é a dhéanamh, but then tú well, no, actually, praiticiúil ar an talamh, ní oibreoidh sé sin. So tá cineál an teannas sin ann i gcónaí, so. Dá mbeadh sé ina rud gur féidir leat freastal, is dócha, bíonn sibh in NUIG cúpla uair in aghaidh na mbliana, dá mba rud é go raibh plé. But nach bheadh sin like thar a bheith spéisiúil do na ceardlanna má tá an-chuid daoine ó na grúpaí éagsúla Gaeltachta agus grúpaí Gaeilge ag freastal ar an rud agus tar éis na rudaí éagsúla a léamh. Sin go mbeadh díospóireacht fuinniúil go leor ann. But bíonn deis agat é sin a dhéanamh leis an obair ar líne mar is níl tú díreach ag scríobh freagra agus á chur isteach chuig na léachtóirí, is fóram plé atá ann. So tá tusa ábalta freagraí gach duine eile a fheiscint agus cuireann tú do fhreagra síos agus bíonn tá tusa ábalta trácht a dhéanamh ar fhreagraí agus dhaoine eile agus tá siadsan in ann an rud céanna an rud céanna a dhéanamh leatsa so bíonn an plé sin ann agus bíonn sé suimiúil agus just you know daoine ag teacht ó thaithí éagsúla agus gach rud. So yeah tá sé go maith. Is dócha bheadh sé go maith freastal chun aithne súil a chur ar dhaoine agus bualadh leo go pearsanta ach arís just ní bhíonn sé réalaíoch i gcónaí Agus tuilleadh mar you know daoine. bímid ag obair deireadh seachtaine agus níl sé chomh furast sin aithne a chur ar fáil uaireanta. An é go gcuireann siad cúpla foireann éagsúil ar fáil agus gur féidir leat freastal ar cibé ceann a oireann duit? Bhuel no ba cheart go mbeifeá ag iarraidh freastal orthu ar fad ach arís just ní oibríonn sé amach i gcónaí go mbíonn tú ar fáil. Go háirithe nuair atá taisteal le déanamh chomh maith agus go sé ar a laghad i gceantar áitiúil féidir go mbeadh seans agat but bíonn sé deacair. But yeah, tá súil agam now b'fhéidir sa bhliain go mbeidh seans agam dul chuig Cairde, tá sé a hocht a chlog. Ó, Ciallaíonn sé an-mhaith. sin Go bhfuil 5 agus 12, 17 uair? No, no, no. Yeah, yeah. 17 uair? 17 uair? 7 Nuair déag. Nuair. Nuair déag. Nuair. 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 7 nuair déag. Woohoo! Yes. Samhlaigh. An-mhaith. Actually 16 uair agus 59 nóiméad. Woohoo! Agus beidh uair a chloig eile agaibh dínn anseo agus ansan beidh sos uair a chloig agaibh uainn agus beimid ag dul go dtí Glór Uachtar Tíre go dtí grúpa Ciorcal Comhrá ansan a bhíonn le chéile ceapaim gach Satharn. So beidh siadsan againn ar feadh uair a chloig agus ansan óna 10 a chlog ar aghaidh beimid thar n-ais i stiúideo Raidió Rí-Rá go dtí am lóin amárach. Cén t-ainm atá ar an dineasár sin, dineasár na Gaeilge ag freastal nó T-Rex? Nuair a deir tú Rí-Rá, tá sé cosúil le rud eicínt i ndiaidh dinosaur, no? Rí-Rá. Yeah. Tá an leaid a rinne an Rí-Rá rud is is cónaí i Sasana nó rud éigin but ní dhearnamar aon uasdátú like just ní raibh aon airgead againn but ba bhreá liom like roinnt cinn nua a dhéanamh roinnt ideas nua. Bheadh sé deas é a spreagadh. Crón. Crón? Rí-rá, crón, crón. Yeah. Sin céard is smaoineamh sin ar cloiseadh rí-rá. Rí-rá. Sin an t-ainm go bhfuil Julian ag iarraidh a chur ar a leanbh. Rí. Rí-rá. Rí-rá. Nó rí-rí. Rihanna na Gaeilge. Rí-rí nó rí-rá. Tar éis an stáisiún. She's awesome, huh? Rí-rá the fun. Rí-rá the fun. Rí, rí spa, yeah. Fiú má chuir muid ainm difriúil ar an pháiste nó is chun rí-rá a bheith. Cén No, rí-rá! Cén faoi úll, like tá apple mar ainm pháiste. Sea, no, b'fhearr liom rí-rá. Ooh, yeah, smaoinigh mé. Tá ráis ar An páiste seo bocht beidh sí in ann beidh beidh tusa screadaíl úll air beidh sí screadaíl úll air beidh ainm difriúil ag an bpáiste bocht. B'in actually mo mhadra, glaoim mo dheartháir Kaiser ar an mhadra agus mise ag iarraidh madra a chur mar ainm an mhadra so glaoim sin madra. Aw, sin cute. Labhair sé Gaeilge leis, tá á tógáil le Yeah, Gaeilge. So madra ainm an mhadra. Bíonn sé ag labhairt Gaeilge le lenár ba nuair a bhíonn sé ag dul go dtí na goirt they're just Ní hé go dtuigeann siad. Ceann seo. Oh, tá tá buaiteoir againn. Yeah. Brenda. Sam Smith. Ceapaim. Aaron? Um, stay with me. Oh. Fan liom. Ah. Ó, brother, Sam McGowan. Oh. Oh, Somhairle McGowan. Somhairle McGowan, Somhairle. fan liom. Somhairle. Tá aithne agam ar Geordie Jordan tá there agus úsáideann seisean an t-ainm sin Somhairle. Sílim go n-úsáideann. B'fhéidir go bhfuil an mícheart. Tá an solas tar éis teacht ar siúl faoi staighre so caithfidh go bhfuil duine éigin san fhoirgneamh. Ah, tá Oh, na na ceamaraí. Tá. Mé díreach ag rá nuair a dúirt Julian go fuair sé like rud ar an iPhone gur féidir leis amharc ar áiteanna éagsúla sa chlub so nuair atá daoine tógtha thíos i gClub Chonradh na Gaeilge is féidir le Julian na híomhánna na híomhánna sin a fheiceáil. Julian an fíor deartháir mór. Níl aon chomhrá cairde ag teastáil. Bhí sé thíos sa Daingean going, Gosh, féach ar an mbáisteach i mBleá Cliath lasmuigh den chlub. Nach bhfuil sé uafásach? Nach bhfuil nach bhfuil X ag déanamh maith dó féin agus é ag tógáil uaidh. Ní an rud atá á rá aige. B'fhéidir go beagáinín dó sin. Nó an lá gur dhein Aodhán an dúshlán leis na buicéid oighir. Bhíomar á dhéanamh amuigh sa chúlchlós agus bhí fhios agam go raibh Julian ag baile so dúirt mé leis féachaint ar na ceamaraí slándála, ní ní dúirt mé leis canathaobh. Yeah. So bhí sé ana-shásta nuair a chonaic sé ar aon nós. Bhí sé greannmhar. Bhí na na ceamaraí an-úsáideach B'fhéidir gur nuair a goideadh an teach. B'fhéidir gur sin smaoineamh le haghaidh Seachtain na Gaeilge ar nós like Ice Bucket Challenge agus na rudaí seo. Rud éigin. Yeah, yeah, cosúil leis sin. Cén saghas rud dó? Gur yeah, nó bheadh sé go maith dúshlán mar sin agus páirt duine eicínt eile ainmniú ar Facebook chun mm. rud éicint Gaeilge a dhéanamh. Yeah. Rud éigin, yeah, a rá nó. Toisc gur éirigh chomh maith leis na rudaí. Graffiti Gaeilge a chur áit éigin but then ní féidir go raibh trioblóid mé dhéanamh graffiti but yeah. Ach sure nach nach sin ceann de na rudaí gur gá duit dhéanamh agus tú i do Ghaeilgeoir though, you know, like graffiti. No, like ainm Béarla ar comhartha bóthair eile a scriosadh nó rud eicínt. N'fheadar bhfuil an ehm is dócha go bhfuil sé imithe anois but an cuimhin leat cúpla bliain ó shin bhí an comhartha sráide ar Shráid Uí Chonaill. Yeah, tá sé imithe anois, yeah. Tá sé imithe. Bhí sin an-ghreannmhar. An bhfaca tú é sin riamh? Ehm athraíodh é, n'fheadar cathain, cos ní hé go mbíonn mórán ní hé go mbíonn sé ciúin ar Shráid Uí Chonaill mórán ach an am. But chuaigh duine suas agus chuir siad comhartha sráide ar Shráid ag bun Shráid Uí Chonaill i litreacha ana-ana-mhór like Sráid Uí Chonaill Íochtarach and then i litreacha ana-bheag bídeach an leagan Béarla. Bhí sé an-ghreannmhar. Ní raibh tú in ann an Béarla. Agus níor thug aon duine faoi deara, nó níor thug an Chomhairle faoi deara ar feadh, you know, bliain, bliain go leith nó like. Bhí sé ann ar feadh like fada go leor, yeah. Sin bhfuil an comhartha scriosta anois because caithfidh go ndearna siad damáiste ag baint rud a cuireadh thar. Bíonn ceann seo? I'm a jet setting brother, more hits than a white collar. But I can't be boxed. Flow tight like Bob Marley's locks. I can't be dropped. I'm at the peak and I can't be topped. I'm wilding out. I've lost the plot. I can't be stopped. Pull up in a gnarly Rari, buy me what? Opposite I can't be. I better get the party hot. I can't be blocked. Ten years plus running the game. You brothers just come in the game, but now I'm coming again to get the people going dumb and insane. 100,000 people going bonkers in the mud and the rain. Women on shoulders, tops off, shouting my name. I'm winning. Tiocfaidh mé ar ais nuair a thagann an meán ar ais. Oh, n'fheadar. Ní raibh san go raibh an rith sin chomh fada. Le stáisiún raidió. Cad é? Nuair atá mé ag éisteacht le stáisiún raidió. Like, leis na hamhráin mar seo, is cuma liom cé chanann iad. Is nílim díreach go ndéarfaidh siad liom. It's only like má tá amhrán, let's say, seana-amhrán nó amhrán álainn ar fad ar fad, go bhfuil mé díreach fáilt amach cé a sheinneann iad. Leis na cinn sin ar fad, sure is cuma, cos nílim chun iad a cheannach riamh. Cian by Jessie J, Big Sean, Sean Mór agus Dizzy an Diabhal. Dizzy an Cealt. Sean Mór. Ní raibh a fhios agam go raibh singil ag Sean Mór le Jessie J. Well, muna bhfuil J sa Ghaeilge. Jessie. Jessie. Jessie J. Cosúil le Uaian. Sir Vincent. Ceapfá go mbeadh S in úsáid seachas J. Julian. Yeah, sin a rinne siad le Jonathan, Jonathan. Jonathan. Jonathan, úsáid Cén rud? Jonathan. Jonathan? Yeah. An-chuid rudaí a dhéantar cloisteáil daoine. Ooh, just tríd anois. Seanachán. Ó déan go sé Fan i gcóir an sé anois. Tá mé dul leis na faoi sin ag seo agus Cloiste cheana, but ní bheidh fhios agam cad é. No, níl mé go maith le hainmneacha d'amhráin, go fírinneach. Breathnú ar na hainmneacha nó ag éisteacht leis an DJ agus é ag labhairt. B'in fógra le haghaidh Raidió Rí-Rá. Is cuid den eolas é, like, tá mise go dona ó thaobh eolais, nó eolas roghnach. An-chuid den am ní théann sé isteach i mo cheann because níl sé tábhachtach, you know, domsa níl sé tábhachtach so ní ní dhéanann sé aon iarracht cuimhniú air. So an iomarca rudaí eile le cuimhniú air gan a bheith ag cuimhniú ar rudaí mar sin. So is go bhféadfainn dul bhféadfainn dul go dtí scannán agus, you know, sé mhí níos déanaí ní fhéadfainn a rá cad a tharla sa scannán, you know. Agus leabhar chomh maith, níl sin níos Yeah. leabhar. Yeah. Like, oh, bhí an leabhar sin go hiontach. An scéal, um, Yeah. bhí cailín ann agus Yeah. rud éigin. Yeah, but mind you leabhar maith then you know cuimhnítear air Like Lord of the Rings? Seagam? Hobbit? Actually, chas mé leis an fear a scríobh a The d'aistrigh. Hobbit? No, brother, yeah, Wow! brother. An fear a d'aistrigh The Hobbit go Gaeilge. Oh, right, okay. Tá cairde agam, like, duine thar a bheith spéisiúil is ea é, is Sasanach é, agus nuair a nuair a deireann sé rud eicínt i mBéarla, tá blas fíor Sasanach aige. Agus sin labhrann sé i nGaeilge, tá blas fíor Chonamara ó Chonamara aige. Ceapaim nach raibh seoladh níos Bhí, yeah. sin é ag caint. Fear fíor spéisiúil, léite caint, bhí sé ar siúl cúpla oíche ó shin agus bhí sé Yeah. ann agus dúirt ceann de na lads liom dul suas chuige agus ceist a chur air mar gheall ar mo thine, dúirt just go taitneoidh sin liom. Beidh labhairt leis mo phassport. Rang breá mór ansin. Bándearg. Ana-shaibhir. Well, Bhí tá sé- fós ag fanacht ar an aon chuir sé An bhí díreach rá an fear a d'aistrigh an Hobbit go Gaeilge dúirt Yeah. chas leis agus bhí sé fíor spéisiúil. Yeah. Yeah. No, Cé é? Katie, you're on K uh, Taylor Swift. Taylor Swift, yeah, she. Tá tusa gafa leis na Saturdays. Oh. Yeah, like ceapadh go mbeadh amhrán éigin dá gcuid Tá Brenda ag déanamh gearán le Raidió Rí-Rá gan the Saturdays again. Tar éis dó. I'm lightning on my feet. Ní bhíodh. Bhí, yeah, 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 sin fair. Is bhí sin bhí sí ag iarraidh níos mó albam a dhíol. Sin. Yeah, gafa le Lucozade. Ní ólaim alcól nó tae nó caife, ólaim an-chuid Lucozade. You're also a woman, yeah. Is breá liom Lucozade. Dár siúcra. Breá le siúcra. Níos measa déarfainn ná an alcól ar bhealaí. Siúcra agus caifín. Ní dhéarfá nó ní hea den alcól freisin. Gach rud ag teacht amach anois. Ní raibh aon rud a rá ar comhrá ar an raidió. Fuair mé, beidh sé spéisiúil anois féachaint an bhfuil ar bhfuair sibh ar fad an text ó Facebook a rá cé cé le cé atá breithlá acu an tseachtain seo. No, no, No. search enough. Ní fhaigheann sibh sin, no? Fine, fine. Like, bhfuil sin go speisialta agat Tá mé ag breathnú tríd like, ó Aghaidh thaobh leabhar. daoine b'fhéidir ó thaobh Gaeilge de b'fhéidir aithne ag na héisteoirí leis. Um, ar an dara lá déag, Fiachra Ó Donnaile. There. Um, ar an seachtú lá déag, Móna Uí Dhochartaigh. Níl aithne. Yeah, I was sorry. Sí páirteach i cúrsaí anois, inti. Linda Ervine No, is aithne againn uirthi. ar an t-ochtú lá déag. Gur le hana, Linda? Coiste Forbartha Karen Tucker Maith iad. Aw. an t-ochtú lá déag. Maith. Um, agus sin an méid, b'fhéidir, yeah. Seachtain chiúin. Na cinn a chur nó don saonas. So sin cabhrach, but like seo ceann de Facebook anois gur dóibh go leor airgead a thabhairt dom as ucht é é a rá. Nuair a fhaighimse an ríomhphost sin gach seachtain, tá sé go maith, but you know, tá sé ag leagan amach na breithlaethanta don, don seachtain agus dar ndóigh níl mé really níl mé ag smaoineamh ar na rudaí like 3 lá níos déanaí déanaim dearmad go bhfuil sé breithlá duine éigin a bhí ar an ríomhphost a fuair mé ar an Satharn. Dá mbeadh rud éigin ar Facebook sa ríomhphost sin go mbrúnn tú go mbrúnn tú tic ar na cinn go bhfuil leat reminder ar an lá. So nach bhfaigheann tú faighimse fógra ar lá ar leith inniu. Deireann sé liom Yeah. is breithlá Aoine é inniu. Más dlúthchara de do chuid í ar Facebook. Like ní faighim Somebody's sé blue ach, car. like, as in tar like bíonn tú teagmháil go minic leo. Oh no, yeah. Like No, ní but ní an faighim teagmháil le Ní an aon duine teagmháil le aon duine, yeah. Facebook agus faighimse. Faighimse le cinn just díreach ó na na daoine is mó a labhraímse leo ar Facebook. Ní bhfaigheann tú aon fhógra? No. Tá Caitríona tar éis tweet eile a chur chugainn atá tar éis bheith atweetáilte ag Liam agus tá sí ag ithe síolta ó Phomasgranate, granate? Phomasgranate? Ón nGairdín agus ag éisteacht leis an raidió. Lá álainn i gCathair na nAingeal. Tá muid in éad! Ba bhreá linn a bheith ann, Caitríona. Le haghaidh comhrá 15. Yeah. Yeah, b'fhéidir gur cheart dúinn turas a thabhairt. Bhíos i gCathair na nAingeal uair amháin nuair a bhíos 20. Bhíos ar J1 i San Francisco so ag an deireadh chuamar ar turas beag timpeall so chaitheamar trí nó ceithre oíche in LA. Thaitin sé go mór liom, níor cheapas go dtaitneodh ach tá rud éigin an-deas nuair atá tú ann agus tchíonn tú comhartha Hollywood agus tá tú ar trá Venice and I suppose aithníonn tú iad ó Baywatch agus rudaí mar sin agus just I know bhí sé bhí buzz san áit cheapas agus thaitin sé go mór liom nuair nach rabhas ag súil leis so yeah ba mhaith liom dul thar n-ais ann agus bhí um ó na háiteanna san um páirceanna bhíos uh, i gCathair na bhí Disneyland ach an ceann eile uh, an studio Universal? Yeah, yeah. bhí sin ar yeah. So, uh, ordóga in airde Chathair na nAingeal. Cad é an dtéann tusa thar lear mórán ar saoire nó tú tar éis a bheith thar lear mórán? No, níl. Mé, gosh, mé i Meiriceá cúpla uair agus sa Ghréig, sa Fhrainc, Spáinn, ní mórán áiteanna. Tá mé ag smaoineamh ar le haghaidh taithí ar bhur máistreacht chun dul chun na Bruiséile ag don samhradh. Oh yeah. Agus is féidir liom díreach like Interrail nó dhéanamh an deireadh seachtaine. Agus cad é an áit is fearr leat anseo? Venice go mór mór liom. Ag sé sin go hálainn. Um, cad is maith liom Edinburgh. Dún Éideann? Dún Éideann. Dún Éideann go hálainn. Yeah, tá sin in. An an é an í Cathair na nAingeal an áit atá? N'fheadar. Ní fhéadfainn a rá. Is ceann an-deacair é sin. B'fhéidir Cuba nó áit éigin mar sin mar tá sé chomh difriúil. Tá a fhios agat. Nó yeah, tá sin an-deacair. Cad é? An áit is fearr leat. Like atá feicthe agat, you know, cuid den tír. It's Cuba deacair because like say tá fíor Cuba róphlódaithe, ró cineál nuair a bhí mé ann like say má tá tú ag siúl síos an sráid agus déanann gach duine iarracht, well not gach duine but go leor leor daoine iarracht rudaí a dhíol leat or eh, cara is fearr leat agus blah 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 agus tá sé an-an-deacair agus fiú má bhreathnaíonn tú ina dtreo ritheann siad chugat you know agus then nuair nach dtugann tú aon aird ar an duine tosaíonn siad á d'ionsaí seo cén fáth nach bhfuil tú ag labhairt liom cén fáth agus conas tá tú no you know ní raibh mé ag iarraidh aon agus tosaíonn siad go oh well now conas tá tú tá mé chun blah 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 agus tá sé an-deacair feidhmiú in in uh, Havana ar aon nós but nuair a chuamar go dtí an áit trá bhí sé Bhí tú an-shásta. Well bhí mé sásta san áit eile like bhí sé go deas but you know. Yeah. Cén fáth ar bheartaigh sibh ar Cuba? Um, Bhí sé Níl fhios agam i ndáiríre conas gur bheartaíomar dul go Cuba. Bhí sé cineál mar áit a mbíonn go leor daoine ag iarraidh dul ann. Bhí mise i gcónaí ag iarraidh dul ann. Yeah, Tá Tríona tar éis teacht ar ais ar aon nós tar éis cuireadh a thabhairt daoibh. Tá an doras ar oscailt, buail isteach aon uair a chóir. Agus Port Griffith le cur ceist. Raibh tú ag Port Griffith? Ní raibh, no. Cad é sin? Ooh. Cad é Port Griffith? Chaill mé amach ar an, ó bhí mé ag caint mar gheall ar na na páirceanna like Disney agus b'fhéidir gur cheap sí gur sin a bhí i gceist but ní raibh ansan. B'fhéidir beidh orm dul isteach an chéad uair eile. Yeah. Tá an doras ag Tá sé. Tá okay. You know the rest is just already níos fearr anois. Ó, i bhfad níos fearr. Yeah. Tá sé i bhfad níos fearr, níl sé chomh te is a bhí. Tá tú ansan ní anois so ní dochar é b'fhéidir. B'fhéidir. Cé atá, cé a bheas ann don oíche? Sin rud Rónán, ní dúirt sí leis fan ar gach seans. Rónán agus tá Steve McKay ag teacht, Féilim, tá Adele ag teacht ar ais, yeah. For my canny one six Woohoo! Beidh siad ar ais, yeah. Ní ní sé. Ní an dhéanamh, like, níl aon fhadhb. Éisteoimid leis an ceol seo for a second. Agus tá muid ar ais arís ansin. Tá Caitríona tar éis teacht ar ais agus rá, Rinne mé turas Ceilteach i mbliana, Corn na Breataine, an Bhreatain Bheag, Oileán Mhanann, iontach. B'fhéidir nach raibh sé go dtí LA ar chor ar bith. Ah, go raibh ba bhreá liom dul go dtí na Boston Celtics. An áit a raibh tú ar fad. Is ag teacht na Gaeilge déarfainn. Is mó. Bhíos i Dubrovnik an bhliain seo caite, I know. Bhí sé dochreidte álainn. Aimsir dheas, daoine deas, bhí gach go leor le déanamh, bhí an fharraige chomh glan agus an t-aon rud níl aon gaineamh ar an trá, bhí sibhse ann, nach raibh? B'fhéidir go féidir dul go festival a bheith ann. Bhuel má tá sibhse Oh yeah, yeah, yeah. Thug mé isteach den ar tá sibhse go Yeah, sin tá sé go Ag an So ní well tá an dream eile ag teacht isteach ag an so well let's go. So siad ag bualadh le chéile Neddies. Okay. Oh Neddies tá yeah so okay. Dúirt leat leis an siad Just mean if you like tá an dream cén dream isteach ar an Irish? Emer na? Oh tá brón orm yeah. Oh yeah okay. So we're not sure them or sin? Yeah. Rand bhfuil cén tú? Yeah, Rand Kurt sé mé. Yeah. All right, bhí amach in solas arís. So okay. Cool. Tá ceist an-mhór curtha agus fágfaidh mé faoi, b'fhéidir go bhfágfaidh faoi Paula an ceist, an freagra a thabhairt because tá Brenda tar éis bheith ag labhairt faoi seo b'fhéidir ad nauseam b'fhéidir seachtain anuas. Ach tá bean darb ainm Lisa, Lisa Jenkins, 15, tar éis scríobh isteach agus deir sí tuigim, can I, as Béarla, tá sé, an féidir liom ceist a chur cad é comhrá 14? An Curiarracht Domhanda nó World Record atá Seachtain na Gaeilge agus Conradh na Gaeilge ag iarraidh briseadh chun an comhrá Gaeilge is faide riamh a chur ar bun. So tá grúpaí éagsúla, bunaíodh é anuraidh mar chuid de Bhliain na Gaeilge chun breithlá an Chonartha a cheiliúradh agus bhí siad ag iarraidh teacht ar rud eicínt chun é a cheiliúradh agus rudaí éagsúla a eagrú so d'eagraíodar Comhrá 13 agus anois tá siad ag iarraidh so bhriseadar an Curiarracht Domhanda chun an comhrá Gaeilge is faide a bhriseadh anuraidh so anois tá siad ag iarraidh cur leis sin i mbliana. An-mhaith ar fad. Bhfuil an ceart agam, yeah? Freagra Aon rud fág amach? an-fhada go tháinig tú linn. Aon rud fág amach, Brenda? Agus an bhfuil spéis léi páirt a ghlacadh sa chomórtas? Hi, Emer, is that it? Ní comórtas é. Ó, b'fhéidir gur féidir leis a bheith ina comórtas amach anseo. Cén slí? Ah, like, I don't know. Tá tú ceangal, an bhfuil? Go féidir le daoine. Yeah, okay, well, tá Brenda is tá an sin ní tar éis an cuir actually chur amach. B'fhéidir, just Cén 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 tú comhrá dó dó nó comhrá haon haon? Tá muid fós air, tá. Tá mé beo, yeah. Ok, is cuma, ná bí buartha faoi, úsáid comhrá a haon a haon. Nó tá, nach bhfuil sé sin in úsáid? Ó, tá an ceart go raibh maith. Ó, bhuel, ní bheidh. Ó, ní hea. A haon a haon. Ok, comhrá dó dó, sin go breá, yeah. No, yeah, ní bheidh aon rud, níor chuireamar cuireadh fós go dtí comhrá dó dó, so tá sí chun é a dhéanamh anois. Díreach anois. Tá siad, yeah, sin é. Yeah, sin é. Ok. Right. An bhfuil sibh teacht tríd? Ní sam tá Brenda ag an ríomhaire leis an Yeah, tá sé teacht isteach anois. Tá Brenda An mbeidh an fuaim, tá an fuaim múchta anseo. Tá fuaim múchta. Beidh mise in ann é a chloisteáil. Second on. Seo Emer. Bhfuil Emer le feiceáil anseo? Ó, d'imigh sí arís. Runner. Yeah, déan sin, yeah. Yeah, cinnte, yeah. An bhfuil tú ag úsáid Chrome ansin, Emer, nó cén brabhsálaí? Um, yeah, yeah, no, ba chóir go mbeadh, fhad is go ndéanann sé an plugin, like, but no, an brabhsálaí, an é sin Chrome nó Internet Explorer? Internet Explorer, no? Ok, yeah, well, má oibríonn an uh, plugin, beidh sin go breá. Cad a dhéanann sé? Yeah. Ok, sin maith. Sin báid dearfach go bhfuil. An-mhaith, yeah, tá muid nach mór críochnaithe, tá muid ar fáil like, uh, cé mhéad? 17 uair? 16 uair? Sé, níos lú ná 16 uair fágtha, wow. Nach mór ann. Oíche anocht, bhuel, fuair because rinne na mic léinn é san oíche, like bhí ar daoine just an taobh teicniúil a dhéanamh am chéile Bhí sí ann. you know, um, tá muid ag déanamh í anocht though, tá muid ag dul go go dtí 12 a chlog amárach so uh, so beidh oíche fada, dul go dtí 12 amárach. Ar luaigh tú go rabhamar ag iarraidh caint as Gaeilge ar No, no, 169 uair céard a rá, tá cineál adrenaline faoi láthair, I'd say ag ceathair a chlog ar maidin beidh muid ar fad scriosta, but Tá sé go maith, sé Sé deas, éirigh go maith leis arís. Seachtain agus scór siad. Tusa ag éirí leis ansin go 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 Cé like an standard driving do you kind of tartan ar an Right. Um, ar aon ríomhaire féin an bhfuil aon brabhsálaí eile an bhfuil Google Chrome air nó? Emer O'Hagan. Tá sí mar Íoslódáil. Gaeilge Yeah, b'fhéidir gur fearr sin dhéanamh, I mean, tá go leor ama agat ar aon nós. so Tá sé íoslódáil agus tríd a bhaint as Gaeilge 1 Timpeall or sorry, an Comhrá 1 or Comhrá 2 2 mar Caisleán bhí tú ag déanamh Oileán agus ansin Oileán cuir agus glaoch orm ansin b'fhéidir. Caisleán Nua kind of thart an gceantar san, níl an-chur amach agam ar an gceantar gan a rá. Ó, abair sea má tá tú rá sin, yeah. Glactar páirt an cuimhin leat an clár san ar TG4 Yeah, it's record my chin agus on bhí lá on G ann sin ar agus Internet Explorer bhí duais ann, yeah. Ghlacadar siúd páirt clár teilifíse san níor bhuadar ach rinneadar maith go leor like. Yeah, well ná déan sin then, I mean, ba chóir go mbeadh an ar an Google So, cheangail siad linn Google Chrome íoslódáil. inné le Club Óige. Tá siad ag ceangal linn anocht leis na daoine fásta. Oh, cancel then, yeah. Kind of ciorcal comhrá. Ok, fair play. Cinnte. Go raibh maith agat, Emer. Ok, so, so. Bhí sí just ag cur Chrome ar an ríomhaire. Oh, Bhí sí ok. ag Internet Explorer. Ní raibh sé ag verifying. Oh. Seo ceann éasca. Cad a ghlaofar ó script? Is focal Gaeilge é freisin, an ea? Script. An an lámhscríbhinn? An lámhscríbhinn? Is dóigh liom nach bhfuil sé sin ceart. B'fhéidir is féidir cén leabhar an tógaint. Is agat? Ceart go saol. Yes, I can freisin. Ní mus go maith le hand. Yeah. Yeah. Ó Ghaeilge ag aon duine acu ón script. Um, no, but bhí Eoghan McDermott ag labhairt le Danny ón script agus bhí dúirt sé go ndéanfadh sé amhrán as Gaeilge and then just ní féidir teacht air ó shin, nó féidir teacht ar Eoghan. Bhí mé ag smaoineamh though céad albam eile go bhféadfaí b'fhéidir é cheangal le hEoin like ar nós a bhí Hector like you know b'fhéidir go mbeadh spéis aige labhairt le cúpla de na bannaí ceoil freisin. Céard atá ar siúl ag Eoin faoi láthair é féin? Tá sé ag obair le sa bhaile Tír Bhreathain faoi láthair. An seoda tráthnóna na seachtaine. Agus is dócha go mbeidh, más rud é go mbeidh an Dub ag siúl, is dócha go mbeidh sé air sin. Agus tá actually clár teilifíse eile aige, rud éigin mar gheall ar tionchar an óil ar dhaoine, nó rud éigin mar sin. Níl níl sé feicthe agam agus níl a fhios agam an sraith atá ann nó an clár amháin a bhí i gceist. Sin gur sraith a bhí ann, yeah. Yeah. So tá cuid mhaith á dhéanamh aige faoi láthair, tá ag éirí go maith leis. Agus ar aghaidh de chuid Sheachtain na Gaeilge. Yeah, bhuel sin a thosnaigh gach rud. Is fíor sin. Creid é sin. Ar eolas do Caitríona imithe amach, fair play di, fuair sí slán tamaillín. Ó, bain taitneamh as an tráthnóna. Is aisteach smaoineamh é, is tráthnóna áit éigin eile, No, tá it's duine not. éigin maidin, no? No, it's bheadh sé romhainn, No. no? Ar aghaidh. Déardaoin. Déardaoin, yeah. Yeah. Maidin, no? Yeah. Yeah. Ar dtús do na Tá sé ródheacair. Sílim go bhfuil retweet tar éis teacht isteach ó Meon Eile. Táimid ag labhairt le Ed Hick anois ar Comhrá Ceatharlach ag 106.4 FM agus snag.ie ag Meon Eile ag CnaG Éist Leis. Sin é, Meon Eile, Éist Leis. Táimid anseo go dtí haon a chlog amárach and then táimid críochnaithe. Agus labhair leis. Mo dhearcadh smaoineamh ansin faoi nuachtán nua ar líne, Tuairisc, nach bhfuil sin seolta, an raibh Yep. tar éis breathnú air? Yeah, tá sé an-mhaith. Tá sé leagtha amach kind of, you know, go han-néata agus tá sé éasca le húsáid agus tá go leor ranna difriúla ann ó thaobh nuachta de agus tá rannóg greannmhar ann chomh maith ar son na cúise. So yeah, no, is maith liom é. So nílim cinnte an cén tslí a n-oibreoidh sé anois ó thaobh like scéalta nua, an mbeidh lá amháin sa tseachtain go mbeidh scéalta nua á chur suas nó an mbeidh sé níos rialta ná sin like Cosúil le Twitter nó rud éicint. Yeah like ar you know ar cheart duit féachaint ar gach lá agus an mbeidh na scéalta is déanaí ann so sin an t-aon rud nach bhfuilim cinnte fé. Um, agus n'fheadar an bhfuil aip le bheith i gceist leis um, Braithim leis go maith, yeah. Ní raibh aon trácht air ag an seoladh nó. Níor chuala mé aon rud ar aon nós, yeah. Ba bhreá liom dá mbeadh sé cosúil leis an Journal mar shampla, you know, go bhféadfá féachaint air gach lá agus a bheith ag féachaint ar na scéalta de réir a chéile mar sin an t-aon rud le suíomh like tá na rannóga difriúla ann so b'fhearr liom féin ceapaim just an scéal is déanaí a bheith ar barr agus a bheith ábalta é sin a léamh agus an chéad cheann agus an chéad cheann eile. But um, no, tá sé go deas go bhfuil sé ann, tá sé kind of... Sé riachtanach go bhfuil sé. Well, yeah. Mar gann ar feadh i bhfad. Ach a thuair, um, nach raibh an seoladh i dTeach an Ard-Mhéara? An é just go bhfuil Ard-Mhéara báúil don Ghaeilge faoi láthair? Like, tá an-chuid a bhíonns ar siúl ansin ó thaobh na Gaeilge de, nach mbíonn? Um, bíonn cuid mhaith ach is dócha go gcuireann go leor grúpaí um, isteach air agus má bhíonn an áit ar fáil is dócha gur is áit pobail é agus Chomh lárnach sin. Yeah, yeah, agus um, ionad álainn agus gach rud. Ceapaim, yeah. Aon rud le suíomh. Agus cén fáth? Bhí sé just in check an t-am ar fad bhfuil an rud ag An fuaim, an ceol. bhfuil sé ag dul ar aghaidh you know bhí an ceann an ríomhaire eile ag gearradh amach níos luaithe so An bhfuil an ceol le cloisteáil ó? Yeah tá yeah. An bhfuil freisin? Bhuel fíric Mar sin nua duit, gur fhoghlaim mé inniu ná go bhfuil 169 uair, 168 uair i ngach seachtain. Sin an rud a d'fhoghlaim mé inniu go bhfuil 168 uair i ngach uair, i ngach seachtain. I seachtain, yeah. Fíor? An ionann tusa le do chuid? N'fheadar. Agus just roghnaigh sibh gorm agus oráiste don fheachtas don chraic? Aye. Aye. Sure, cén dochar, ha? No, yeah, just Maith. Sin den Go mé raibh an tar éis smaoineamh faoi. An iomarca. Tú logáilte isteach mar Comhar Dó Dó, an ea? Ok, tá muid chun cuireadh a chur chugat anois i gceann soicind arís, so hopefully tosóidh sé ag bualadh. Agus Tá Studio Raidió Rí-Rá anocht Emer so tá sé níos deise, tá an suíomh níos deise ar aon nós, so tá sé compordach. Yeah. Um, bhíomar sa club agus bhí sé cineál um, gruama dorcha agus ní raibh mórán daoine ann. So ar a laghad sa suíomh seo tá sé deas agus well. Yeah. Um, no, bhíomar cineál isteach is amach, you know, bhíomar in áiteanna éagsúla, but na tí anseo just you know, you know, Chuireas é sin cheana, ní bhfuair sé é. Yeah, no, just, yeah, tá Caoimhe just anseo amárach, um, tá cóisir éigin there, ag a dó dhéag go dtí a haon. No, just anseo, sa i mBaile Átha Cliath. Bhí cineál, bhí traenáil ar siúl do na mic léinn tríú leibhéal thar an deireadh seachtaine nó bhí mic léinn ann atá sa tríú leibhéal ar fad fud an oileáin so tá roinnt acu just ag bualadh isteach agus tá muid deireadh tá siúd. Oíche anocht nó oíche oíche amárach? Cé tá sé rá leat anois? Ah, ag an amárach. Ah, sin go mbeidh mé i Luimneach. Síle bhfuil seo? Comhrá dó dó. Siúrtha. Curtha? Lena target? Could we? Yeah, better má dhéanann tú sign out agus sign in mar comhrá 1 1 ag gmail.com. Ó tá sé thuas sa thuas sa cúinne ar dheis ar barr tá cineál ciorcal um, agus déanann tú brúnn tú ar sin agus déanann tú sign out. Comhrá 1 1 yeah ag gmail.com. Agus tá an pasfhocal mar an gcéanna. An raibh an bronnadh céime agat an tseachtain seo? Nó grianghrafanna iad ó thuas an tseachtain seo? Mar seo raibh cinn eile agam. Ba bheith go Cá raibh tú féin? UCC, yeah. Ceann is giorra. Yeah, go díreach. Yeah. Cá háit a raibh tú cónaí ort? Tuairmid an cuairde, so tá Gmail anois, beidh an cuairde Comhrá 1 1, tá sé curtha díreach anois. Tá sé curtha anois in Charlie? Ok, tá maith. Yeah, Sa chéad bhliain, bhí cónaí orm ar an dtaobh eile den chathair. Yeah. In aice leis an South Infirmary in Ospidéal seo. Yeah, hello. Sa tarna bhliain bhíos ar ar an Cnoc Mara Díog Ní raibh sa Gort sa tríú bliain bhí san Albain agus sa ceathrú bliain bhí cónaí orm sa chathair arís Sráid Dúghlasa so tá sé gar don abhainn agus ní rófhada ón mBaile. So ní róghar don choláiste é. Yeah, rinne tú Erasmus mar sin? Yeah. Gaeilge na hAlban agus ábhar bainistíochta. Bhí is tráchtáil agus Gaeilge á dhéanamh againn i gCorcaigh so rinne nasc a dhéanamh. Ollscoil álainn. Bhí just breathnú ar an chaoi go bhfuil cnag.ie agaibhse cnag.ie le haghaidh ár suíomh idirlín don Ghaelcholáiste le iarbhunaí tá CNAT cosúil le CNAG. Níl tú ná mé cliste? No. So just Right, let me see, Mike. Okay. Mike is in there. Ar a cheann. No, no. Hello, hello, Kenra, oh no, tá cuma scéal na bhfuisce ná mé cliste. Is féidir linn. Microphone not working. Bhí mar an ann tú a chloisteáil. Okay. Oh, bhuail, bhuail, no, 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 um, Emer, bhí sé ag obair, but bhuail Brenda do mic ar an taobh seo. All right. So tá locht oraibhse cineál? Yeah, but mhúch sí an mic because um, bhí an torann ann, but chuir mé tú ar siúl arís nuair atá sí réidh le tosú. Ok, so tá sé sin mar ba cheart dó a bheith. Yeah. Ar dóigh, ar dóigh, just fanfaidh mé go dtí go dtí a chlog mar sin. Yeah, sin é. Agus just fág mar atá sé, like, is féidir sibh feiceáil sa chúlra gur chuir mé tú isteach mar phríomhghrúpa ag an aoi mar sin. No, ní ach mé féin ag an siúl go dtiocfaidh sé againn é. Yeah, okay. So Okay, beidh sé ceart. Maith go leor. An is an Ag rá ansin go bhfuil SNAG tosaí agus SCNAG go Gaeilge chun a bheith cosúil libh. Rinne muidne CNAG le haghaidh cúrsaí Yeah. An-eagraithe. Like me. Yeah, yeah, yeah. Agreed. Níos mó fiú? Yeah, but like Oh yeah, ní an méid rudaí Creidimid is mar yeah. Okay. Um, Cúpla pointe agus an Irish Independent. Tá, yeah. Yeah. Well, tá cúpla lao á dtabhairt ar an saol ag na ba, so má tá aon smaointe ó thaobh lao, cuirfimid isteach orthu. Cén saghas Well, toisc go mbíonn muid ag taispeáint na mbó ag comórtas talmhaíochta ar fud na tíre, is deas an ainmneacha ar nós Hot Stuff agus J-Lo a thabhairt ar na ba. Tá an ba á taispeáint ag an taispeántas talmhaíochta seo cosúil le like taispeántas madra like as in bíonn like bíonn cótaí bána orainn agus bíonn siad ar Yeah. So, yeah, so is deas an rud é, you know, léiríonn siad rud chomh iontach like an fáth go bhféadfar J-Lo nó Hot Stuff air, so tá sé ar an mbó. So bhí mise ag iarraidh Cuddles a ghlaoch ar Tarbh ach níor cheap m'athair go mór cén duine ag iarraidh ceap bhí mise ag iarraidh Cuddles a ghlaoch ar Tharbh ach níor aontaigh m'athair mar cheap sé nach mbeadh mórán daoine ag iarraidh Tarbh leis an Cuddle nó Bhí sin yeah. Cad mé ar Shakira? Shakira, Shakira, fan sin, Shakira, yeah. Ceart Shakira don Ceart sin Beyonce freisin mar just okay Kirsty Kirsty Holmes? Beyonce. Ah, iontach! Yeah, Beyonce no, Beyonce, yeah, no, no, yeah, yeah. Actually, go breathnú ar like early Irish it's ceann de na focail is mó is neamh neamhrialta thar bheith neamhrialta. Yeah, agus níl siad ag céim mar ná focal chomh tábhachtach chomh coitianta. But yeah, Julian, céard a cheap tú? Ainm le haghaidh lao. Le haghaidh céard? Lao. Lao. Haghaidh bó. Okay. Oh yeah, there you go. Oh, go on. Moladh iontach ó Brenda ansin tá Shakira Beyoncé Rí-rá! Okay, cén clár? Repo! Repo, is that sin? Duine dom Rí, rí-rá. Yeah. Tá na mic léinn ag ithe i leathuair tar éis 9 so nach dar an bia a bhí nearly 10 so beidh fáil amach An mbeidh na daoine atá ag déanamh ar cúpla Gaeilge ag Coláiste Phádraig? An cás leo, bhí mé léir leo ar Mar tá An ceart sin sin go raibh nó Julie mar sin? No ní gá. Julio. Dá ndéarfar go É sin orm. Yeah, but like an-chuid rudaí aisteacha Ach díreach tá seisean chomh D'éisteodh sé ar feadh an chéad uair. Bhfuil cúpla ceist agat dó, chuir mé Cuir ceist ar labhairt mé ar Ok, cuir mé ceist ar fáil ag iarraidh. Ó, bhroch, gach seans go mbeadh. Oh, but actually do your eyes. Yeah, ar nós like ar nós gur yeah, tá mé tá mé le tháinig sé níos mó tá mé le slimmer Gonna be on. But yeah, so Bheadh taithí iontach aige seo dó, tá sé chomh cainteach. Yeah. Is é sin ar fad ar líne. Tá sé mar a Leis tóg go leor Actually, all seisean an chuid Mar rudaí féidir leir sin an Rud sin ag glór na móna. Go dream ag eile teacht isteach is rá go dtearn mé dearmad. Yeah, sin an-áisiúil agus ní raibh mórán daoine ag dul isteach. Bhí mé sásta go raibh nuair a bhí daoine ag dul isteach ansan gur cheapadar go raibh an aisteach mar bhí an bheirt againn ag suí ag an mbord ag an tsiopa agus ag caint an-ard lena chéile mar gheall ar An raibh sin an cailín óg a bhí Mar sin eile, tá sise ar thaithí Bhí sé chomh sásta an lá san. Bhí mé ag rá le bhí mé ag rá le Brenda like bhí bhí mé á dhéanamh agus mé ag rá like ba mhaith liom you know Brenda a mholadh don agus go luath thosaigh mé ag rá sin stop sí ag taifead. No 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 no! Tá tá mé ag magadh ba mhaith liom í a mholadh but níl mé chun. Níl cead agam. Níl cead agam. Ana-dhian ort nó rud éigin. Agus an bhfuil? Well, lasmuigh den oifig, dar ndóigh, athraíonn 10 nóiméad sula théimid ar aghaidh go dtí nóiméad. Maith libh an seo. Yeah, is maith liom é. Bríomhar. Sona. Agus arís, you know, dathúlacht an rud is tábhachtaí. An grúpa cailíní sin ná Mheiriceá. Níl Saturday. An grúpa. Níl fhios agam. Níl fhios agam. Cheapas gur Jane a bhí ann ach. Ar an fiú le Pitbull freisin. An Pitbull. Déjà vu. É sin is dócha. Yeah. Cuma ar an seomra seo go rabhas anseo cheana. Sure rud nua go leor atá ann seo. Okay. Okay. Tá sé nua Yeah. Yeah, bhí sé sa chéad uair go dtí an deireadh. Just níos ná bliain a bheith bliain bhleá. Ní bhíonn sé ní bhíonn sé chomh Yeah. Tá tá sé go hiontach see bhí an oiread sin cófraí sa seomra seo agus bhain na cófraí amach agus rinne sé just tá an oiread sin spáis anois ar fáil freisin agus píosa de doras freisin. Déanann sé an difear sa seomra níos fearr ar an Is mó de John a phlé leis. Dave go bhfuil 2 phictiúr Seo an smacht atá againn ar an gcomhrá agus seo sinne ag féachaint ar an gceann ar dheis sin an ceann. Fuair mé an ceann beo, an beo. Táimid ag féachaint ar an cheann beo. An ceann beo ar dheis. Yeah. Just go middle school go eile fós ag obair. Ah, Emer? Hello? Yeah. Right. Oh, tharla sé, yeah, yeah. I, like, ná bí buartha faoi má tá fadhb ann, like, no. Is féidir linn é lean ar aghaidh ar an Aoine. You know, is féidir linn é a fhágáil faoi nóiméad má tá daoine ag teacht Tig é a fhágáil go say go dtí you know, 10 tar éis agus gur bheidh ar má tá fadhb ansin. Yeah, just abair liom b'fhéidir 10 tar éis. Níl aon fhadhb leis sin ar aon nós. You know, tarlóidh sé, like, you know, tá seo mar cineál ar fhad le haghaidh ar aon nós sa studio, you know. Yeah, just le labhróidh muid ar aghaidh, yeah. Yeah, but cur like cur Yeah, yeah. Yeah, but Okay, right, okay, tá. Seán Bhuel, bhí ar Seán Ó Murchú, bhí sé ag glaoch ar daoine agus ag cur an speakerphone ar siúl ag labhairt leo. Seán maith. Tá súil ag éirí leis an post. Canúint tuaisceart, an ea? Is breá liom é. Bhí sé an-shásta leis an éirí agus bhí sé ag beirt eile ar a laghad agus bhí Maith, yeah. bhíodar ag canadh agus Just ag smaoineamh ar deir an trasnaím ar an foirgneamh atá ag Conradh. Yeah. Cé mé ag an éigse Bernard McKay. Yeah. Oh yeah. Oh, Bernard Tá sé, yeah, yeah. Pádraig, yeah. Tá. Yeah, like níor cheap mé go bhfuil sé chomh as sin. Yeah. Maith iad, yeah. Tá mé cineál idir dá chomhairle faoi láthair, like, tá mé ag caint ar an áit ar ar chúl. You know, san Aonach mar shampla tá amharclann ann agus tá na suíocháin ann so dáiríre ní féidir a úsáid do aon rud eile. Now is féidir leat na cinn a fháil go dtéann na suíocháin siar but tógann sé an-chuid spás nuair a dhéanann tú sin. Um, tógann sé an-chuid spás but tá muid ag breathnú ar like bhí mé thuas i nDoire is sin sin le déanaí. Tá halla acu just is cuma suíocháin a bhí acu, bhí na suíocháin a thógáil amach sa seomra mór. So cad é actually an ceann is mó because you know, ní amharclann rómhór a bheas ann ar aon nós, so an bhfuil gá le na suíocháin cineál siar because feicfidh gach duine ón cuid is mó feicfidh siad an ardán agus an ardán in airde ar aon nós. I mean, bheadh níos mó úsáid a bheadh ag baint as sin. Ach tá sé déanta go deas. Más féidir iad a chur siar, tá spás a chur as. Glacann le cuireann tú siar iad, glacann leis go dtógann siad go leor spás because tá an rud fisiciúil mór because nuair atá siad á bhrú isteach. Yeah. Cúpla mór then. But tá like say Carn Tocha mar shampla, tá ceann go dtéann an rud siar like tá na suíocháin ann agus téann siad siar. Tá sé go hálainn but tá an seomra níos mó. God, gur sin. Is deas an chaoi go Like déanann níos mó daoine cur isteach air freisin But if he like but he says probably you know. Yeah, nó dá mbeifeá ag iarraidh suíochán a leagan amach i slí difriúil tá níos mó simplíochta agat. Tá rud éigin ana-dheas mar gheall ar an suíochán ag teacht amach ón bhalla agus tá sé an-láimhseáil agus you know léiríonn sé go bhfuil kind of áiseanna den scoth san áit seo. An íomhá sin. Ach ag an am céanna b'fhéidir tá sé you know bhrisfeadh sé níos Oh yeah. Ag bhfuil logo nua. Did I Eileen faoi sin? Yeah, like you know, we're just sorry, we're just down like you're asking she like hiding. But she just like not from me different. Yeah, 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 yeah. Just go right. Like only my car was right straight like around me. And they do think like you know. Like they know like Yeah, no, but I don't. Yeah. Yeah. I'm not too sure, man. Na báthair For sure, and I'm like, you're listening. Maybe here. Yeah, I mean, like, tá It's true, like, no, it's Ní go léile freisin. You know, idir Seán Kelly in Inis, Daphne McCahan ón Gan go leis agus Seán Kelly ran go on Inis, like really, really deas, you know. Yeah, mar tra Again, again. Can do dragon. Oh, wait, we should Bhí mar bran ar léirscoil den háit ruí freisin le tóga faoi láthair Ceann in North ceann álainn in North Ní an thóg siad ar aghaidh in you know, den tá go leor. Come on. Yeah. This is an spookcaster. Been made for you. Is there a brief shot? Yeah, they start there. Yeah. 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 Yeah, bye. Yeah. Rinne é athrú amháin beag chun é chun ar ais go dtí i gceart. Bhí ina bhun. We just ignored na Gillian internet. It's valid, it's so simply, I suppose. It's valid. Oh, sure. Chuir sé an mil Is féidir studio Super. Well, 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 níos go dúla go gceart sin ar so just put Déan ordú dó. Then like convert to down. So is there studio shot? Mar go dtug aon eile le himreoir. Agus tá sibhse de Okay. Deirimid tionchar duine ar an tsráid mar ar fad Tá sé ar an so so Tuige nach raibh mé amuigh le tamall saghas éad orm go bhfuil fadhb nua ann agus tá air nó ní féidir mé a shamhlú tá sé ag caint fé so tá sé ar mo liosta Baba. Baba. Ceart? Just that's just lower. Bhí sé difriúil Cheryl Fernandez K A K Ray. Déan na sanamatarthaí na leis. Fernandez Fair play bhí dar leanam sí ceacht. You just see hain, you know, Cheryl Maker í hain. Dhéanamh anois. You know, but like tá sí cineál I suppose. Cheryl Ní mór rá mar sin, you know. Fiú na daoine ceap tú go chun a bheith an go deo ar nós Johnny Depp agus Paradis. Mar spán. So tá muid ar an air le cé agus Lá ar bhí mar Catholic an bealach a chur Óta agus ceap mé go mbeidh sé seo an Catholic ndéanfaidh siad Oh, so so cad é ar Hi Marcus Loddy. Okay, sin right. Well an gurmid sibh ar siúl anois. Okay, can we honor Dini? Can we honor you know Dini shoot? Cén daoine? Go leis na daoine atá ag labhairt ansin nó you know an bhfuil muid ag cur isteach orthu? Ó ní no no ní níl sibh tusa ar aon nós but cuirfidh mé cuirfidh muid sibh ar siúl anois agus is féidir linn stop anseo. Okey dokey so an t-aon rud faoi tá muid isteach tamall so ní dóigh liom go bhfuil an córas fuaime ró-iontach. Robbie Murphy Lord sin tar éis tarlúint anseo. Leanaí ar aghaidh is is an rud is tábhachtaí go bhfuil an comhrá ag dul ar aghaidh. Cad é sin? An rud is tábhachtaí go bhfuil an comhrá ag dul ar aghaidh, bhfuil fhios agat. Okey dokey, okey dokey, okay, maith go leor, okay. Bhuel, bhí an bhí mar tá muid chun cur ar siúl anois. Tony. Oh, go raibh, go raibh, go raibh. Okay, okay, okay. Hi, Tony. Ach go deimhin tá. Go maith, agus tú féin? Well, go maith, go maith, go maith. Go maith, go maith. Tá, yeah, agus tá muid sa stiúideo. But níl ach 16 uair fágtha den chomhrá, 169 uair a chloig, so tá muid ag súil leis an deireadh anois. Sé uair, sé uair fágtha. Beidh sé beidh sé le páirtí an sé uair. Sé uair, oh, like, okay. Muid ag eireaball, eireaball an chomhrá. Okay. Seo muid, Fágfaimid sibh anois í mar aon nós, fágfaimid sibh agus go n-éirí libh. Go raibh maith agat, go raibh maith agat. Go raibh maith agat. Seo seo muid sílim. Bhfuil fhios agam an grúpa bhfuil muid ag. Is féidir é cur siúl. Yeah. That's okay. Oh, sorry, no, fuaim sin a bhí, yeah, mic tá. Ar fad ag éisteacht linn. Sí an bhfuil teachtaireacht ar bith. In amanna a bhíonn daoine ag tabhairt teachtaireacht. D'iarr mé ar, d'iarr mé ar raibh sin ag teacht tríd. Níl scéal a Tony. Níl aon scéal ar bith. Scéal ar bith. Scéal i gcónaí agat. Tú an ceann sin an beat sin ar. Bhuel, bhí mé ag caint le Líonra ar an siúl ar maidin. An Siúlóid, yeah. Bíonn an mbíonn sin ann. Agus dúirt sé go mbeidh thart faoin 50 duine ann, you know, seachtain, seachtain, go hiomlán, go hiomlán. Daoine as an Wow. Oh, no. Oh, Anyway. Oh yeah, no, sorry, yeah, that's it, yeah, that's it, that's it. Bhfuil muid, bhfuil muid, anois? Níl fhios agam. Well, fuair mé, fuair mise leabhar beag Abair Amhrán, Abair Amhrán. So, sílim go bhfuil sí as cló anois, sílim, an, an cló deireanach 1984. So tá sé as cló anois. So bhfuil muid ábalta cóip eile a dhéanamh ón Seo ceist An bhfuil sé mór. Is ceist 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 mhaith. Cos mura bhfuil sé dlítheach ní dhéanfaidh muid é. Well, well. Do you want to get But but is but but is leor iontach é. Yeah, tá sé. Well, struck lad up ar an mar sin. An níl, níl seans ar bith, níl seans ar bith, seans ar bith. Well, is dún ceann ar bharr leat anseo. Seo ceann deas. Ó, um, is mise um, um, RG Cún. Sin ann, sin ann. RG Cún ó. Tá mise féin in RG Cún. Nach bhfuil slí Tá an dó Agus ar an agus ó sin Is problem é sí is Wow, it's so is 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 as na Grinch hunter mé See bhí fear bhí fear bhí fear ina chónaí anois in Albain ag amharc ag amharc ar na Glinse Just you know ag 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 amharc ar ais you know ar na Glinse agus fuair na Scarlett. Agus cad é cad é bunús an scéil nó? Um, níl fhios agam, it's come uh, for McAmbrose, Cambridge anois, but McAmbrose, I, um, Kevin Mum and William McAmbrose. Sin thar cumann an Pirates? Ah, yeah, yeah, yeah. Tá sin tháinig sin ceann tá sin ceann sa cóir. Oh, aye. Yeah, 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 yeah. Go away. Support, support. An bhfuil fhios agat an, um, an park? i mBéal Feirste, Lady Dixon Park. Bhuel, bhí, bhí an fear McAndrews gaolta leis an clann Lady Dixon Park. Yeah. So he, he, he made, so rugadh mé in aice le Lady Dixon Park, nó le Feirste, agus shíl mé go raibh sé duine aontaithe, you know, duine, B'fhéidir go raibh seisean an fear Conchar, duine staff mar staff a bhí ann. Ah yeah, b'fhéidir, yeah, yeah. Nó is deas beag leor, leor beag álainn é, tá cupla cóip agamsa go maith ach tá siad ag scríte, you know, bhí siad ina Gaeltacht. Oh yeah, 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 yeah. Rudaí ar, yeah, yeah. Is deas beag siar mé. Well, bhí mé bhí mé ar lorg cóip faoi bliain, 5 bliain, 3 bliain, but bhí mé ábalta ceann ceann ar bith, níl, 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 níl. Nó ar eBay, nó ar AbeBooks, nó nó áit ar bith, AbeBooks, ADE Books, AD Books ar an idirlíon as Stáit Aontaithe. Siopa, siopa leabhar idirlíon go hiontach. ADE, AbeBooks, ADE, ADE or ADE, ADE. Agus i nGaillimh, nó na siopa leabhar, tá siopa leabhar i nGaillimh, níl sé ann fosta. Rinne muid é ar Scór blianta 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 ó shin. Mise agus Aidan McGrory agus Nóra McCrickard. Nóra, ó, cúigear, cúigear. Bhí, bhí, ó ní. Níl, Scór? Ó an Comhar ó beidh, ó beidh sé Comhar. Sea, ó beidh, beidh, beidh. Beidh le cuidiú Dé. An bhfuil, so, it's the same setup again. D'imigh ag an scoil ar dtús, yeah. Na páistí agus an meánscoil. Oh, okay, ceart go leor, ceart go leor. Níl mé ag labhairt leat agus an domhan ar fad ag éisteacht arís as seo amach. Come on, leis. No, no, no. Níl, okay. Bhí mé ag na Terry Kavanagh, bhí rang, sorry, rang Gaeilge, rang muid. Oh yeah. Bhí beirt is 20 ann, yeah, agus fear eile. Ag an teacht, yeah. Tá ochtar tír ann. Agus bhí bhí Rosie ann, seachtain seo, ní raibh ní raibh Rosie sásta ar chor ar bith leis an rómhór, dúirt sí. Níl seans ag Máirtín ag labhairt le achan duine ann. So so dúirt Terry anocht ag an ag an chomhrá sa sa séipéal, labharfaidh sé le le Comhaltas faoi faoi b'fhéidir 2 2 rang sa timpeall. Níl fhios agam. Níl fhios agam. But tá difear idir bunrang agus meánrang. Mar tá na duine ag an meánrang bhí bhí you know bhí bhí siad ann anuraidh agus you know bhí na ceithre bliana anois cúpla duine ann. But bunrang i ndiaidh i ndiaidh Nollag ní raibh ach cúigear ann. Ah ní bheidh ní bheidh. Ní raibh. Ah Ná éistigí leis! No! Fanaigí linn! But tá a fhios agat. Well, beidh le feiceáil mar a deir siad. Bhfuil scéal ar bith ag Caiseal nua? Bhfuil? Cén fáth? Oh, just, just, oh, right, okay. Do mháthair? Yeah. Oh, well, Lillian. Yeah, yeah. Good to know. So bhfuil sibh ag dul dul amach áit ar Tá muid uilig ag dul isteach go dtí Fhearchair. Bhí siúlóid den scoth againn an seachtain seo chugainn. Ach seachtain seo caite gabh mo leithscéal. I murlach nó don trá just aye. Ó chuaigh mé. Chuaigh mé. Ó chraic mé. Cúigear ann nó seisear ann, mise, mise, Síle agus Máire, Máire ann, Máire ann, agus cé eile? John McDonagh, deirfiúr Aodáin. Catherine agus Aodán féin. Bhí sé ar dóigh. Agus níor bhain muid an trá amach. Just muid inár gcónaí anseo, just go hálainn. No, nach. Bhí bhí lá lá breá ann. That's all. Na sléibhte, an trá, na farraige, just Hey, seo Eddie! Hey! Oh, hey Eddie! Right, tell us what mum and Le linn sílim go bhfuil muid anseo. Oh, okay, cool. So, so cén cén fáth bhfuil duine níos níos suim ag duine siúlóid ná dul le chéile ag teach tábhairne? Níl mé cinnte. Níl fhios agam. Níl fhios agam. It's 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 odd. You know. But I mean, deir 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 daoine go bhfuil na tír tá Ah, yeah, tá tá. Níl fhios agam. Níl fhios agam. Agus bhí an dea-aimsir againn le So, just just tá mé ag smaoineamh, b'fhéidir, as seo amach, b'fhéidir oíche oíche eile le Capri nó nó craic againn féin, nó sing song nó yeah, just thart, you know, b'fhéidir sa just b'fhéidir sa sa lodge nó But b'fhéidir go mbeidh, you know, go mbeidh Hiya, Dad. Oh, hey, Eddie. Níl, tá tá mé ceart go leor. But no. Tá mé aonar. Tá mé aonar. Tá imeacht mór tá imeacht amháin a eagrú ag an gCaravana in An Bord Bia. Like ar liosta. An Bord Bia. Agus bhí bhí Catherine McDowell. Faoi rud éigin a dhéanamh, b'fhéidir go dtiocfadh linn a dhéanamh oíche mar sin ina dhiaidh sin. Okay, okay. Rinne mise léi agus dúirt Bhí suim aici ann. Well. Yeah, in ionad cuimhin leat anuraidh, cuimhin leat an imeacht sin a bhí againn a bhí faoi. Yeah, yeah, no, is cuimhin liom é, is cuimhin liom é. Bhí sí ann an lá sin. No, ní raibh Catherine ann. But shíl mé go mbeadh Catherine faoi rogha aici agus múinteoir economics a home economics múinteoir. So ní mé b'fhéidir go mbeidh sí in ann rud éigin a dhéanamh, you know, so ní bheidh sé chomh, you know, chomh Deirfiúr Éireann. Yeah, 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 yeah. Is eile dúinn é, come on, let's go. Ah, yeah. Catherine, b'fhéidir, so Catherine eile, b'fhéidir, No, no, just for bhí agam an ainm sin Catherine McAnally, tá agam an Yeah. Tá lá ró ró Well, didn't even do leis. But you know, bhí sin níl mé do mé siúilte de cosúil le Savoy Cafe. Tá an suíomh tá an suíomh tábhachtach chun daoine a mhealladh. You know, sin rud an ceart agat so sin tábhachtach muid go mbeadh sé I don't know an rud faoi Savoy Cafe níl fhios agam siad san sásta de So tá tá an suíomh tábhachtach tá sé áit éigin úr bheith sin deas. Okay. Okay. Yeah. Cooking for Men nó teideal mar sin. Yeah, yeah. Cos níl mé ábalta cócaireacht ar chor ar bith. Ah, yeah, well, tá mé ábalta prátaí. Well, well, tá mé ábalta dinnéar a dhéanamh, nó dinnéar, dinnéar simplí, prátaí, ispíní, cabáiste, sin é. Well, well, b'fhéidir, b'fhéidir turnap fosta. But, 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 but sin é. Sin an méid. Seo anois Eddie. Eddie, bhfuil tusa ábalta cócaireacht? Mé ábalta cad é? Cócaireacht. Cócaireacht, tusa. Sin an rud beag glan do theach. Cén sórt, cén sórt stuff? I mean, I mean, sin stuff deas, the stuff like Fuaim, fuaim, ceol. Rudaí. Tuige. No, just think it was a caint le b'fhéidir go mbeidh oíche mhór cócaireacht don don fir a dhéanamh. Seo smaointe maith, dúshlán, dúshlán Dúshlán. Nach bhíonn daoine. Céad. Céad? Tá sé ar shiúl, d'imigh sé. Nuair a bhí muid sí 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 sa bhaile roimh roimh mé thosaigh bhí bhí máthair agam agus agus beirt deirfiúr fosta agus rinne siad achan achan rud sa sa teach. Ní dhearna ní dhearna mé ní dhearna mé rud ar bith sa teach. Ní raibh no ní dhearna mé rud ar bith. Sure níor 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 thosaigh muid ar dtús you know dúirt Sterling will you put those chips on okay do you know how to do it? Rudaí agus bhí bhí na prátaí bhí na prátaí ann chop ina uisce pota uisce so thóg mé an pota uisce yeah yeah oh aye sin ceart agus chuir mé sa sa ola é agus agus fanacht Ag fanacht an chips ag No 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 ní chuir no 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 ní chuir mé iad sa pot just chuir mé an pota ar an ar an hob. Leis an uisce? Yeah, leis an uisce. Ag fanacht leis an chips leis an sceallóga. Sin ceart, sin ceart agus mé agus bhí mise An casadh sin mar mar sin, mar amadáin ag fanacht, ag fanacht. Ach, D'inis mé duit an scéal ar bhean rialta a bhí riamh a bhí ag láthair Go raibh. Bhuel, bhí breis agus 100 fear rialta sa mar seo. Bhí an mhaith tháinig máthair agus dúirt sí Thiúrtha an mhaith a dteacht siad go dtí Ard an Big Parlour. Parlour Mhór, come on, yeah, yeah, yeah. Sin é Patrick. So sin sí Go bhfuil agus One case of syphilis is called. Leonard Nail sin ag an doras. Leathanach ann. Scríobh sí Case of Case of Just the one. I said it right for Bloody hell. Maith thú, maith thú. Is é pionta nua an ceantar seo, Caledonia, as Alba. Is ar bith blasta. Ó, ita maith. Tá ceol agus achan rud i bhfad níos fearr. Tá an oiread sin coimhlint idir na comhlachtaí anois. Tá sé oiread sin coimhlint. Privilege, competition. Oh, ah, yeah, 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 yeah. Is fearr liom sin beoir na hÉireann, mar níl ann ach corp le Guinness ná okay, Guinness but corp agus you know, it's just it's just a ní Smithwick's fosta. But sin é, you know, you know, sin an méid, sin an méid. But but má théann tú go go Czech Republic, Sasana, bíonn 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 achan achan Ok, seo sibh. Tony, an bhfaca tú an póstaer? Ní fhaca tú an póstaer den Comhrá i mbliana, bhí mé Christmas Daddy é. Oh yes, yes, in the May, tháinig mé, yes, cé rinne sé? Os a haon? No, póstaer féin Comhrá. So tá póstaer ann. Yeah, tá tá Comhar. No, Comhrá. Oh, Comhrá. Oh, yeah, okay. Agus tá you know, daoine san Astráil, daoine sa tSín agus araile, you know, amharc anseo agus like, agus sin sé! Ah, well. Yeah! Yeah, Neil. Cá bhfuil sé? Ah, went away. Sure, well, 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 well. Oh, went away. Went away. Raibh sé, raibh sé na the fur is fabulous. Don, don poster mór. Bhuel, sin é. Sin an fáth. I would be mé caint le just roimh roimh Aifreann anocht ach bhí bhí cuma bhí cuma idir na spin Tá scéal. Born free. Cóta mór agus nuair a thagann sé isteach bhí sé bog go leor. Is agad go raibh sé like eagraíocht. Something in the Rosses. Agus deir sé le Green ring you have Níl sé agus nuair a bhí sé ag dul sin Frank No, no. Bhí sé The Kings. Okay. Feiceann tú go bhfuil clár clár nua teilifíse BBC Dara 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 Best Dara Best ag caint faoi County Down Iarnród County Down. Tháinig mise Oíche amárach ar Dé Luain b'fhéidir? Leicester Spotted Ulster nó Níl níl is clár cineál Leicester Spotted tá BBC ag caint beidh siad ag caint faoi County Down Railroad Railway sean traein you know a troid Béarla an mBéarla. All right. Well, beidh sé ar Luan seo chugainn. Eddie, bheidh Eddie ar páirteach ar An bean sin a bhfuil teagmháil leat, nó sé sin? Oh, Siobhan. Yeah. Sí déanamh taighde ar Sí déanamh taighde ar thrioblóidí agus an dóigh ar chuir siad isteach ar shaol na ndaoine agus céard na buntáistí nó míbhuntáistí thug siad. Jeez, bhfuil buntáistí ar bith ag baint leis? Deacair dul ag teacht ar buntáiste a bhaint leis. Ní raibh buntáiste ar bith ag baint leis. Trioblóidí. Bhuel, bhí maidir le Arthur McGuinness. McGuinness, Gerry Adams, bhí sé jobanna as. Ó, job, job. Job eile ar saol. Ar man duit. But tá siad ró, tá siad level le. An tig seo. Dochreidte. Tá sé suimiúil an dóigh nach bhfuil siad sásta na na deacrachtaí airgeadais or na na gearradh siar a chur i bhfeidhm. Níl siad sásta sin a dhéanamh, gearradh siar a chur i bhfeidhm. Nach é sin atá le rá go bhfuil go bhrisfidh sé ar fad síos ionas go mbeidh ar Westminster na gearradh siar ar fad a dhéanamh a chur i bhfeidhm anseo agus ansin tiocfaidh siad isteach nuair atá siad nuair atá an job sin déanta. Yeah, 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 ní raibh muidne sásta a dhéanamh but. Every tax. Yeah, hey, I mean, cad é nach bhfuil nach féidir leo a bheith ag smaointiú faoi, nach bhfuil samhailt acu, like, right, tá an fhadhb sin againn, now cad a dhéanfaidh muid faoi seo in another hour? But tá an cospa céanna ar an bhfeidhm a dhéanamh. Ní duine bhí eile a bheadh sin a dhéanamh. Tá bochtanas ann agus tá rudaí a chur isteach daoine. Ní bhfaighidh tú an grant seo nó an deontas siúd. Agus ní sin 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 duine níos tábhachtaí. Asking Adams Tuaisceart an Doc sin as Gaoth Dobhair. Cé atá as Gaoth Dobhair? Pearse, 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 Kevin Sloinne. Pearse, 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 Pearse Dolan, Liam, Dolan, Pearse. Brosnan? Brosnan b'fhéidir. Níl mé sásta sa Is cainteoir is cainteoir gur scoth é Pearse Agus an fear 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 measa anois is fear mór Hazard. Is dochtúir é, is dochtúir philosophy agus polaitíochta, sílim. Chris Hazard. Bhí muid i mBaile Átha Cliath seachtain seo caite ag ceolchoirm Joan Baez. Ó, tá sé ag dul ar aghaidh. Ó, beidh sé Agus an Vicar Street. Agus bhí sé dúile duine, dúile duine. Ach so, but, but an lá roimhe, roimhe sin chuaigh muid ar, ar turas an bhfuil tú ann faoi láthair? Just turas, turas Ó, turas foirmiúil a bhí ann? Turas é, foirmiúil atá ann anois, yeah. Like tar you can foirmiúil bhí duine ann bhí stiúrthóir ann agus eile. Yeah, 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 yeah. No, in, in Kilmainham. Agus nuair a rinne muid rinne muid ann amach bhí leath i ndiaidh a 9 sa sa mhaidin, okay? Agus bhí muid bhí muid an chéad chéad turas. Agus i ndiaidh 20 bomaite thosaigh turas eile, 20, 20 duine, 20, 20 duine ann agus 20 duine eile agus 20. So ag an am le chéile bhí ceithre thúr ag, ag dul thart a chéile le thart fán 20 duine achan, achan ghrúpa. Achan grúpa. Yeah, yeah, yeah. Agus 5 phunt achan duine. 5 euro. Yeah, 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 yeah. Wynne's Hotel. Sin deas. Sin é agus stair suimiúil na Wynnes. Ní raibh fhios agam. Ní raibh fhios agam é. United Irishman, yeah, yeah. Sin ar Thingy Street, the College Street, just in aice leis College Street. In aice le College Street. Sin Abbey Theatre. Yeah, yeah, the crowd up, the crowd up. Croí lár na cathrach. Yeah, agus the Stop Luas, just in aice le ente ente. Oh, aye. Agus an ní raibh sí in the deer? Was deas. Oh, aye, oh, deas. Yeah. Bhuel, fadhb, fadhb amháin, fadhb amháin. Uisce. Go maith leis. Nuair a tháinig muid ar ais as an as ceolchoirm, bhí sí bhí sí cineál fuar, you know, it's like agus agus bhuail muid ar ais go Vicar Street go go an Austin. So, bhuail muid díreach ón ón an bar, gan Irish coffees le do thoil, but bhí an uachtar sour. Just just get the bug just get the get the bug. Níl cumhacht, tá ganntanas cumhachta ann. Ó, tá ceart ann. sé arís. That's us, thanks a million. Ach nó muid tá muid ag anois. Okay. Yeah, yeah. Go maith le Ollscoil UCD. Baile Átha Cliath le ábhar a bhí acu. Yeah, yeah, sí go yeah. Bhí muid i mBaile Átha Cliath, rinne mé an diploma i nDoire. So, so, so is fearr costume é leis an déanamh anois. So, so, Á, Tóra? Sin. Ó, ó, Fiber bhí leis an déanamh case. Fiber bhí. But so, so, bhí muid ar siúl thar Baile Átha Cliath ag aistriúchán a chur ar na sráideanna, na ainm sráideanna. But bhí ceann amháin ann, bhí ceann amháin ann i mBéarla, i mBéarla Shipgate Street, Shipgate, Shipgate Street, okay? Ach an Ghaeilge, Sráid Screatach na gCaorach. Na gCaorach, Sheep Street. So, Aye. Gleann na Naomh, na Naomh, Naomhne. Oh, I chuala mé sin. Yeah, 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 yeah. Cinnte go sé nó sin Cinnte go sé. Yeah. Bhí siad ag bean na Nimhe, bean na Nimhe, poisoned le. Daoine a bhí ag Yeah, mar dúirt tusa duine éigin ag an fón rá, come here, cad é mar dúirt Sip, sip, S, S, H, E, P, right, ceart go leor. Le géire. Déanann siad right. You're right. Oh, bhí right. Ceart go leor. So, cén fáth a bhfuil Glen, Glen, Naomh An bhfuil fhios agat? Ainm Glen, Poison Glen. Chuala mé scéal. Bhí, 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 bhí plant ann blianta ó shin. Poisonous plant. Chuala mé sin. Yeah. Níl fhios agam. Even just an man a bhí ann, not just. Oh yes. Oh, oh okay. Agus bhí mé in in oifig ag Gael Linn baile baile agus bhí bhí dlúthdhioscaí ar dhíol ansin, Albert Fry, go fóill, go fóill. Dóigh, oh my. Well, bhí sí, is breá liom Albert. Huh? My, my. What, what, Albert? No, rud ar bith, Oh, bhí tú my Oh, no, bhí. But, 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 beidh sé, you know, demand ann. Yeah, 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 yeah. Go fóill, yeah, go fóill. A dóigh a chan sé an taobh lár, agus bhíos i lár an bhláth. Is i lár na glanna, an lonna beaga. Cé scríobh sé? Huh? Cé scríobh sé? Seo an bhean a bhí. Ah, well. Duine nach raibh meas ar bith air, meas madaidh air nuair a bhí sé beo. Tá sé agam, thíos an lár, tá sé seo. Isteach leat a Tony. Drúcht na dhearg gheala. Tá na focail agat agus tá an guth agat agus idir an bheirt agat Tá sé an bhfuil ceol agamsa? Ceol bhí agamsa. Ah! Alright, hang on now. Cad é bhfuil a bheith seo? Banbridge Town. Hey! Any person? Yeah, yeah. Cén uair a bhfuil sé fiú? Cén uair? Sé seacht gcúig nó mar sin. 1675. Here, you'll get Go raibh scoil na mBard a fuair tíre Yeah. agus iad sin a bhí a rialú agus a cothú sin glas leabhar na háit agus mhair filíocht an áit sin na mBard Curses Way or Lord Yeah, yeah. Oh, yeah. Tá duine ina ina Barton. Is iad is iad Gloine Muslim Descendants or Gloine. Nuair a bhí an cath ar siúl blianta blianta ó shin, i ndiaidh an chath, thug na Victorious, Victorious, na páistí as as na as na buailte agus chuir siad you know just achan áit an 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 fheirm just so that that clan couldn't raise it. Agus tá clann clann ina chónaí in Ferns ina chónaí in an Bharthain anois. Nó cathair taobh amuigh Caiseal na Uilleann. Is is páistí as an cath Agus so fuair sé go airgead ainmnithe. Níor tógadh mar pháiste like so bhí airgead ainmnithe acu agus bhí fhios acu cá raibh as a dtáinig siad like. Oh aye. Foster. No, nee, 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 just Just a dtáinig siad. Ó Cúlán. As Cill Mhantáin, as Cill Mhantáin, no, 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 níl Cill Mhantáin, nach bhfuil as Baile, níl? Carlow, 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 Carlow. So, um, Níl, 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 clann eile, clann eile. Bíonn sin an treabh is déanaí a raibh Scoil na mBard acu. I gCarló? Suas go dtí cén uair de? Sin go raibh sin Lithuania, an tír is déanaí sa mór-roinn a ghlac a ghlac Christianity. So suas go dtí rud éigin cosúil like 1850. Ní dhearna siad an bhean sin. No, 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 suas go dtí rud éigin cosúil le 1850 like pagan pagan a bhí acu. No, ní raibh siad mar what the fuck sin a chur thú ní raibh siad ní chaith siad Christianity ar fad. Lithuania. Pagan is mó atá an mhór agus Bhí mise bhí muid duine ag iarraidh rud a reáchtáil agus ní raibh halla mór go leor againn. Céilí mór a bhí ann. Scríobh Hannigree halla Josie Boy. Garage ag Yemen. A bhfacthas sé True one-sided so left hand sister. Céile bhí sin. Left hand. Oh, just oh. Bubble. Pancras. Pancras. Tá an rud sin atá déanta i gCaiseal an Uilleann gach um maidin Cháisc téann siad go dtí Hort an Locha ag Ó, a chuaigh mé ann cúpla cúpla ó, a chuaigh mé ann sé bliana. Sin go bhfuil sin le cineál creideamh págánach nua. Ó, tá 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 Suimiúil an dollar an imeacht sin ón b'fhéidir. Tá sin ón. Ó, So cad a dhéanfar like cad a dhéanfar? Well, is achrann é. Okay, so so thosaigh thosaigh siad san teach teach an phobail, cúpla cúpla pageant, cúpla agus thosaigh siad thart fán thart fán locha agus stop siad ag crann mór an an chéad laoch agus ag crann eile dara you know, yeah. So is cineál págánach é. Ní maith liom é, ní maith liom ar chor ar bith é. Agus agus thos stop siad ag ag taobh eile san san loch agus bíonn achrann ann. So go dtéann an Hmm? Tá taitníonn sé leat ar chor ar bith gan ní sé deacair le deich deich uair i ndiaidh a chéile ag a sé a chlog ar maidin agus tá taitníonn sé leat. Ó roimh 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 ó b'fhéidir sé a chlog. Yeah yeah. Cúpla céad duine. Dúirt sé nach dtaitníonn sé leat. Nach dtagann? No, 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 toisíonn siad an ag an teach pobail, ag sé a chlog ar maidin. Yeah, yeah. Agus agus ag siúl thar na cnoca. Yeah. Yeah. Nach maith leat é? Ó ní maith liom é, ní maith liom ar chor ar bith é. But, but, well, you see, nuair a thosaigh siad ar dtús, bhí siad ar, bhí siad ar lorg ceoltóirí le, le, le cór a dhéanamh nó amhránaí a dhéanamh, you know, ag, ag, ag tabhairt teacht difriúil an scéal. So sin a tharla. So bhí mé ceangailte leis ar 10 bliana. Cúpla bliain ó shin just like sin, sin é, sin an méid. Just, well, bíonn tú ar ais, bíonn tú ar ais sa bhaile ar ndiaidh Okay. Maidin, maidin Cásca. So ina luí, ina luí go meánlae, nó a haon a chlog agus, agus, yeah. So just, just, just is, is lá Cásca Okay. Sin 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 an Yeah. Okay. Sin sin. But it's kind of paganach é, you know, it's uh Jeff home now. What who? Yes, so I. Oh, doing my best now. See the man. Ford, Ford station there. Ford station there. Ford station's coming. Over the world, the whole world. All the world, Johnny. All the world, Johnny. Say so. Right, over the world. I, I just said old tubs and bragging, like that, tell you what. My God. You're born there for later. Hey, we You I, you I. Jimmy, you I, I'm over. Tá siad sin ag fanacht. You know that place up What's much big not big not. Yeah. Cú cú Yeah, so má tá aon rud le rá, aon rud suntasach le rá, ba cheart duit a rá anois. Tá seo tusa, Dad, ansin. Oh, sé. Stop faoi leat! Tom Cruise. Tom Cruise. Aon rud le rá agat, Dad, don domhan mór? Tá. Éirígí agus just an rud damanta. Dúirt tú sin anuraidh agus níor tharla faic. Faigh deoch, faigh deoch. Faigh deoch. Scannán ar bith speisialta agatsa faoi láthair? An scannán ar bith? Scannán? An bhfaca tú scannán ar bith? Ceann. Calvary, an bhfaca tú Calvary? An bhfaca tusa Calvary go fóill? Ó, ar dóigh. Bhfaca tú é, yeah, bhfaca tú. Oh, Oh, no need gram, oh, need, tú. Scéal tú é. Oh, greannmhar, níl, ní sé greannmhar. Well. Chonaic mé Of Mice and Men, Chuck an éasca, but Of Mice and Men Peter, Nach sé sin Of Mice and Men? Cén rud? Seanscannán, sean, leagan. Well, bhí sé déanta ag thingy Bobby, Jane Fonda agus tá leagan Jane úr. Fonda? No, but tá leagan úr ann. Oh, Jane Fonda, cé hé ar athair s'aige? Henry. Henry Fonda? I bhfad ó shin agus seo leagan úr. An bhfuil sí Of Mice and Men? No, Grapes of Wrath. Grapes of Wrath. Rinne Henry Fonda Grapes of Wrath. Yeah. Oh, right. That was sin ceart. Right. Yeah, but an é seo an scríbhneoir céanna? Sea, Cé scríobh, cé, cé scríobh, Schlesinger, Salinger, Salinger, J.D. Salinger, a scríobh Níl Of Mice and Men nó? Cairdeas bunúsaí leis sin. Ná mé Google, Google gasta. Tiocfaidh sé ar ais go. Okay. Okay. Anyway, sin sin maith. Yeah, but, but, uh, Calvary, interest. But níl sé, níl sé post fantastic. All right. Uh, just Could you scéal, could you tell, could you tell, could you tell, could you tell, We're still, Or Gleeson. Is breá liom é agus is foireann céanna a rinne The Guard. But ní mheillim The Guard. Ó, thosaigh sé an lá. Chuaigh muid ar an pictiúrlann é a fheiceáil. Sílim is níl a fhios agam. But but is é is é an Calvary i bhfad bhfad níos níos difear. I bhfad níos fearr. Ó nuair ná bhfad. Gleeson Gleeson yeah. Gleeson agus a mhac fosta Domhnall Gleeson. Yeah. What make uh, Donal scannán Time Matters or Time Again or scannán de like scannán lecture for Agus Peaky Blinders. Peaky Blinders. Or the way. Peaky Peaky Blinders. Oh. Oh. Ente ente But tá IRA tá check on scéal faoi IRA agus agus na na gangs in in Sasana. Birmingham, yeah, lár lár Sasana. Chaithfidh na fichidí i ndiaidh i ndiaidh an chéad chogadh domhanda. Yeah, iontach suimiúil, iontach suimiúil. Agus sílim is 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 bunaithe ar fíorscéal. Ó Cillian Murphy. Ó yeah. Agus tá Sam Neill ann fosta. Tá caint agus ar Sam Neill. Is sean-aisteoir as as an Astráil sílim. But is é é a bhí páirteach ann sean-phóilín Bhéal Feirste. You know, agus tagann sé as, tháinig sé as Béal Feirste go Birmingham to fight the gangs, because the Belfast cops know how to do it. Agus I want to fight you, yeah, you're right there. And, and, ar dóigh, tá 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 blas, tá canúint iontach go maith ag Sam Neill. Tá sean-aisteoir seo Sam Neill. Sin é. Seo muid slán, caithfimid ar slán Sin é, sin muid. Yep, fágaimid ar slán, slán, slán. Tá dream eile anois. So, so, an cuimhin, an cuimhin leat anuraidh, you know, bhí muid, Yeah. bhí muid ag caint le, le, le scaifte as, uh, Madison, Wisconsin. Wisconsin, Madison, Wisconsin. So, cad é tharla i mbliana? Beidh sé ar dóigh. B'fhéidir 20, 20 bomaite ar an hangover. Bhí orthu rá Radio Castlebar na bhaile bheith anois. Handover. Well, tá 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 Sure, just lean ar aghaidh. Okay, well, I think they're going. It was cineál mall. Huh? It was cineál mall. Okay. Bhfaca tú an bhíthe nach? Seo an chéad dream eile anois. Cad é bhfaca tú an cluiche nach ar agus Gibraltar? Chonaic an cuid de. Ah, just chonaic mé an chéad lá. Chéad lá. 7, 7 0. Cé sin? Róghar an raibh. Á, sin é anois. Bhuel? Yep. Sin muid. Grandma gets okie dokie. Slán, slán, slán. Ádh mór. Ádh mór. Slán anois. Ok, slán, slán as Caisleán Uidhilín. Slán as an Dún. Ádh mór. Well, sin é. Tá muid ábalta close down. Sin é deireadh. Féidir liom. An deireadh leis. Anois agam, deireadh sibhse caint. You know? Oh, sorry. Now, Maith liom daoine ag féachaint orm ag ithe. Gur mé Caoimhín. DJ Caoimhín. DJ Caoimhín sa teach. Mike Zeus, so just mé chun seo ar siúl just bheith cinnte go bhfuil rudaí déanta i gceart. Right. Um, ar aon nós Caoimhín, bhí tú ag rá um, fáilte romhat, isteach go dtí an craoladh deireanach den don chomhrá. Ó, go raibh míle maith agat. Kyla, Kyla, Kyla. Bhfuil macalla sa teach? Ar rírá san oíche, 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 oíche. Go dtí na maidine, maidine, maidine. Tá muid nach mór críochnaithe, fáilte romhat isteach go dtí an an clár 6 deireanach. Sin nuair a chuir tú an ceann ceart ar siúl déarfainn. Níl ach 15 uair a chloig fágtha anois. Sin an méid. So tá muid nach mór ann. Tá is údar do bhíonn chomh maith. All right. Mar eolas, b'fhéidir go mbeidh orainn. Ó, sea. Sin é, sin é. Okay, gach rud beo, gach rud i gceart. Nice. Inis dúinn do scéal. Scéal an rothair. Caoimhín ag ceannach rothar nua. Sin é, yeah. Cén saghas? Sin rud a bhí mé ag breathnú air. Bhí bhí mé ag labhairt le le cara liom ansin agus bhí sé sort na specs seo uilig liom ag rá faoi ná faoi rothar leis na gnáth gears. So ceann ann internal gears nó rud éigin, internal gear hub nó rud éigin mar sin. Cé bhfuil sin níos fearr? Níl 'fhios a'm mar go bhfuil sé níos fancyáilte. Tá sé níos éasca na giaranna a athrú nó rud éigin mar sin. Agus chomh maith leis sin bhí sé ag rá faoi disc brakes. Just have them back in the car. Yeah. So sin sin a sheiceáil amárach. Sin acu. Cén siopa a raibh tú ansin? Bhí smaoineamh faoi an áit i Tamhlacht ansin, an Cycle Superstore. Oh yeah. An áit is mó ann acu. Okay. So bhí an rogha is fearr ansin. Céard é do bhuiséad? Bhuel, an scéim suas go €1,000 so cibé rud b'fhéidir. €1,000 mar sin. Yeah, sin é, yeah. Ach dar ndóigh caithfear mudguards agus soilse agus glas a fháil chomh maith. Agus is féidir an cótaí agus cloigid a chur san áireamh chomh maith. Sea, yeah. So like, do you know, fág píosa dóibh siúd chomh maith. Ó, sea. Bhuel, tá go leor high vis mar sin. Ah, tar éis ré. Agus tá clogad agam ó an an rothaíocht a bhí déanta i Ráth Cairn ansin. Oh, yeah. Bhí go hen ansin. Yeah. Yeah, tá sa. Goid tú clogad. Sin é. Fása. Bhí sé an-ghreannmhar nuair a chuaigh mise ag siopadóireacht le mo cheann a fháil. Is chuaigh mé isteach i siopa agus chonaic mé ceann álainn corcra le ciseán so bhí mé ag rá is maith liom an ceann san! Agus dúirt sé okay yeah like is rothar deas é ach you know tá sé an-throm, níl mórán giar air you know Tá cuma dheas air ach you know really níl sé ró-phraiticiúil. Ar an lámh eile tá an ceann seo ann atá cosúil leis agus tá ciseán ann fós ach you know tá níos mó giaranna, tá sé níos éadroime, beidh tú i bhfad níos tapúla, blah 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 ach bhí cuma níos nua-aimseartha air, ní raibh cuma sean air mar a bhí uaim. So is cuimhin liom like cé go raibh sé ag rá gach rud maith mar gheall ar an gceann eile seo bhí mé kind of like Yeah, ach is maith liom an ceann seo, so tabhair dom é. Bhí sé really, níor thuig sé, he was like, yeah, like is féidir liom but is rothar níos fearr é an rothar seo ach tá an ceann sin uaim. Uh, okay, más like, más maith leat. So sa deireadh, well actually no, sa deireadh fuair mé é i siopa eile mar bhraith mé nach raibh sé Róshásta liom. Ó, róshásta. Tá tú ag iarraidh rothar a cheannach, níl mé sásta leat. Yeah, an-ait, yeah, I mean, cos like, bhí mé ag rá leis, bhuel níl sé uaim ach chun dul síos an bóthar gach maidin agus suas an bóthar gach tráthnóna, so is cuma liom mar gheall ar é a bheith trom agus na giaranna. Nílim ag iarraidh dul tapaidh ar aon nós, so cén fáth go mbeadh níos mó giaranna uaim? Sin é, yeah. Sin an rud nach dtuigimse maidir le na giaranna, like, an ndéanann sé difear má tá 27 giaranna agat nó 3 giaranna agat? Déarfainn go ndéanann, yeah. Bainimse úsáid as dhá set, like say, an ceann a athraíonn so, you know, an trí rung cineál rud, you know. Sure. Téimse síos ceann amháin air sin. nuair atá mé ag soilsiú tráchta or whatever agus ar an ceann eile téimse síos nach bhfág uimhir a haon then so tá mé réidh le imeacht arís. Oh, Ní théimse riamh síos go dtí an ceann is lú ar an you know an ceann chun tosaigh. Mar ní féidir bogadh tá sé chomh maith sin. No bheadh sé ró nó ró thapaidh. Yeah. Um, you know, cosúil dul gach rud. Yeah. So ní bhainim úsáid as an ceann sin chor ar bith, so ní gá go mbeadh na gears ar fad agamsa. Mm. But then ní bhímse ag rothaíocht, like, níl mé ag dul suas sléibh, b'fhéidir go mbeifeá ag dul suas sléibh ceann ceann Is sin. dóigh liom, yeah. Sin an saghas rothar atá agat, is ceann sléibhe. Mar cuimhnímse ag rothaíocht suas sléibhte Bhaile Átha Cliath ag an am ansin agus tagann tú go stad nuair atá tú chomh ingearach ar an sliabh ansin go bhfuil tú ag rothaíocht leat but níl tú ag bogadh. So ag stad áirid just caithfidh tú éirí as an rothar ansin agus just siúl suas. Yeah. Sé sin? Sin tá i gceist agat déanamh, an ea? Is dóigh liom ba bhreá liom é sin a dhéanamh arís. Like tá rothar agam ach tá sé greannmhar, tá sé in am dom é a athrú mar tá na coscáin briste air agus tá puncture air chomh maith so mé right tá sé in am dom rothar nua a fháil anois. An cheist mhór, an mbeidh tú ag rothaíocht go dtí an obair? Beidh, dar ndóigh. A lán daoine nach mbíonn is like rothar fóillíochta atá uathu Ó, sea, ach faigheann siad tríd an scéim é. Sin mídhleathach anois. An bhfuil? Yeah, mar sin an conradh a shíneann tú. Ó. Dar ndóigh, ní Níor féidir. bhris mise aon dlí. Cén áit gur féidir é a fhágáil? An rothar sa bhforas, an ea? Bhí an áit thíos staighre, thíos staighre ansin san Íosach, taobh amuigh. Laistigh den fhoirgneamh? Sea. Cén fáth? Bhíodh mé á chur taobh amuigh ansin, is go raibh an áit capall tobac ansin. Ach d'fhoghlaim mé go sciobthaí, bíonn sé ag cur báistí. Yeah. But an dóigh leat má thosaíonn gach duine ag ceannach rothar anois, ag pointe éigin nuair a bheidh 10 rothar istigh sa bhfoirgneamh go ndéarfaidh siad libh nach bhfuil cead agaibh é sin a dhéanamh a thuilleadh. Bhuel tá an spás teoranta faoi láthair, bhí mé ag breathnú ansin bhí tá ceithre rothar thíos staighre ansin. So Ó cheana féin. Aithnímse trí cinn ach céard é an ceathrú ceann? Tá sé siad ag bogadh b'fhéidir freisin so. Sin é, yeah, so feicfimid cad a tharlóidh ansin. Feic, céard atá ag teastáil. But níl sé sin faoi cheann cúpla mí nó bliana nó rud éigin mar sin. Jeepers. Bhí sin mar um, job mór. Sin é, b'fhéidir go mbeidh orm rothaíocht níos mó a dhéanamh. Yeah. Bheadh sé lár na cathrach, glacann mé. Brón. Well, Níor cheart dom ithe le. Níl mé cinnte go fóill, níl 'fhios a'm cén áit a mbeimid but gheobhaimid amach ar aon nós. Bheadh sé gar go stáisiún traenach, pé rud é, Yeah. a thagann ón an Enterprise. Ó, sea. An aon dabht. So, Dún Dealgan mar sin. Tá mé ag teacht i Baile Ghirnín. Sin é. Yeah. Perfect. Cén ceol atá ar siúl faoi láthair, Caoimhín? Gheobhaidh mé amach anois. Tá cead agat glaoch ar aon duine gur mhaith leat chomh maith. Má labhraíonn siad Gaeilge linn. Cén uimhir atá i Moe's Tavern? So um, raibh tú ag déanamh aon rud inniu? Nah, faic. Actually, yeah, chuala mé le formhór an lá. Caithfidh go raibh rud éigin istigh sa chloigeann a chaith mé bheith suas in ar fad. Ní so níl aon leithscéal agat. Sin é go díreach, yeah. Níl cead agat amach d'aon áit. So, ah, ní dhearna mé mórán sin. Bhí mé chun dul go dtí an siopa rothar nua so mé rachaidh mé amárach. Hmm, yeah. Looks like I made. Tá go breá, yeah, yeah. Níl Tom. Cén duine? Ag obair go dian. Obair. Mo chara. Yeah. Come on. Bhí sé déanta go fáil liom inniu. Go raibh caife nó tae ag an deireadh seachtaine. So oh yeah, sea, cinnte. Um, ach caithfidh mé like roinnt ama a chaitheamh san oifig. So má tá tú timpeall, más maith leat caife nó isteach fáilte romhat. Um, bhíos chun a rá léi, you know, go bhféadfadh sí labhairt liom ar ríomhaire chomh maith, but dúirt mé go mb'fhéidir go scanródh sé sin í. So nuair a luaigh mé é sin, bhíothas ag súil go dtiocfadh sí isteach. Dúirt sí b'fhéidir amárach. Cífimid, déarfainn go bhfuil sí iontach maith, yeah. Yeah, no, tá sí ansin. Corruair nuair a bhíonn mé féin ag déanamh ragobair ansin, bíonn sí féin fós thart ag obair ansin. Ah, yeah. Laethanta fada. Sin é. Yeah. Ah, sure. Tá sé nach mór chomh measa le Comhrá 14. Is breá linn é though. Ah yeah, sin go maith, yeah. Yeah, tá mé ag súil an Oireachtas ansin, yeah. Tá súil a bheith ag obair ann ansin. Ag seoladh scéim nua. Scéim? An scéim forbartha agus bunaithe gréasán. Sin scéim miondeontas a bheas ar fáil le grúpaí Gaeilge chun imeachtaí nuálaíoch a chur ar fáil. Cén rud nuálaíoch? Imeachtaí. Sea. Rudaí nua nach bhfuil triailte sa cheantar. Comhrá, curiarracht, rothaíocht, snámh, Bhuel, dar ndóigh, caithfidh an Bord é a dhearbhú ach tá sé ag faoi b'fhéidir thart ar €800 ansin, 650 sterling. Seo in áit an scéim 5,000, an ea? Sin é, yeah. Scéim mhór! Hey! Scéim mhór! Aoibhe faoi imeachtaí nuálaíoch! In áit an scéim 5,000. Ah well, sin mar atá. An féidir leat cur isteach ar a lán imeachtaí nuálaíocha ó like an féidir le aon dream amháin? Is féidir le dream amháin go leor imeachtaí. Ionas go bhfuil sé thíos faoi €800. An féidir leat? Cé mhéad foirm gur gá a líonadh like that's like Bhuel tá sé beidh seo an ceann de na scéimeanna is simplí le líonadh isteach mar níl aon eolas go an scéim gnó atá againn. An foirm iarratais éasca go leor le líonadh isteach níl ann ach dhá leathanach so sin a bheas i gceist sa rud seo go maith. An sé oiriúnach do like imeachtaí nuálaíocha do Sheachtain Gaeilge let's say you know just na grúpaí. Sea, bhuel beidh sé beidh sé ar oscailt an t-am ar fad. Yeah, yeah, níl aon spriocdháta ann so. Agus bhfuil like gach cúpla mí then déantar an chéad bhabhta eile a cheadú nó? Yeah, gach, tá an rud a bheidh ann, tá rogha ann gur féidir cur isteach le haghaidh bliain de ghníomhaíochtaí, dhá bhliain nó trí bliana agus tosaíonn sé ón am go gcuireann tú an iarratas isteach mar gheall air. So má chuireann tú é isteach i mí Dheireadh Fómhair, ní gá é a chaitheamh roimh an Nollaig, is féidir é a chaitheamh roimh mí Dheireadh Fómhair an bhliain dár gcionn. Bíonn mic léinn cúrsa agat? Is dóigh liom gur féidir, yeah, yeah. So, yeah, tá go leor roghanna ansin ar fad. Rí-rá cúrsa agat? Is féidir, yeah. In Éirinn, thar lear? In Éirinn, thar lear, níl 'fhios a'm aon rud againn thar lear ní dóigh liom. Sé chontae. Tá tú ar ar agus tá seo Yeah, I think thar lear nach mbíonn dá rialtas gan breathnú ar sin Roinn Gnóthaí Eachtracha agus. Yeah, sin go díreach é. Tá nach bhfuil oifig ag Conradh na Gaeilge i nGlasgow sin faoi Oh yeah. yeah, Roinn Gnóthaí Eachtracha. Maith ar an leagan. Gheobhaimid amach anois. I'm in a battle with my heartbeat. The more I struggle, the more I get deep. I go full throttle down the dark street. One Direction, eh? Maith thú Caoimhín, tusa d'oibrigh amach ar dtús é. Na ticéid agat fós? Ó tá, yeah. Tá siad ag caint ar One Direction die Slane. Ó ná, yeah. Oh really? You don't need that, obviously. You know, beidh siad sna dul leis an Oxygen in it. Wow, samhlaigh go mbeadh sí páistí is léim. Yeah, you don't know about it. Remember Westlife, like saying, Oh yeah, yeah. Yeah, yeah. B'fhéidir i bPáirc an Chrócaigh. Bhuel, an méid raic a bhí ann le Garth Brooks is dóigh go bhfuil eagla ar Pháirc an Chrócaigh aon rud eile a chur ar siúl riamh arís. Sin é. Bhí orthu. Um, oh yeah, um, was it good to X Factor Hina? Bhí tú nó an tú. Yeah. An bhfuil sé go maith? Um, Tá sé imithe thar an píosa is fearr, I guess, you know, nuair a thagann na daoine ag an tús agus Na héisteachtaí. Yeah, tá sé so tá sé ag na tithe na na moltóirí faoi láthair. Well, actually, deir sé an job beidh sé b'fhéidir Beo. eile sin beo. So just ní raibh mé tar éis catch up yet, deir sé an job. So, chonaic mé an ceann le Louis agus chonaic mé an ceann le Simon? Ar dhúirt mé libh an uair a bhíomar ag scaipeadh na léiriúchán chun poiblíocht a dhéanamh do Raidió Rí-Rá cúpla bliain ó shin. Bhí mé ag soilse trácht is an raibh sé Sráid Líosain nó áit éigin mar sin agus bhí mé ag tabhairt amach go gach carr ansin agus ceann de na carranna cé a bhí istigh sa charr ach Louis Walsh. Louis Walsh, yeah. Dúirt mé, tá bhur mbannaí á seinnt ar Raidió Rí-Rá. Dúirt sé go maith. Yeah, bíonn seisean i gcónaí ag gearán faoi easpa ceol Éireannach ar stáisiún raidió na hÉireann. Ó, sea. Well, actually, tá polasaí ag Rí-Rá faoi ar a laghad amhrán gach uair a chloig. Tá banna ceoil Éireannach ar a laghad, níos mó ná sin, ar a laghad. Sin, yeah, sin go maith. Sin gas caithfidh mé Louis ag tiomáint timpeall an-chuid mar bhí mise ag léirsiú éigin lasmuigh de den Dáil am éigin. Níl a fhios agam ceann éigin mar gheall ar an Ghaeilge, n'fheadar cad é. Ach ní raibh sé an-mhór an t-am seo. Ach thiomáin seisean tharainn agus bhí sé stoptha ag na soilse tráchta díreach kind of os comhair an geata chomh maith so bhí sé kind of just ag féachaint agus thosaigh sé ag gáirí agus lean sé ar aghaidh. Nach gá dó sa bhóthar mar gheall ar léirsiú. Sin mo scéal le Louis. Bhfuil tú é ar an Ant and Dec Big Night nó cén rud, you know, an rud Takeaway rud. Takeaway rud, yeah, sorry, yeah. Ní tú féachaint air sin? Maybe. Seachnaím sin na rudaí sin like X Factor Ant and Dec. Okay. Tá mé cineál na rudaí seo like tá rud le X Factor tagann tú ar daoine atá actually in ann canadh. It's just pleasure a bheith ag éisteacht leo. Ar aon nós, an ceann le Ant and Dec bhí sé an-ghreannmhar, bhí Louis Walsh, bhí duine éigin istigh sa teach, I don't know, leictreoir nó rud éigin, you know, tá sé, you know, le rud éigin a um, a dheisiú agus tá Louis Walsh cineál ag rá, you know, caint faoi faoi fhéin an t-am ar fad, tá Louis King Louis, like, you know, I'm King Louis agus then there's deireann sí leis um, pick tú some banana, pick tú some banana. So uh, agus lig ort go tú ar phone so Hello Louis here um, agus an leictreoir cineál breathnú air gan. Mar seo ag déanamh. Um, you know, with Scéal a Sin é rothar Katrina. Tá sé go hálainn. Go hálainn ar fad, yeah. Is breá liom an bándearg, tá mo cheann corcra. Actually, yeah. Pictiúr agam de mo cheann is b'fhéidir go gcuirfidh mé suas é. So, um, Katrina Weaver, tá sí um, Nach bhfuil sé deas? tá sí in LA faoi láthair, maybe? Oh, yeah. So tá sí ag coinneáil, tá sí ag éisteacht linn faoi láthair. Oh, go maith, well, yeah. Hello. Hello, Katrina, conas tá tú? Is breá liom é. Sin go hálainn. So tá éisteacht timpeall an domhain againn anseo, eh? Tá, cinnte, yeah. B'fhéidir níos déanaí, ní dhearnamar fós é, but b'fhéidir níos déanaí chun amach arís a rá má tá aon duine ag iarraidh teacht ar an aer, is féidir leo seoladh Gmail a chur chugam. B'fhéidir níos fearr ag seoladh Gmail. Nílim iontach ann gan mé a rá, níos fearr. Diaidh ar ndiaidh, tá mé dul anois agus dúr lorg mo rothar. An uair deireanach a sheol mise tweet nuair a bhris mé guthán Éadain. Fuair sé an uimhir 6 inniu so. Ó mhór, yeah. Conas a chonaic mé go like okay. Déanfaidh mé Caoimhín air? Ní raibh sé. But tá cuma deas ar an 6 anois. Now fuair sé an ceann nach bhfuil ómhór, fuair sé ní an 6 plus, fuair sé just an 6. So tá sé i bhfad níos mó but n'fheadar like ní féidir liom é a fháil go dtí mí Nollag le conradh but sílim go rachaidh mé go dtí an 6 plus. Sílim go bhfuil sé níos mó but rinneadh é glacaim leis chun féidir leis dul isteach go dtí an póca jeans póca. Oh. Yeah. So deir mé sé leathan i gcónaí but sin nós iPad like is supposed to be. Mini mini iPad okay. Idir tablet agus iPad yeah. Níl aon tablet agam so Ceann Brendan Bhuel maith tú, seo ríomhaire nua Brendan don obair agus caithfidh tú an ceann sin. But an rud atá spéisiúil faoi ná is féidir just é Laptop is féidir is féidir app a bhrú ansin agus tagann an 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 scáileán den rud. Ó sea, yeah. Agus is ceann yeah, brú ar an scáileán chun rudaí éagsúla a dhéanamh. Brúimid an camera ó Caoimhín ar feadh soicind so féidir leis mothú compordach arís, you know. Agus ar ais chugainn anseo ar an taobh eile den bhord. Ní féidir liom an bia ar fad a fheiceáil. Beidh sé deas in ann an tseachtain seo is éigin dul ag siopadóireacht agus ithe i gceart dul abhaile níos luaithe agus gan a bheith dúiseacht ag ceart ag maidin chun an fógra a athrú. Dul i dtaithí ar an sean sleep cycle. Go fóill. Ar tú dul ón Déardaoin nó Oireachtas? Tá mé ann ar an Aoine. Yeah. Ó bhuel. Ó bhuel. De ghnáth bíonn síos ar an gCéadaoin, I think. An Déardaoin. Yeah. Tosaíonn ar an Déardaoin. Ó. Yeah. Tá mé tá an seimineár atá againn i mbliana ná tá Tá ár dteanga, ár dtodhchaí, ár ndúchas. Is cineál dírithe ar daoine is you know chuir an rialtas ar leataobh as go raibh Sea, ar phobal iad féin, yeah. So tá ceathrar cainteoir, tá Ciarán Mac Giolla Bhéin. Ó, sea. A bhí ag obair leis an bhForas le déanaí. Sea. Tá ar aghaidh. Tá Ciarán Ó Feinneadha. Sea. Tá aithne agat air. Tá, tá aithne maith. Agus tá Laura Harmon. Níl aithne agam uirthi siúd. Sise atá mar uachtarán ar Éisteacht in Éirinn tá. Ó, na, yeah. Tá Gaeilge aici, right? Tá. Céad bean uachtarán ar Éisteacht in Éirinn ó 1992. Agus ansin an ceathrú cainteoir ná John. Ó, go maith, yeah. Tá mé éirí go luath le haghaidh sin. Cén t-am a bheas ar siúl? 11. Chomh luath. É, tá sé luath ag an Oireachtas, quite well. Ar ní maith leat dul ar ag an Oireachtas ar aon nós mar like fiú ar maidin bhí tú cailleach ag amach ar rud éigin. Sin é, yeah. Do chodladh. Cuimhnímse mé féin ag déanamh bronnadh, níl 'fhios a'm cén bronnadh a bhí ann, scéalaíocht nó rud éigin mar sin ag 9 nó 10 a chlog agus bhí mé suas go dtí 5 a chlog an an maidin sin agus bhuail mé le cairde nua ag an am sin so goile feicfidh mé sibh amárach come in. Sin an bealach a bhíonn san Oireachtas. Yeah, thaitin sé liom like le cúpla bliain anuas de bhíocht tá mí Sathairn you know bhean go bricfeasta. Ó sea. Bhí mar an bricfeasta go bhí An raibh? Bhí mé. An raibh? Sa Brehon nó sa Gleneagles? Oh yeah, yeah. Sin a go mé, yeah. Cúpla óstán for an ard an líne. Yeah, like. Níl spás do gach duine sa Gleneagles, an ea? Tá, yeah. An bhfuil? Oibríonn sé maith, yeah. An mhaith? Súil nach bhfuil aon duine fágtha ar lár agam anois. Bhí siad go breá. Raghadh siad aon Níl mise na tosaigh suas san ard. Ciarán Mac Giolla Bhéin ag dul Déardaoin Aoine sa bhaile an Satharn so so nach raibh an Satharn leaba sin. Okay, go maith. Tá John istigh le Peadar, Aodán istigh le Cian, Sinéad, Adele agus Niamh agus Seán agus Sinéad. Yup. And then tá Seán Mac Bláthnaid Tá sé tá sé chun Ah yeah, an sí an tá Yeah. Tá raibh sé an-shásta gur seo tú dul. Tá sí labhairt le le deireanaí ar an raidió. Cormac Mac Yeah, sin é, yeah. Yeah. Tá sé an-mhaith ar an raidió. Ceapaim nach bhfuil seo féin ar raidió éigin. Boom ar an aer. Fear ná bheith ag éisteacht linn ag caint faoi fhear ag ithe. Bye bye. Bye. It's okay an rud ar an raidió anois Caoimhín ansin. A DJ ar úsab. Ar líne ag R R stad IE. Raidió Rí-Rá. So, tá muid ag ceapadh gur Taylor Swift, no? Sin a ceapadh. No, no, no. No? Bhfuil Shazam again? Go dtagann an amhrán arís, cinnte go dtiocfaidh. Seo go dtí deireadh an chlog mór! Sin é. Bhuel, is an chéad amhrán eile tosaigh so gheobhaimid amach faoi sin. Sin cé? Gary Barlow. Oh yeah, Gary Barlow, yeah. Oh, no, sin, sin leis an aonar though. Una? Cheap mé. N'fheadar, n'fheadar, n'fheadar. Táimid uafásach. Tá DJ ceart ceart ag teastáil uainn. Sin é. GRL. GRL. An grúpa a chanann an t-amhrán san mar gheall ar an duine leis an croí gránna. Not girl. Atá i gceist dúinn. GRL. Yeah, so that's Sure. Níl sé sa bhile Seachtain na Gaeilge an féidir le seo hashtag níl mé iomlán eolach. Is féidir leat páirt a ghlacadh, is féidir le haon duine tweet a chur ach má úsáideann tú an haischlib tiocfaidh sé suas ar an feed ar yeah agus ar like is féidir leatsa cuardach a dhéanamh do rudaí a bhain you know so let's see thuas ar barr anseo do you know like cuardach agus is féidir leat cuardach a dhéanamh ar comhrá ceathrú comhrá and then aon rud atá luaite leis sin. Yeah. Tá do bhealach a sheoladh? This is all like, you know, Yeah, sin ceist ó Katrina, so is dóigh liom go bhfuil 15 uair fágtha. Yeah, well, labhairt leis deas ach ceathrú go leith, no? Well, yeah, tá sé sin níos cruinne fós. Ceathrú go leith. So, ceathrú go leith uair fágtha. Fáilte roimh aon fáilte roimh fáilte labhairt linn tá mé ag iarraidh a bheith beag fáilte labhairt linn cuir Ó tá tú ag scríobh mé é seo. Ah, brón orm. So beidh- Tú just nach raibh na habairtí Beidh seo ar nós an fón seo, ina? Yeah, yeah. Yeah. Okay. Tosnaigh arís mar sin? So, 14.5 uair fágtha. Uair a chloig fágtha? I don't need beidh go leor. Níl ach 128 charachtar. Okay. Okay. Um, Comhrá speisialta anocht. Comhrá oscailte don phobal, do phobal an domhain. Agus agus taobh amuigh de. Comhrá oscailte. Do phobal an domhain. Phobal an domhain. Sea. Tá tusa ag tabhairt amach dom sa mbeár ar charachtar agus tá tusa ag iarraidh pobal an domhain. No? No. No. Cuir Gmail, cuir seoladh Gmail chuig. Cuir seoladh do sheoladh Gmail chuig. Gmail chuig. So mo seoladh probably. Julian. Sé breathnú ar yeah, Julian Magic. Í. Agus cuirfimid glaoch ort. Tá do cheann curtha suas anois. Cén fáth nach mbeadh grianghraf agat de do rothar? Jeepers. Níl ainm ar mo rothar freisin. Aww. Níl ainm ar mo ghluaisteán. Níl. Sé deas leis an torann sa chúlra. Bhíodh an fuinneog sin dúnta but ar ah no! Chuir muid isteach torann Bhaile Átha Cliath, an luas ag dul tharainn. Sin é, an lucht capra sa teach sin. Agus Club Conradh dar ndóigh. Anois a Chrí, tá tá mé fáil réidh le Tindreán. Ok, so 14 uair go leith fágtha do Comhrá 14, comhrá oscailte do phobal an domhain anocht, cuir do sheoladh Gmail chuig julian@cnag.ie agus cuirfimid glaoch ort. Amach. Sin intuigthe, ceart go leor? Is breá liom an guthán anseo. Yeah. Seana stíl. Yeah, yeah, yeah. B'in an ceann a bhí, an chéad ceann a bhí againne sa tigh. Is cuimhin liom an lá gur tháinig sé. Sin deas. Anois. Caithfidh mé éirí níos fearr though ag caint agus ag tweetáil ag an am céanna. Tá sé ag éirí níos deacra leis an tír sin. No, tá sé deacair. Ah, ná habair go bhfuil tuirse oraibh. Mar bhí Brenda ag rá níos luaithe, like, tá daoine, like, is féidir leat iad go fisiciúil a fheiceáil ag iarraidh smaoineamh ar cad tá siad ag iarraidh rá and then tá siad ag déanamh dearmad ar cén áit a raibh tús an phróisis sin so tá cineál Caithfidh go bhfuil go leor frustrachas ag baint le féachaint orainn. Mar beidh tú ag rá, just abair an abairt, abair an abairt. So. Cá bhfuil tú? Cé tusa? An liomsa an liomsa na cosa sin? Ionas nach bhfuil sé, céard a bhí an Twilight Zone? Clár an Twilight Zone go raibh fear in ifreann agus an rud a bhí in ifreann aige ná go raibh sé ar stáisiún raidió ag glacadh le yeah, ag glacadh le glaochanna amach. Twilight Zone. The Twilight Zone. Bíonn like scéal difriúil gach seachtain nuair a éiríonn ach bíonn téama céanna ann tús gach clár nó rud éigin. D'fhéadfadh sé rud éigin, you know, 100 bliain ó anois, d'fhéadfadh sé bheith rud 100 bliain ó shin, d'fhéadfadh sé bheith rud aisteach. Sci-fi nó Yeah, yeah, tá leathphuinn agam air. Bhí na Outer Limits ann. An raibh baint ag Hitchcock leis. An mbeadh seisean ag caint ag an Thosaigh tús? sé sna seascaidí nó seachtaidí. No, ach an mbeadh sé, an, you know, bhí clár ann agus bhíodh seisean ag déanamh an réamhrá. Bhí, yeah, yeah. B'in, sin a bhí ann, yeah. So, yeah. Bhí sé Baint leis sin. Bhí sé dubh agus donn. Bhí ag an tús is dócha, yeah, bhí siad dul ar aghaidh feadh na blianta is dócha. And then the Outer Limits an cineál rud a tháinig i ndiaidh. Yeah, sin é. Well, go raibh maith agat Anthony Staines, dhein sé atweetáil ar an tweet ansan ag tabhairt cuireadh do dhaoine a seoltaí Gmail a chur chugainn agus cuirfimid glaoch orthu agus an tslí go n-oibríonn sé sin An tslí go n-oibríonn sé sin ná bhfuilimid ar Google Hangout so ní gá ach cuntas Gmail a bheith agat agus tabharfaimid cuireadh duit so má osclaíonn oscail do chuntas Gmail cuirfimid cuireadh chugat agus feicfidh tú an glaoch ag teacht isteach agus ní gá duit ach freagairt agus Má tá gach rud i gceart, beimid in ann tú a fheiscint agus a chloisteáil agus beidh tú in ann bheith linn beo ar snag.ie le haghaidh comhrá 14 agus an 14 uair a chloig go leith atá fágtha. Yeah, tá an focal sin an-fhada. Táim ag súil go mór le 14 uair a chloig a bheith fágtha agus go Yeah. Okay. An féidir liomsa leis an teachtaireacht seo, an féidir liom é a chur go dtí Facebook leis? Is féidir, yeah. Ceapaim an mbaineann sé leis na rudaí breise ansin. An bhfuil rud mícheart? Nach mbíonn bealach ann gur féidir Twitter a nascadh le Facebook agus nuair a sheolann tú tweet amach téann sé ar Facebook ar uair. Yeah, ach is gá é sin a shocrú, ceapaim. ar do chuntas Facebook yeah. Ok yeah actually níl mé cinnte Well d'fhéadfá like just tar éis a fháil agus agus okay Caoimhín, céard atá ar an raidió? Céard atá ar an raidió? Gheobhaimid amach díreach anois. An iad? Ceapaim b'fhéidir gur cailíní an Satharn atá ann Nílim cinnte mar táim tar éis é sin a rá le gach amhrán le bean ag canadh agus is mícheart go dtí seo. Arís é? Ach fuaireamar RRR. Ní bhfuil mé seo a dhéanamh in oíche ar fad. An dream sin, yeah, an dream sin tá cineál. So, canann siad canann siad ceol agus. Yeah. Bíonn siad ar stáitse le chéile. Bíonn siad ar an stáitse. Amantaí bíonn siad sna cairteanna agus. Bíonn siad sna cairteanna, yeah. Agus díolann siad amhráin, agus déanann siad ceolchoirmeacha. Agus is dóigh go bhfuil na milliúin acu. B'fhéidir go bhfuil, yeah. Go raibh míle maith agat, Julian de Spáinn, dhein sé atweetáil agus ar an tweet. So tá an scéal á scaipeadh agus táim cinnte go mbeidh daoine ag cur a seoltaí ríomhphost chugainn go hana-luath agus ná déanaigí dearúd na cuntais a oscailt mar tá sé sin ag teastáil. Cuntas Gmail, an ea? Ní raibh aon spás sa tweet chun é sin a rá. Yeah. Agus déanfaidh mé atweet. Sé déanta cheana féin. Oh no, sin, no, no, sin, sin, sin. So, tá tú Well, so is féidir leat dul isteach go dtí an Seachtain na Gaeilge agus tiocfaidh tú ansan agus tú ag cuardach ar So cé a bheas ag seinnt ag an Oireachtas? I mean. I gClub na Féile? Níl a fhios agam. Foireann leid agam. Ní bhíonn na rudaí sin tábhachtach go dtí go bhfuil tú ann. Tá a fhios agat go mbeidh oíche den scoth agat. Is dócha go mbeidh Pádraig Ó Sé ann arís. Oh yeah, bíonn sé sin ann. Féile ar aon nós. N'fheadar mar gheall ar na mac léinn, an duine speisialta ansan nó DJ nó. Bhí Mahatma Gandhi ag seinm cheana is sin so. Yeah. Agus an mbeidh sé sin ar siúl sa Gleneagle arís nó an mbeidh sé sa Bhreifne? An bhfuil fhios agat? Níl fhios agam actually. Ó sea, yeah. Tá sé san, yeah. Gach seans go mbeidh sé, I'd say go mbeidh sé sa Gleneagle. Bhí sé go maith ann, yeah. Yeah. Go maith. Sin is fearr ann. Yeah, bhí cúpla duine scanraithe roimh na mic léinn gléasta suas but Ach ní bheidh i mbliana anois mar tuigeann siad. Yeah. An gcuirfimid an scáileán thar n-ais go Caoimhín ar feadh tamaill? Tá leat é sin? Hey! Tá tú beo. Os comhair an tsaoil mhóir. Sin é. Cad é an tú? Cur liom damhsa nuair a cinnte. Right lad. Come on here. Din din sesh nó drid nuair a éigin. Ná fanfaidh mé go dtí an Oireachtas. Oh yeah. Beidh tú ag cleachtadh. Ó sin é, yeah. Istigh don comórtas ansin leis an Um, an raibh Aodán thar n-ais in Eddie Rockets faoin am go raibh sé ann? Yeah. Bhfuair sé codladh deas. Agus an dtiocfaidh siad go dtí an club ar feadh tamaill nó? Ní anois, b'fhéidir. Ag deireadh na hoíche. B'fhéidir na gurí seo bogadh thíos staighre b'fhéidir go trí nó thar club Sa club? Yeah, sa cineál contained Yeah. Beidh. Raibh tú ag féachaint ar chomhrá na seachtaine, Caoimhín? Bhí mé ag breathnú air ansin, yeah. Cén chuid? Sí, bhí sé deacair a chloisteáil, bhí mé ag iarraidh cloisteáil agus bhí trí chomhrá éagsúla ar siúl Sé ar nós a bheith i bpub, just like a Yeah, bíonn cuid de na comhráite mar sin, yeah. Níl fhios agat cá raibh siad, no? Yeah, níl fhios agam. Yeah. Bíonn cuid acu mar sin, like ligimid kind of rud pé rud gur mhaith leo a dhéanamh, a dhéanamh mar like sin an rud a dhéanann siad gach seachtain agus oibríonn sé agus scanraíonn an ceamara cuid acu ceapaim agus daoine eile then is breá leo é agus bheith ag caint leis agus gach rud so um, yeah the fada really is go dtuigeann tú go bhfuil an Ghaeilge le clos is dócha is cuma linn cén slí go ndéanann siad é. Sin é. Is céard é an fheachtas spéisiúla i an bhí sin? Ceist dheacair. Ceist an-dheacair. Um, Bhí Coláiste Chill Dara mar sin maith. Bhí, ach, bhuel, ní rabhas ag éisteacht leis i gceart ag an am san, is Sinéad a bhí i mbun riaracháin ar an gceann san, so ní raibh mé ag éisteacht an-chuid leo, tá brón orm, ach tá sé deacair éisteacht leo ar fad. Ach is dócha na cinn thar lear, bíonn siad san i gcónaí suimiúil mar, you know, like, cuireann sé ionadh ort an caighdeán Gaeilge atá acu. Oh, sea. And then chomh maith leis sin, you know, bíonn siad ag caint mar gheall ar stuff a bhíonn ar siúl siúd agus mar sin de, so tá sé sin suimiúil mar is just comhthéacs iomlán éagsúil é ó an ceann atá againne. Oh, yeah. Bhí, an raibh Síne? Bhí Síne ann, yeah, yeah. Bhí sé i lár na hoíche though, so ní fhaca mé féin é ach dúirt Aodán go raibh sé go maith greannmhar agus bhí Síne ag déanamh cuid mhaith den chaint chomh maith so níl aon bhaol go mbeadh go mbeadh fadhb ansin. Ó, tá mé 11. Just raghaimid tríd ár liostaí teagmhála agus cuirfimid glaoch ar gach cuntas Gmail atá againn agus feicfimid an bhfuil cuntas ar oscailt ag aon duine agus ní bheadh fhios agat, ní bheadh fhios agat go deo. Tá maith agat Conradh na Gaeilge as é sin a athfheedáil ar an córas giolcaireachta. Is maith liom an téarma sin. Ach n'fheadar an é go gcuireann tú giolc, an ea? Giolc, yeah. Cuireann tú giolc? Yeah. Ok, so an Sin a deireann Rónán ar aon nós. Agus an ndeireann tú a, an ndeineann tú athghiolcáil? Ah. Níor chuala mé sin. Ní úsáidim iad. Ach is maith liom córas giolcaireachta. Bhí Iarsmalann na Leipreachán, ghlac siad siúd páirt. Bhí siad san deas, yeah, bhí. Cén duine ag teacht isteach? Yeah, is deas an smaoineamh é sin. Ní maith liomsa a bheith buartha faoina ríomhairí. Ok, Stiofán Ó Donnchadha. Oh! Teacht isteach. Tá mé chun cuireadh a chur ar aghaidh go dtí do Gmail. Má tá tú istigh i Gmail faoi láthair, feicfidh tú an rud ag bualadh agus ní gá duit ach é a fhreagairt. Oh no, tá rud éigin mícheart. Oh. Cad tá déanta agat? Is dona linn an bhriseadh seo. Bhris tú é. Tá Caoimhín ann fós agus mise ina chuid. Yeah, but just go Mhm. Agus an cad a dhéanas inniu chomh maith ach stopas an craoladh de bhotún ag pointe éigin. Conas ar tharla sé? Bhí an just an t-ádh liom nach raibh grúpa ann ag an am so bhíos just ábalta ceann nua a thosnú arís but is dócha arís i dtreo deireadh na seachtaine. Bhí mé go hainnis ag tús na seachtaine mar like just ní raibh taithí agam air and then chuaigh mé i dtaithí air ach anois i dtreo dheireadh na seachtaine you know leis an tuirse tá sé fuirist botún a dhéanamh arís. Tá cuma air go bhfuil i gceart. Yeah, yeah. Breis, just déanfaidh mé cinnte ar seo ó thaobh fuaime de. Stiofán, beidh mé ag teacht chugat i gceann 2 soicind, just ag seiceáil rud éigin ar an ríomhaire. So, Ag súil go mór le caint le duine ón lasmuigh. Cad tá ag dul ar aghaidh lasmuigh den stiúideo? Mm. Okay, aon nós, seoladh. Cuireadh a thabhairt do Stiofán. Now. Ní duine anseo. Hi, conas tánn tú? Um, Sinéad an aithne ar Chaoimhín? Yeah. Oops. Níl a fhios agam. Táimid ag. B'fhéidir. Táimid fuaireamar seoladh ríomhphost ó Stiofán Ó Donnchadha agus tá an cuireadh curtha, oops, try again deir sé, sin curtha anois. Táimid tar éis iarraidh ar dhaoine like a seoltaí Gmail a chur chugainn agus cuirfimid glaoch orthu má tá siad timpeall. So. Conas bhí raibh tú in Italy? Yeah, bhí sé right. Yeah. Yeah, yeah, for sure, is go chomh maith. Bhí siad Okay. So bhí siad fós ann nó bhí siad ann? Yeah, bhí siad ag teacht ar ais anseo. Okay. Like, is féidir deireadh na hoíche. Stiofán, má tá tú ag éisteacht linn ansin, tá an cuireadh curtha chugat ansin, so má tá tú i Gmail, ba chóir go bhfeicfidh tú glaoch ag teacht tríd nó feicfidh tú ar thaobh na láimhe clé Feicfidh tú físeán glas agus brúnn tú air sin. Tá sé san áit go mbíonn na Hangouts. Seans go gcuirfidh sé ceist ort rud éigin a chur, insealbhú a dhéanamh ar do ríomhaire, but ná bí buartha, déan sin agus is féidir leat teacht ag labhairt linn anocht má chuireann tú sin isteach. So bígí ag breathnú ar do Gmail. An-mhaith. Beidh scuaine fada againn go luath. Sin é. Is beidh sibh in ann a rá linn cad tá ar siúl agaibhse i gcomhair oíche Shathairn. Fad is atáimidne istigh anseo gan aon radharc againn ar an saol lasmuigh. Ach is cuma linn, táimid breá sásta. Ar chóir dúinn ábhar díospóireachta a bheith againn? Ó, n'fheadar now. Chomh fada is nach bhfuil sé trom. Sin é, yeah. Yeah. So, cén ábhar díospóireachta ar mhaith leat, Stephen? Jeepers. Ar an smaoineamh. Tá 15 uair a chloig le smaoineamh faoi. Ok, go maith. Ná déan dearúd air mar sin. Ag súil go mór le Actually sin comhrá a bhí ag Gael Linn, you know, bhíodar ag caint mar gheall ar na scéimeanna agus na comórtaisí difriúla a bhíonn acu gach bliain. Bhí siad ag caint mar gheall ar téamaí díospóireachta agus, you know, bíonn sé deacair teacht ar ábhar maith, is dócha ceann atá difriúil agus ceann atá conspóideach agus, you know, go bhfuil taobhanna difriúla le feiscint agus gach rud. So, an comhrá sin go deas ar na comórtaisí difriúla a bhíonn ar siúl agus gach rud. So yeah, bhí gach saghas rud ann. Oh, yeah. Ok, so tá an cuireadh curtha amach agus tá treoracha curtha ar an ríomhphost, so why don't I publish? Oh. An-chliste, Julian. Déanaimse iarracht uaireanta, you know. A bheith cliste. Bíonn daoine ródheas liom, bíonn. Cé nach mbíonn leatsa? Ó, daoine sa cheacht seo. Á, bhuel linn. Á, Scannalach. ndéanann siad bulaíocht ort? Ceart ag gearán a dhéanamh. Le cé? Coimisinéir Teanga. Déan gearán liomsa agus socróidh mise an fhadhb. Sin cuireadh amháin curtha amach go dtí Stiofán, an ea? Sea, Stiofán. Iontach. Now, beidh an oíche i bhfad níos giorra anois do gach duine glaoch isteach ar an gcomhrá. Súil agam. Oh, Jesus. So, Caoimhín, ar aon nós, scéal a dó. Scéal a dó? Céard a bhí scéal a haon? Dara scéal atá agat dúinn. Cén dara scéal atá agat dúinn? Dara scéal. Bhuel, bhí mé ag taisteal go leor an samhradh seo. Now, Ní dhearna mé an méid sin taistil riamh i mo shaol. Cá raibh tú? An deireadh seachtaine seo caite bhí mé sa Bhreatain Bheag. Deireadh seachtaine roimhe sin bhí mé sa Bhriotáin. Deireadh seachtaine roimhe sin bhí mé in Albain ar feadh 3 seachtaine. Bhí mé i Barcelona roimhe sin. Bhí mé in Albain arís roimhe sin. Agus bhí mé sa Tuirc roimhe sin. Wow. Cén áit is fearr leat? Cén áit is fearr liom? Sin ceist now. Sin ceist. Oh, Caoimhín. Abair aon cheann acu. Ok, Briotáin, cibé sin. Come on, yeah. Yeah. Agus an raibh Lorient go maith? Bhí, bhí, go raibh, yeah, bhí sé, bhí. An raibh tú ann cheana? Bhí, yeah, seo an ceathrú uair dom a bheith ann, yeah. Ok. So bhí Bliain na hÉireann ann agus tháinig Michael D thall. Oh, bíonn bliain ag gach tír. Sin é, yeah. Oops, sorry. Tá an cuireadh curtha. Cuireadh curtha agus chuir mé ríomhphost leis an gclár. No, níl an ceann scéal leis, dúirt sí go mbeadh sí ann 20 nóiméad anois. Níor ghlaoigh sé ar an nach raibh sí anseo. Ghortaigh sé do chuid mothúchán. Conas a bhí do chairde, Sinéad? Yeah, bhí sé breá, breithlá season inniu so tá sé fada. So dúirt siad b'fhéidir go mbeidh siad isteach sa rang. Ní gá duit fanacht like, do you know, like, tír amach leo. Oh, tír, tá sé ar bhaile. Ar an pointe éigin, ar a thug mé féin ar fad. Beidh sé go breá. Now, gheobhaidh mé an mic agus luífidh mé ar an mbord agus beidh mé mar seo. Agus beidh gach rud go breá. Beidh tú breithe abhaile. Níl sé, níl sé ródhona. Níos fearr nó ná Dé Domhnaigh seo caite. Bhí, chuaigh mé amach agus like fuair mé roinnt bídh agus deochanna so tá beagáinín lán de siúcra agus caiféin faoi láthair so. Cuireann sé sin bhí Rocky Road an-deas. Bhí dhá dhéanamh agamsa, bhí burger agam ag an scréin agus sin bhí sé sceallóg ar an Uaireanta just bíonn sé ag teastáil. Bhí mé go dona nuair a bhí traochta ní bhí réir. Yeah. Bhí cúpla deoch agam go dtí ceann nó dhó, so bhí ceann nó dhó Yeah, tuigim. Agus tú sásta leis an bhfear ceart go leor? Yeah, so bhí mé thar a bheith dearfach maidir le mórdhach a dhéanamh leis na Gaeilge agus rud a bhí ag cuid acu fiosrú maidir le teagmháil a dhéanamh le cainteoirí is gach rud agus is dóigh go raibh sé linne é sin ar son na Gaeilge. Yeah. So dóigh gur thuig siad go bhfuil muid sásta tosú le Seachtain na Gaeilge nach bhfuil ar siúl le linn na féile oifigiúla. Yeah. So bhíomar bhíomar ag sé I think gur Dúirt an cúpla uair like bíonn thar a bheith uaidh san oifig déan teagmháil linn tá is breá linn píosa eolais a fháil uaibhse is an ábhar is a chur amach. Yeah. Bhí dom sin maith bhí an rud sin John Oh yeah bhí sé sin ag rá mar leis mar chuir sé Baile na Series. Like sin sé sin iontach but seilg na costais taistil le gach rud. Ach bheadh sin like iontach ag rud mar sin like nó bíonn Bhí siad ábalta cur isteach ar scéim nua de chuid Fhoras na Gaeilge. Deir fógartha, ní fógra i gceart really. Réamhfhógartha. Sin é, mionmhaoiniú tacaíochta. Saghas imeachtaí nuálacha. Cos is féidir rá d'fhreastail like 1,000 go leith duine ar an gcuid sin Oh yeah. Leat. Yeah, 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 mór ócáid agat, yeah. So bhí go thar a bheith dearfach. Sin é. Yeah, tá sí bar duit so i bhfad ón ríomhaire. Dúirt sé cos bhí mise ansan chomh maith, he's like, is maith tú, aha, yeah, Táim bréan de grúpaí ar chorcaí, grúpaí fén am so so chuireamar an an ceann deireanach oifigiúil is dócha chuig Emer ansan so bhí siadsan ag caint. Yeah, chonaic bhíos ag caint, bhíos ag féachaint ar an bhfón. Yeah. Yeah, yeah. Oh, it's a phone, right? Bhíodar, yeah, yeah. Bhí sé an-mhaith though Julian um just chuala mé iad ag caint agus bhí Emer ag rá leis an na fir a bhí ann, she's like, oh an bhfaca sibh comhrá, an póstaer comhrá i mbliana and they were all, oh yeah, no, she's like, tá sé thall ansan agus tá um póstaer ann agus tá like grúpaí like i mBeijing agus gach áit agus tá siad there agus tá Glór Uachtar Tíre, tá sibhse ann ó anuraidh so bhíodar ag gáirí fé sin go bhfuil siad i measc na ngrúpaí ar an bpóstaer, yeah. So Tá duine éigin ann an ea? Bhí sé. Caithfidh tú join a bhrú. Ó, ó, so níl aon duine ann. Níl an ceathrú duine ann. Oh. Actually, saw mé sreang trí Cá raibh sé ar maidin? No, cá raibh an ríomhaire ar maidin? Sé go deimhin. Sílim go seo order agus maith a bhíonn daoine isteach agus tá sé go breá tá cereals breá. Tá sé just deas mar tá sé not being Tá like ní féidir leat amach a rá léi mar Amach as mo studio! Beidh mé chun an mí Eanáir. Bhfuil ceann uait tar éis na seachtaine seo? Caithfidh mé a rá ar oíche Chéadaoin nuair a chonaic mé an luch sin bhí like ní fiú é! Jesus! Bhíos ag obair oíche Chéadaoin like bhí sé déanamh léir déanach go leor bhí luch i mo chistin. Oh yeah. Ní raibh mé róshásta nuair a chonaic mé agus tháinig sé amach cúpla uair and bhíos ar an tolg agus níor dhóigh mé ar chor ar bith agus bhí kind of uair de shaghas éigin agus tá grúpa WhatsApp againn so chuir mé téacs ar an WhatsApp agus bhí sé kind of on Tá plógós go federal ag cur Tá an-chuid cait ina cónaí in aice linn. Bhí cúpla ceann a thógáil ar iasacht. Ceapaim tá mic léinn nó daoine atá díreach tosnaithe ag obair ina gcónaí in aice linn agus ceapaim go bhfuil siad ag teacht chun a dteach. Ó, sea. Bhí lucht againn bhí caite chomh maith táimid thar a bheith cúramach mar le dúine agus an áit bheith glan go leor. Ó, sea. Bhí an ort but tá an mic cineál fada. Sa bhealach chugat. Níos fearr. Bhí fáth leis sin. Bhí d'aghaidh a fheiceáil. Mise ag iarraidh daoine a scanrú. Ah, no, Ó, tá na viewers ar fad imithe. Go mí bheith deas lena chéile like tá sé seo. Mar a chéile roimh an deireadh. Caithfidh tú an damhsa sin a dhéanamh níos mó. An damhsa, ó sea. Breathnaigh amach ar TG4. Damhsa a dhéanamh roimh deireadh. Yeah, níl mé ag ól an stuif ceart le haghaidh sin. Rug mé go dóigh é, Caoimhín, rug mé go dóigh é. Ó, tá sé 11. 14 uair. Déanamh. Ar an raidió. Ar an raidió, gheobhaidh mé amach. Stáisiún éigin, stáisiún raidió éigin i Meiriceá, tá siad ag fáil réidh lena gcuid postaí ar fad. chun amhrán le Beyoncé. Ó, chuala mé faoi sin, yeah. Cheap mise gur magadh a bhí ansin. Tá sin Beyoncé. Tá sin Beyoncé, yeah. So bhí like fiú I Meiriceá ligfidh siad é. Rud éigin thar a bheith conspóideach a rá. Ní dóigh liom Rud éigin eile? Rud éigin eile. Ní dóigh liom gurb í Beyoncé banríon na Tá sé a rá. Ní thuigim an méid grá. Níl inti ach bean is dócha. Sin é! Is bean mise. Tá mé chomh maith le Beyoncé. Tá cúpla agamsa. Croí agamsa. Fan amach. Déanaimid cinnte de go bhfuil tú. B'fhéidir ní cúpla canna nó canna 7 Up. Ní thuigim é, like, ní thuigim. Tá gach duine chomh gafa léi. Is breá liom í, is amhránaí iontach is ea í agus tá sí thar a bheith cumasach ach Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, like, come on. Okay. Yeah. Rud a dhéanfaidh má thagann Ben ar ais leis na daoine eile, cuireann tú an Weaver síos ansin go deireadh. Eile. Yeah, so it's not the better, so they curse it. Yeah. Cuirfidh mé mo cheann síos Tá thar a bheith tógtha leis an touchscreen is Ní amháin touchscreen, is féidir leat é. Déanann sé ag obair gach lá, gach Ar an second. Well, tá, I mean, like, Garden Render ar ais, I mean, tá an Weaver sin a úsáid ag an Yeah, sin breá. Tá sé presley, yeah. Ceart go maith. Yeah. Mé thar a bheith thar a bheith beag ar mo ríomhaire anois. Tá gach rud ar Google Drive freisin so you know beidh siad sláilte ansin le cód freisin so. Sé gach rud ar Raspberry. No, so Raspberry den sé but D'fhéadfadh briseadh an Raspberry ar maidin seans go dtarlódh ní iPad. Because tá mé ag úsáid na Ní féidir scamall a rá gan like aghaidh Bhí scéal ar ais ó Stiofán anois ní sin a chur amach chuige. Bhuel tá 14 uair aige le a fhreagairt so. Ná bí buartha Stiofán. Is aidhm ní dúirt sé. No, ar ais. Is nach gcéad a fón den Suimigh lucht féachana Comhrá 14 féachaint ar cad tá ar siúl ag na Gaeil ag obair. Is an fón sin ag obair anois freisin. You know, sa stiúideo. Sin ar líne. Yeah. Oh, Duine éigin eile isteach isteach comhrá eile. Comhrá eile sin 4 4. 5 5. Cén é? 5 5. Cé hé tú? Spórt, brath ar an spórt, Oh yeah. Yeah. Mar ní bhíonn siad ag féachaint air, bíonn podchraoladh acu ar an Irish Times gach seachtain. Éistím leis agus éistím roommate eile linn leo agus beirt chairde liom is mé beirt chairde agus tá mé téacs ag agus bheinnse ag iarraidh dul chuige sin. Ach níor éist leis an gclár riamh, tá sé an-dheacair teacht ar an tslí. Tá sé kind of like i bponc liom anois. Bhí sé bhí sé ansin like a Cad gur féidir a dhéanamh like ní éistíonn sí leis an gclár. Pé duine a bhí ag teacht isteach. Bhí siad bhí siad ag úsáid an ceann céanna le comhrá an ceann atá istigh ann féin so gach seans Although oibríonn sé le comhrá 3 nuair atá siad ag déanamh na 3 3 sa ní Or d'oibrigh sé? Or an ní oibrigh? But like comhrá 3 3 and Bealach 3 d'oibrigh sé. Níl mé nach ceart leis. Go leor daoine sa stiúideo anois. Tá rás ar siúl. Tá rás céard a ghlaonn siad ar na rudaí sin? Na pedal. Oh, na rickshaws. Na rickshaws, yeah, tá rás na rickshaws ar siúl. Oh, yeah, cool, yeah. Taxi le déanaí He's like déanann siad ionsaí ar an mhná agus níl aon cheadúnas acu agus you know Former county na Like stuff there and over hat we're like oh no And uh, bhí taxi ag dul tharainn lá na buachaillí ag súil ar bith amach an fhuinneog like like you know like you know tá sé seo an-deacair agus an féidir libh siúl ha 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 But um, fiú ceann amháin. Yeah. Tá Seoirse go dtí Cathair Mhíobháin. Tá sé fíor an oíche. Never cén fáth a cheapfar go mbeidh sin isteach gach Yeah, like that's what they're shooting. De an dinner like in the dollar Or the point just notion there being a couple of jobs so I guess. Yeah. Former um, coffee. Yeah. An bheatha sí Yeah, and I was like, agus an capall, what, what, what? She's like, oh yeah, the capall. And bhí físeán agam I was like, anois, like, anois No. Yeah, bhí cuma chomh sásta ar an phóstaer ina dhiaidh sin. She's there. Yeah. You know, arís. Connie Manley Biggie, bhí sé I think sin breithlá 12 so seo seachtain eile. Bhí siad an bheirt againn ar an mbus i Baile Uí Uallain. Agus bhí sé thar oíche. So thánamar amach agus thugamar pictiúr éigin comhartha don don bhaile. And then bhíomar go Táimid ag comhartha a deireann baile. An baile Caoimhín ann? Níl ach tá céard é ann? Crosaí Coille ann i Port Láirge. Agus tá Cillian Caoimhín, nach bhfuil Hollywood, an áit a Cillian ann. Oh yeah. Ceapaim gur Cillian Caoimhín. Yeah. Oh, Mention source na Arts again, right? Ach an gcuireann siad aspartame isteach? Sin níos measa ná siúcra. De réir an taighde anois tá an aspartame níos measa. Ní dóigh liom é, I think an rud tá sé tar éis teacht amach le déanaí is spáint like céard é an difear atá an bun leis ná bun agus deir siad go bhfuil sé 30% níos fearr ná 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 bun so you know Ní féidir leat Bhí sé really dear ar Síne but like ní raibh ní raibh mé cineál chun é a scríobh just in Síne Seo ceann sóisialta sóisialta má tá bíog WhatsApp eile gur féidir ar fad a fhágaint. Sé thar Bhí sé thar bheith úsáideach Cá bhfuil tú? Tá mé anseo, bhí mé anseo, tá mé anseo anois, cá bhfuil tú? N'fheadar, cén t-am é? N'fheadar. Actually, the me yeah, the mbeadh rud éigin le cineál location ann. Yeah. Tá rudaí mar sin ann. Ach amháin má tá Like an Oireachtas. Bheadh éinne ag iarraidh obair a sheachaint. Rud is measa faoin Oireachtas. Rud is measa is just Rud is measa faoin Oireachtas ná i gcónaí nuair atá tú ag dul go dtí an bar agus ar ais caithfidh tú labhairt leis an oiread sin daoine go gcuireann sé as duit. So tá nós ag an Oireachtas, an rud a dhéanaimse i gcónaí ná breathnaímse ar an talamh agus leanaimse ar aghaidh ag siúl agus ní stopaim, you know, daoine ag rá Níor chuala mé sin, níor chuala mé sin, ná duine ar right os mo chomhair, Cheerio! Níor chuala mé sin, níor chuala mé sin, go raibh mé ag an mbeár, ná abair aon rud. Sin is scaipeadh. Bígí aireach, ná labhair aon duine leis an bhfear. Cuimhnímse an uair a bhí an Oireachtas i Caisleán Átha Rí agus ní fhaca mé Cathair na Mart, sea. Ní fhaca mé fear chomh gnóthach riamh i mo shaol. Ní raibh ach triúr ag obair sa bheár nó rud éigin ansin agus bhí thart ar 1,000 daoine ag iarraidh deoch a fháil ag an am. Agus Bhí daoine ag fanacht ar feadh uair a chloig le deoch agus tháinig mise suas an bheár agus chomh luath is go fuair an fear fuair mé an fear beáir bhí leath den seomra mar cara agam. Caoimhín! Caoimhín! D'fhoghlaim mé ceacht i mBiorra. B'in sin an pub, an bar is measa a bhfaca mé sa bhealach. Ní raibh a fhios acu céard a bhí le teacht agus bhí sé níos measa ná sin. Like, bhí sé just fanacht sa bhealach i bhfad rófhada. But bhíomar ag fanacht san óstán ar aon nós so bhí na cannaí sa seomra just it's like sin a tharlaíonn ag an Oireachtas b'fhearr duit just go So sin cleas do gach éinne anois, tóg libh bhur cannaí. Yeah. But no, Gleneagles tá sé difriúil because an oiread sin bearna and like actually tá sé okay like you know. Yeah, agus fiú Club na Féile like Yeah. Yeah, no, bíonn sé go breá, yeah, yeah. It's just an oiread sin bearna, but like in áiteanna ar nós like Doire mar shampla ní raibh ach Club na Féile amháin agus bhí an seomra, sílim nach raibh ceann amháin. But an príomhcheann ar aon nós, ní raibh fear amháin ann agus tá sé cineál just bhí sé deacair. And then de réir rialacha ó thuaidh, like chuir siad daoine ón óstán ag an am, raibh siad Yes, yeah. Ní raibh mé in ann fáil isteach you know, bhí siad bhí siad an an dáiríre faoin rud. But just níor thuig siad, níor fhios acu cad a bhí ag teacht, just didn't know like I mean, you don't even dig it more in áit, I mean, um, Corcaigh, tá sé an-mhaith because tuigeann mo dhuine, ghlac sé páirt sa chomórtas cheana, Russell, Corcaigh arís? Rochestown, yeah, Rochestown, like, tá sé an-mhaith. Yeah. Yeah, yeah, tá sé an. Oh, yeah. Seo chomh náireach a chroí agus bhíos aige ball ann. Bhí d'imir mé cispheil nuair a bhíos ar ollscoil agus bíonn an comórtas gach bliain idir na hollscoileanna ar fad. Bhí sé go bliain amháin agus ar an oíche deireanach bhí like bronnadh na nduaiseanna agus déanann siad like foireann all stars gach rud agus an duais bhí gach duine gléasta amach agus tá mé go deas in Oasis agus caithfidh mo mháthair um, like, you know, clear and doing it never bhí mála agam. Cé mé díon leithreas d'fhág mé an mhála, ní raibh mé ólta nuair d'fhág mé an mhála ar an chlár an leithris agus é isteach sa leithris. So b'in go hainnis gach rud sa mhála airgead fón gach rud scriosta. Cúpla uair i ndiaidh sin, i ndiaidh dom cúpla deoch a ól, Chuaigh mé dtí an leithreas, chuir mé an mála, bhí sé fós ann liom, agus tharla an feckin' rud céanna arís, bhí sé sa leithreas, bhí mar a chaitheamh fós bruscar like ní liom aon rud a úsáid as an mála seo a thuilleadh. God, bhí sé go hainnis, gach duine ar an bhfoireann spleoch as. Cé bhí sin? Cuir an camera anois. Maith go bhfuil an teicneolaíocht oibrithe amach againn faoi dheireadh. Fiú san áit seo like i gcomparáid le Domhnach seo caite mar bhí an rud eile istigh ansin agus go raibh ag dul ó seomra seo cinnte ag raibh sé ar siúl. Bhí siad ag cur as do chéile, go mbeadh go leor feedback. Ní rabhamar tar éis an rud a fheiceáil. Muid ceart an bhliain seo chugainn ar bheidh mí mí before sin. Níor luaigh mé riamh mí, bhí mé ag dul go coicís, but fair play Sinéad, is maith liom do mhí na. Bhí ort é a rá. Nach dtuigeann tú go dtugann tú moltaí mar seo. Yeah, dúirt mé ag an is lá ag an Mé seo. tinn actually don mhí sin le gach duine in oifig Theach na Gaeilge na tíre sin. Ag laryngíteas ort. Ba sin a tharla ag an gcruinniú Bhliain na Gaeilge, bhíomar ag caint faoi lá amháin, dúirt duine éigin, seachtain! Agus Duine mar éigin léigh mise, but ní mise a dúirt, Okay. ní mise a dúirt. Is maith liom, do you know an rud eile, is maith liomsa nuair a bhíonn daoine uaillmhianach, nuair a bhíonn daoine cineál ag rá, déanfaimid níos mó, déanfaimid seachtain, and they're like, gach seans go raibh mise sa seomra ag an am, yeah, sin ar fheabhas, sin é, tá díograis, tá daoine ag iarraidh níos mó a dhéanamh, sin ar fheabhas, déan Déanfaimid é. Rud sin le le Brendan sa freisin ag anuraidh sí ní raibh an oiread sin daoine ag páirt aige. Tuigeann siad dó i mbliana níos mó ná b'fhéidir anuraidh. Ní ba mhaith go mór daoine. Not sure, like, women can't have to talk. Nuair a d'éirigh leo bhí siad an support Ok sibhse Níl sé ag obair faoi láthair but dá mbeadh cineál rud déanta ón tús sa seachtain a rá ok oíche Sathairn beidh sé just aon duine you know so sin aon duine an pobal ar fud an domhain you know b'fhéidir nach bhfuil grúpa timpeall b'fhéidir tá sé seo. Cinnte beidh suim ag duine. Mar seconds. Ó bhfuil aon duine le spéis tar éis teacht air seachas Stiofán? Is níl muid ag ceangal le Stiofán. Deir sé go maith his Grace and yes, that's actually Yeah. Stiofán arís anois. Rachaidh mé síos. Right. Bhain mé triail as uair amháin eile Stiofán. Sin beidh muid a rá agus sin an obair. Yeah. No, S C E O D An ní an t-ainm ceapann sé Right, yeah. Mé. N'fheadar? Tá an cuireadh curtha arís, so. Hey, ar ais. Aon rud as uaibh? Sin ag an sin. Okay. Cad eile a bheadh uait? Fadhb aige. Níor tháinig aon duine eile i dteagmháil leat fós? Julian Jeepers tá mo chadhnra ag dul síos an Well. Yeah, but chuir mé seo isteach arís. Caithfidh mé rá Bhí sé in ann a sciobthaí. But see, we bring in yogurt or Fair enough, fiú. Yeah. Is fiú é dóigh liom le like fíon. Yeah, yeah, dóigh liom. Ach tháinig mé ar an barra seacláide mar tá treat. Yeah, no, anois is arís, like, just tabhair like an just an slow sin dom, you know, just chun é a bhlaiseadh. B'fhéidir an eagarthóir déanamh ar an Oh yeah. Not before her. Tá sé déanamh, tá sé ceann. Nó ní bheidh aon dalta scoile ag féachaint air anois. Ní fheicfidh na ballaí féachaint air anois. Yeah. Tá sé thar an Tá sé thar an 10 o'clock 10 o'clock watershed. Bothán uisce? Like, do you know nuair a bhíonns daoine Meiriceánacha ar chláracha cainte in Éirinn nó i Sasana a deireann siad like shit nó rud éigin oh god ní féidir sin a rá like tá tú go breá tá cead agat nach mór gach rud seachas an C focal a rá is dócha. Tá ar Tá an Albain is ar sin rá. Saghas seó é seo like sé seo bainte níos déanaí. No no is féidir é seo a thaispeáint. Ach de réir. No bhí sí ag rá le Julian Breathnach ar Twitter. Yeah, chonaic sé chomh maith So like tá muid iarraidh é a fheiscint now like. Yeah, series ag goodness The last thing with Netflix a Well, Rinne mo dheirfiúr sin fuaireadar réidh le UPC agus fuaireadar Netflix. Oh yeah. Yeah. Ceangal nach mór praghas céanna uirthi le Netflix saor. Oh yeah, some Netflix is Yeah. Is maith liomsa an nuair a fhéachann daoine ar shraith amháin ar feadh lae, yeah, ní maith liom sin. Maith liom bheith ag tnúth le rud éigin. Sin cé chomh tragóideach atá mo shaol. Bheith ag tnúth le Céadaoin. Like ní bhíonn ach oíche amháin agam gach seachtain féachaint ar an teilifís so is breá liom kind of an teilifís bheith agamsa agus ithim cibé rud atá sa chuisneoir agus níl éinne ag faire orm nó ag déanamh breithiúnais orm agus is breá liom é. Deas. Aon duine ag breathnú ar Lovehead go láthair? Ní fhaca mé riamh é. Ní fhaca tú riamh é? Is é gur tháinig mé 5 nóiméad air. Ní raibh tusa ar chor. No. Ceannaíos an bosca do Julian a bhí tar éis an tríú séasúr, mar ní raibh sé feicthe aige agus thosaigh sé kind of ag caint fé a rá she was like ba mhaith liom é a fheiscint. So cheannaíos é sin ach then nuair a bhí sa bhaile don Nollaig like chéad sé ar was like oh go raibh maith agat. Cos de ghnáth nuair a fhaighimid aon rud mar sin dá chéile féachaimid air le chéile fhios agat. Seachas like más rud é nach bhfuil aon suim agam like seo cúpla scannán like fuair mé bosca de gach scannán fantasy. Na seanchéimeanna? Yeah, gach uile ceann, bhuel, seachas an ceann is déanaí, so bhí seachtain difriúla agus bhí bhí an ceann ceann then bhí dul Yeah. ait sa lár. Bhí Returns of Cinn Blonde. is rialta is déanaí. So you know, bhí mé ag rá leis agus mé ag amach like Nollaig deas agat like agus bhíodh sé ar fad. Yeah. Tá sé go breá le scannán is mar sin but like they're looking Bhí sraith teilifíse don Bhí maith an sci-fi. Ach suim picture Oh, yeah. Just, you know, big with poverty and yeah. Was this with another scene on the tweet? So I have Planet of the Apes. Apes menu. Oh, yeah. Thar bheith Actually chuir chuir cara liom físeán ar aghaidh chugam inniu. Moncaí ag féachaint ar sneachta. Chuir mé amach ag ag bualadh le sneachta b'fhéidir den chéad uair riamh. Tá moncaí ag caitheamh like geansaí brú agus like mitíní agus like welly boots agus gach rud agus tá sé ag cur a aghaidh istigh sa sneachta tá fág ní sé cad tá ann. Tá sé just like tá sé ar nós páiste beag ach tá sé ag léim so féachann sé ar nós ET. Yeah. Tá sé an-ghreannmhar aisteach. I don't know, not that it's like an fáth go bhfuil daoine ag cur éadach air. Yeah, yeah, sure. Sort of pathé. Leagan éigin ar Spáinnis atá á labhairt ag daoine sa fhíseán Aisteach. Daoine thíos sa chlub? Tá siad sa fad thíos ansin féin. Bíonn caint orthu enough nach bhfuil? Tá. Rá dó like say like an rud ar siúl anseo agus beidh ar camera tá siad. Ní fhaca mé féile mar bhí Adele ann? Mar deireadh is maratón Sin é. Sin é, Coppers, roinnt acu. Bhí sé iontach orthu, roinnt acu. Ní maith liomsa Coppers Dé Sathairn, bhí iad san bogadh agus Yeah, ag rith na seachtaine. An bhfaca mé t-léine a bhí á chaitheamh ag muintir Chuallachta Gaeilge curtha ceist sin curtha ceist a chuir sé. Chaithfeadh leagan na tíne leis an fháil. Sorry, sin a bheith go dtig an rá. Bhí an duine like Bhí bheith fágtha like yeah. How the rat. You were great baby. Bhfuair mé beirt BFFs aréir, buíochas le Comhrá 14. Beirt BFFs. Adele Ní Churraoin agus Rachel Hawson. Bhí mé léi cúpla uair ach ní raibh kind of deis cainte againn. Adrian. Adrian. Oh yeah. Seachas bhí mé inniu nuair a bhí Rónán Ó Domhnaill ag tabhairt ceirdeanna bhí bhí daoine muintir an Aclaimh ag rá nach mbeidh muintir Chonamara sásta labhairt leo i nGaeilge. Bheadh siad ag labhairt lena chéile i nGaeilge agus dá dtiocfadh duine amach anseo bhí siad well how are you seachas agus bhí Adele ag rá like nuair a bhíodar níos óige ag imirt fócas nó ag imirt peile toisc go raibh Gaeilge acu bhí gach foireann eile ag spochadh astu agus cheap sí go dtagann an meon sin Béarla a labhairt le nó daoine nach bhfuil aithne mhaith agat orthu go dtagann sé ón rud sin go bhfuil kind of náire orthu or gur rinneadh like bulaíocht orthu or Gaeilge. Bhí sé thar a bheith suimiúil like an dá tuairim. Yeah. Is dóigh liom gurb í i gCiarraí an t-aon áit nach dtarlaíonn sé sin like labhraíonn siad Gaeilge. Well labhraíonn siad Gaeilge le daoine nach ón áit. Yeah, sin sin a chonaic mé féin ar Yeah, so mé like aon rud like bhíonn sé ann san am ar fad. Yeah, labhraíonn gach duine. Sin é, yeah. Gur rud mé riamh ar bhí Brath sin rudaí ag éirí níos fearr. Ó thosaigh chéile daoine gur daoine a bheith oscailte don Ghaeilge le daoine eile freisin because bhíodh nós fiú ag muintir na Gaeltachta thart le ceisteanna éagsúla ar a úsáid freisin mar gheall you know ar bhí siad or you know just nós a bhí ann or ar aon duine nach bhfuil an pobal féin so sin rud ag éirí agus ar an tuairim sin ar Anois mar duine deacair bhí mar chuid sásta Béarla a labhairt duine ag dul síos an bheidh acu. And like bhí you know bhí daoine áirithe an an bord ó gcónaí ar You know, sílim ní raibh tú ar aon Ceapaim gur fadhb canúna í sin gur just meon daoine. Ceapaim go raibh. Sílim go raibh i bhfad níos mó tuisceana ag daoine ar na canúintí anois mar gheall ar Níl sé tar éis an-bhriseadh síos a dhéanamh ar na canúintí. Now, beidh daoine áirithe ag rá go bhfuil sé tar éis damáiste a dhéanamh like ó thaobh, you know, nach bhfuil daoine, you know, na canúintí chomh láidir dá bharr. But sílim go bhfuil sé go maith ó thaobh tuisceana de ar aon nós ar an gcúrsa. Is é foghlaimeoir de chomh maith, like, tuigim duit, like, ba bhrú uafásach é dá gcaillfimid na canúintí agus na héagsúlachtaí atá eatarthu. Ach, like, ó mo chás féin, like, ní as an nGaeltacht mé, níl aon bhlas ceart agam. So is breá liom, like, na canúintí ar fad a kind of meascán go úsáid agus pé focail a thaitníonn liom go bhféadfaidh mé sin a roghnú. I think go bhfuil sé níos fearr do fhoghlaimeoirí. Nach bhfuil an Ghaeltacht Bhuel, sin rud tusa féin nuair a bhí na stóras go fríofa tamall de mhún bhí a bhualadh ansin nuair a bhí na san ar nGaillimh san an Conamara bhí ann agus anois ag obair ar feadh na blianta is tá blas agam a bhí ó Chúige Uladh. So an meascán sin ag teacht ar mo Ghaeilge, meascann na trí chanúint le chéile. Is ar an raidió ar bhí. Gheobhaidh nuacht anois. Hey Danny, cuir glaoch orm. Tá uimhir agam muid right. 4 7 5 7 4 0 1. Conor siúl sa muid. Na mic léinn is féidir. B'fhíor an uimhir sin a bheith scríofa ar an mbord agam ar feadh na bliana. Ní féidir cuimhneamh air riamh an chéad uair ar an bhfón. Bhí orm like seic a dhéanamh air. Is fadhb é like ag gach duine a thosnaíonn nó like oh yeah cuir and then siad like thosaigh siad ag lorg like páipéar éigin nó ag dul go dtí suíomh idirlín nó oh cén uimhir atá anseo or just déanann tú dearúd tá sé just go dán leabhar nó déanann tú dearúd go gcaithfidh tú a thaispeáint do dhaoine seo an difear yeah. Tá mise tar éis like agus mothaím go dona go dona ó thosaigh mé ag obair anois ní bhíonn sé rómhór faoi an uimhir atá ar mo fón féin. Yeah. Tá buille faoi thuairim tá mé Breathnú tá mé ag déanamh go ó thaobh lóid anois tá mé ag breathnú ar like say an Ard-Oifig anois 207 207 6 8 8 Dónal sé sin duine an uimhir bhí siúd. Sin an aon uimhir atá orm. Sin like ní seacht is an ceann eile a bhí sa seomra sin. Right. Tá hocht nó 9 because tá tusa gan an ceart sin. Tá mé 8 nó 9 because 10 is tá tú seacht an éigin. Measctha le sin nó 9. Ceapaim dónal le hocht. Níl ach níl ach an sin ag tarlú. An dó haon haon na lads is fearr. Lucht an Pentre. Tá sa dó haon haon ab ea? Tá sa dó haon. Like, but yeah, I'm sure like an nation on like b'fhéidir liom cuimhneamh air. Tá gach ceann den ard Yeah, Yeah. like bhí mé díreach ag and then bhí mé ag éisteacht leo féin and then you know you're tharla sé sin cheana so you're just as a déanamh leis an duine fáilte ar ais and I was like you know sa deireadh bhfuair just an-fhóram duine uasail arís. Tá cur duine trí duine eile ní fhreagraíonn siad an fón agus téann sé go leor like an ligfidh mé dóibh sin teach a fhágáil nó an ndéarfaidh mé leo oh tógfaidh mé teach ar sin agus like you know bhí tú kind of ag tabhairt cúram ort féin ansin gan dó teacht ar aghaidh agus Ní bhfuil sé ag obair i gceart because ag an tús nuair a chuir an córas nua i bhfeidhm bhí go leor ríomhphostanna ag teacht leis na teachtaireachtaí and then ní dhearna sé aon teachtaireachtaí eile like a rá Oh no, ní muid chun is úsáid an córas seo ag Oh, tá brón. Bhí mé córas teicniúla córas Yeah, an an féidir like línte díreach a fháil nó Yes, is féidir. Tá is féidir like cinnte like and uh, Tá rud éigin ar ríomhaire support mé chun an breathnú Yeah. Labhair mé le cúnamh agus ní tú níos You see, ní bhíonn fhios agat riamh le duine ag léamh. Nó roghnaíonn daoine, níl fhios acu siúd cén fáth a roghnú acu so ní féidir leat a rá cén go tháinig go raibh siad ar aon nós. Anyway, just Rang seo agus rang archar luath ar gníomh go trí sé deacair and is taxi ar fad atá ann agus tá sé chomh pushy agus Oh yeah, bíonn Sráid Seoirse mar sin. Ní raibh tú coinneáil súil ar an gcomhrá ansin, an raibh? agus Ar an tweets, an ea? Yeah. ní raibh mé féin Níl aon rud ag teacht suas. an ar bhí sé ag tiomáint bhíodar ag dul amach agus Yeah. Yeah, no, bhí it's Irish, taxi shopping mall. agus is deir Is dócha like b'fhéidir gur féidir liomsa sin a tiomáint hysteria. So agus isteach iad agus yeah fuair síos an Porsche agus just like but been brainis mar like been Porsche an féin agus just been ag ceansú ar gach rud. Yeah. Mar sin mór deacair. Yeah. Níl tú ag bogadh go nádúrtha. So caithfidh tú cuimhneamh mar gheall ar gach rud fisiciúil atá á dhéanamh agat, chomh maith le smaoineamh mar gheall ar cad tá timpeall ort, cad is féidir siúl amach romhat nó gach rud. Then you know the way you're talking about it, go bhfuil déantar na rudaí seo in ann is duit so ní gá duit ach ar amach guaiseacha hazard. D'fhoghlaim mé é sin Ceapaim go ar an dream. Is go ar bus Bhaile Átha Cliath bíonn nach mór gach comhartha i nDroim Beag. Na cinn ar fad a bhaineann le ceann amháin like tá difríocht €100 idir say 135 agus 195 Yeah, bíonn sé ar fad i nGaeilge. But b'fhéidir sin like an bus like I'm the name. Tá sin i mBéarla, but ceapaim go tá sé níos coitianta iad a fheiscint i mBéarla. B'fhéidir bíonn sé ar an mbus céanna gach lá, b'fhéidir go Agus an bus sort nua é Yeah, is baint an 14 nó 15 agus is go na cinn nua deireann sé cén áit ar bhfuil tú. Bhí sé tá cara liom tá sí ina cónaí i Charlemont so téann tú isteach ann ó Ascaill Uí Ghríofa nó is féidir leat dul isteach ar trí St Vincent's you know so siúl suas ann ach an chéad uair go raibh mé ag dul go dtí an taobh I was like oh it's just first day and I was like tá mé chun bus a fháil isteach go dtí an chathair agus then just an aon trí bus éigin eile á rachadh she's like cool cool déan sin yeah na busanna gur gá duit a fháil ná idir 14 nó 15. Like really? Like sin is the rig. Bhí sé go níos ar chéine. So yeah, so like mar sin you know they're So seachas dá amháin a bheith ann Is breá liom an chaoi an 16 tá sin in Los Angeles an dul an bealach uilig go dtí an airport. Níor tháinig aon bhus eile go bhféadfaimis dul air just oh just cuireann sé go mór isteach ort bhí gach duine ar an mbus ag teacht abhaile ón obair bhí gach duine just no Like red spinner bhí mé ag siúlóid. Yeah! Yeah. And like bhí like tá runners agam san oifig like tá actually tá dhá phéire agam san oifig faoi láthair just ar bhí traenáil. Céard leisciúil Braithim sé leisciúil like hi cad iad customer ó bhí traenáil agam agus oh yeah See, mura mbeinnse i mo bhall de fhoireann ní dhéanfainn é. Tá an saghas spreagadh sin uaim like go bhfuil daoine ag brath ort agus go bhfuil tú kind of nach bhfuil tú ag teitheadh mar déanta ach mar déanta ag traenáil tá an fhoireann ar fad ag dul ag barr. Like say like leis an gym like maith dul go dtí an gym ach ní raibh mé ann le seachtain go leith. Tá sé thar a bheith deacair like mé féin is fearr chun dul ann. De ghnáth ní bheadh croí mór ar siúl an siopadóir so féach dul ag siopadóireacht. Mise tá bhí 6K ar an Domhnach Níos go leis Julian, tá dúshlán agam duit mar sin. Tá sé féin agus Siún agus b'fhéidir Rónán Mistéil chun leathmharatón a dhéanamh i mí na Samhna. Agus is ceann, níl aon chnoic, tá sé siúd againn thar, níl aon chnoic chor ar bith. Like just, tá sé aitheanta mar an ceann is leat in Éirinn. So b'fhéidir ceapaim an t-aonú lá déag D'fhéadfaimis foireann na nGael a chur isteach sin thar. Yeah. Níl sé róchostasach ach oiread. Sin 6K, an? Yeah. 16 mhíle. 16 mhíle. Oh. 13 mhíle, 13 mhíle, yeah. Army done 6K again. Well, it's, it's, you've got to again, Yeah, yeah. Is féidir leat tamall ar Great West déanamh. So is a leathmharatón rothaíocht 40 ciliméadar agus tá caitheadóir ciliméadar amháin le déanamh. Triathlon. Ach déanann tú, yeah, is triathlon type thing déanamh ach déanann tú say like 10K ag rith, sin déanann tú 10K ar an rothar, sin déanann tú an caitheadóir. But cuid den leathmharatón is dul in airde ar Chnoc Phádraig, teacht thar n-ais, ach but ní hé sin ach 6K, ach tógann sé uair go leith, tá sé an, tá sé an-deacair, like, tá sé den bharr an léim sin, tá sé an-deacair. So mé féin agus Rónán Mistéil déanaimid é, you know, agus déanaimid é, is Gaelforce West, rud Gaelach é, ba bhreá liom é a dhéanamh ach ní dóigh liom é an bhliain seo chugainn é, tá sin i mí Lúnasa ach. Níl sin cén scéal é, Rónán, like, go mbeidh bhí sé ag teacht tar éis an lóin agus go mbeidh text chuige b'fhéidir uair a chloig anois is go mbeidh sin seo 20 nóiméad. Cad é Snapchat aige? Cá bhfuil tú? Cad é Snapchat? Ní sin a dúirt tú? Ah, Julian. Mo mo WhatsApp ar fad. Go you need to fragment sin a príomh. Mo WhatsApp. Um, so is féidir leat like pictiúr a thógáil and take her right, so Cá bhfuil tú a Rónán? Oh, right, sin ba. Is féidir leat téacs a chur leis nó is féidir leat um, So tá sé níos spreagúla mar téacs. B'fhéidir é. Ní dóigh go bhfuil aon rud ann. Cobble people shop for like everyone say that down like kind of stuff is very serious. What you waiting for? What you waiting for? Oh yeah, wrong Orange is a gym. Déan clár faoin like am faoi leith i gceist leis. So Sin an treadmill, an ea? Ní hea, is saghas um circuit atá ann. So tá like tá 8 machine so sé cheann acu is cinn meáchain iad agus dhá cheann acu is cinn cardio iad. Déanann tú nóiméad amháin ar gach ceann meáchain agus déanann tú ceithre nóiméad ar an cinn eile. Like tá an ghráin agam ar rud súlach ar So déan like deirimse an aibítir liom i mo cheann is go dtógann sé thart ar nóiméad mar deirimse like mall glórach just deirimse ceithre uair in aghaidh a chéile é. Like ní maith liom like an an stuff a dhéanamh ach is But nach bhfuil an clog ar no? Ó tá yeah so like beo like nuair a thosaíonn tú tá like ceithre nóiméad fágtha trí nóiméad dhá nóiméad like níos mall. Tá sé fós an-fhada ó thaobh like just tá an ghráin agam. Well, Cameron An tobar feicim stuff staire agus cúrsaí staire is nochar. Chaill sé an. Beidh muid in éigean eile. scríobhadh sé an comhartha bhí sé amach san ar ais isteach go oibre. Ó tharla sé sin domsa go dóra Tharla sé an chéad uair bhíos like dúirt mé an-chuid focal dona ar aer I was like céard é effing effing ar sin leis an effing sreang idirlín sin agus dúirt mé méard é caint leis an teach é. And then tháinig sé thar n-ais go huathbhreith I was like oh frick an raibh sé sin beo ar aer like Béarla agus ansin an méid sin focal dána. Tá cead againn ar fad sleamhnú Yeah, so bhí ciúin aon uair eile go dtarla sé Effing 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 effing. Dúirt m'athair féachaint air seo bhí mé thar a bheith brúidiúil. N'fheadar like n'fheadar an mbeadh muintir na PDK ar an gcaoi sin dá dtarlódh an rud céanna arís an mbeadh siad sásta an seasann siad an fód daoine ag troid in Iraq anois faoi láthair. Ach an gceapann tú go bhfeiceann sé muintir Mheiriceá, daoine nach bhfuil ina mbaill den arm cheana féin, go bhfeiceann siad sin ar cé rachaidh mé ag troid ar son cúise ar son na tíre? See, braitheann sé ar, mar shampla, an 9/11, má tharla sé sin, sin sin rud éigin ag troid, mar go bhfuil sé san am ag troid le daoine. So, yeah, braitheann sé ar eachtraí mar sin. Sin an fáth sa 1916 ní raibh ach 1,000 go leith daoine i rith an tséasúir. An gceapann tú Caoimhín an rachfá ag troid ar son na hÉireann? Bhuel sin sin ceist, you know. Cá bhfios? Sin é, like, I suppose níl a fhios agat go dtí go dtarlaíonn sé duit agus. Like, ceapaim i 1798 bhí 300,000 Éireannaigh sna Éireannaigh Aontaithe. Sin de bharr an bhrúidiúlacht a bhí ann, so tá spreagadh ann gach daoine. Tá sé suimiúil, like, you know, an rud a bhí á rá ag Colm Ó Broin an oíche eile, just tá said go mbealach go bealach mar mána ag um, the Royal Irish Regiment. Yeah, um, just sin bhí mo bhí seisean mar bhall den regiment sin like, Right. yeah. But like ní níor tháinig níor thángadar ar a chorp riamh tá sé like deireann siad MIA and like tá like leath ó um, ar memorial sa Fhrainc agus chuaigh m'aintín chuig eisean thar a bheith brónach deireann sé a ainm ainmneacha a dtuismitheoirí Coláiste agus an an dáta go ndeachaigh sé ar iarraidh CIA because match like MIA sin méid atá ar like sin méid atá fágtha dá shaol chomh brónach like daoine like níos óige ná muidne. Tá an éagsúil you know. Sin é, yeah. Really really fós like mar sin right how do you think about like Dar na Kurds faoi láthair. Tá spéisiúil an bealach go bhfuil Kurds tá siad san roinnt cúig chuid, tá siad in Iraq, Iran, Syria, Tuirc agus Armenia agus braitheann sé cén ceantar a bhfuil siad cén bealach go bhfuil siad Syria after Kobani and others. Bhí go leor Kurdaigh ón Tuirc a bhí go sheilbh Kobani chun chun troid ansin ach chuir na Turcaigh stop leis an scaoileadh isteach chuig an cathair sin. Fiú tá siad tar éis like bhí na Turc thóg siad an bóthar or something go bhféadfadh siad ionsaí a dhéanamh ar an Sin an rud, é dúirt siad go raibh siad in ionsaí an Tá na tanks ag fanacht ar breathnú ar an rud agus just a bargain. Agus tá NATO ag iarraidh orthu. bith sórt rá leis an Tuirc chuile tá muid ag iarraidh a chuidiú. Ach an rud atá, an eagla atá ag an Tuirc ná tá cúpla milliún Kurds sa Tuirc agus tá eagla orthu má chuireann na Kurds an ceantar Siria nó Iraq ansin go mbeidh siad ag iarraidh a dtír féin sa Tuirc amach ar throid siad cogadh fiachmhar ar 30,000 daoine a fuair bás idir na Kurds agus Turcaigh le 20 bliain anuas. Ceist eile agam oraibh, nach bhfuil go déarfaí sin ach just thart ar kind of cogaí i Meiriceá cad a cheaptar faoi dhearcadh mhuintir na hÉireann ar bhrat na hÉireann? Ceapann tú go bhfuil meas ag muintir na hÉireann ar bhrat na hÉireann? So just go like i Meiriceá like tá an brat like agus an brat ag nach mór gach teach. Sílim go bhfuil an-mheas ag muintir na hÉireann ar bhrat na hÉireann agus an fáth ná Fáth a dheireann sé ná like nuair a bhreathnaíonn tú ar Sasana bíonn you know gach rud ó boxers leis an Union Jack go dtí pé rud eile you know tá teasa leis an Union Jack but in Éirinn níl sé mar sin like tá you know tá an an brat na hÉireann de ghnáth úsáidte le haghaidh mar bhrat you know amháin agus oifigiúil agus sílim go bhfuil níos mó ciall ag baint leis an mbrat ná go leor bratacha eile ar domhan like you know leis an you know go bhfuil an rud ar fad bunaithe ar you know na náisiúntóirí na you know paráistí agus síocháin sa lár yeah and like fiú an coincheap den den bhrat uile you know nár chóir go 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 mbeadh nó go go mbuailfeadh an oráiste agus an an glas riamh a chéile. Bhuel b'fhéidir ná ní ar sin, but ar an bunrud tá sé ann, like ní ní bhaineann daoine úsáid as brat na hÉireann de ghnáth ach amháin mar mar bhrat. daoine a théann sa cheolchoirmeacha agus a bhaineann brat na hÉireann agus Sin sin maith, sin sin cineál léiriú bróid don tír like is brat arís atá ann you know ní rud eile atá i gceist brat so. Tá sé spéisiúil domsa mar bhí mé ag rá ansin go taisteal le go saoire seo is go leor na háiteanna tá siad faoi is faoi cúrsaí stáit níos mó orthu so mar shampla an Catalóin tá Ach yeah an Catalóin ansin tá reifreann ag teacht suas maidir le neamhspleáchas agus siúd agus feiceann tú bratacha gach áit gach fuinneog timpeall an Catalóin ansin. Rud céanna le Albain, cé nach raibh sé chomh forleathan is a bhí sé i Catalonia, bhí na bratacha le feiscint ansin. Na Briotánaigh, bhí mé ag mothú go raibh na Briotánaigh ansin ag spásáil brat na Briotáine gach áit ansin. Agus sin rud a bhí mé ag ceistiú dom féin, cén fáth nach bhfeiceann tú brat na hÉireann go minic is feiceann tú? I think bíonn sé like de ghnáth seachas is sé fáth go raibh sé an cheist ná garda é mo sheanathair aon uair go bhfaca sé an brat dhéanfadh sé hooting air agus an rud céanna le amhrán a bhí ag Keaton as uile go raibh an game ar siúl ar an teilifís sa teach bheadh cú orainn ar fad ag seasamh suas agus lámh a chur taobh thiar dár droim ar an bhliain a chanadh i gceart. Yeah, well, see, tagaimse ó Coláiste na bhFiann, so tá cuid de sin ann, like, mar amhrán a bhí le canadh. Bhí mé mar Sergeant Paráid, so uh, Sergeant, like. mar mar dalta ar chúrsa, sin sin rud iontach faoi Choláiste na bhFiann, nach nach mbíonn daoine, you know, eh, ach bíonn daoine ag gáire faoi, but uh, Sergeant an Pharáid, bhí mar dalta agus bhí faoi smacht agamsa um, ar maidin, bhí um, um, an coláiste ar fad, seachas an bainisteoir, bheadh ormsa gach duine a chur in ord agus in eagar, agus sin casadh timpeall go dtí an bainisteoir ag rá, Paráid ord is in eagar and then leanadh seisean ar aghaidh leis an leis an bparáid ar maidin. And you know, is an rud a bhí ann agus muid ag tabhairt ceannasaíocht do dhaoine éagsúla ar leibhéil éagsúla, bhí duine amháin i gceannas ar gach buíon, um, you know, so sin cineál, you know, bíodh sé ord, um, you know, sa bhialann nó teach nó pé rud é, bhí duine amháin i gceannas ach an duine sin chun tosaigh ar na daoine, so siad ag cur either just um, an aird is iad ar siad. So sin ar fad, you know. Um, agus bhí sé sin leis go maith, like, an rud a dúirt Coláiste na bhFiann i gcónaí faoi is cineál is um, um, is féinsmacht, is cineál céile is féinsmacht bheith ort féin. Yeah. And like, bhíodh sé i gcónaí ar siúl ag na gasóga agus ní raibh rud ar bith faoi na gasóga, but mar gheall go raibh Gaeilge san áireamh sa rud a dhéanann Coláiste na bhFiann, is rud poblachtánach agus eile a bhí i gceist. Chonaic mé sin an chéad uair an t-earraigh. bhíos ar an mbóthar le Niamh agus Aodán agus like bhí tús an rud bhíos cad ar siúl anseo but ag deireadh an ruda like chonaic mé an meas atá ag na daltaí ar fad ar an rud ar fad agus ar an mbrat agus chanadar Amhrán na bhFiann and like thosaigh mé le meon thar a bheith like oh n'fheadar faoi seo ach ag deireadh an ruda like okay like tuigim like ceapaim b'fhéidir go bhfuil sé beagáinín thar fóir ach an meas agus like múineann sé meas ar an mbrat agus ar Amhrán na bhFiann do dhaoine óga is like maith é sin. Sin rud a fheicimse sna clubanna oíche. Is léir go go dtéimse go go dtí an iomarca clubanna oíche. Ach i mBleá Cliath ní ní chloiseann tú Amhrán na bhFiann ag deireadh na hoíche. Nuair a théann tú faoin tuath, cloiseann tú é. Ní chloiseann tú mórán a thuilleadh é though. You know, fiú faoin tuath tá sé go maith. Agus baineadh úsáid as i ndáiríre like chun a rá go raibh deireadh leis an oíche, you know. Cuimhnímse bhí ormsa é sin a dhéanamh roimh a Bhí mé fáil réidh leis an bhfreagra seo ar uair a chloig is mar chuile níl sé fáil níos mó deoch ná téir abhaile agus ní raibh sé ag imeacht abhaile so an chéad rud eile just sheas mé suas chan mé Amhrán na bhFiann thosaigh gach duine eile thosaigh gach duine eile ag canadh Amhrán na bhFiann sin d'imigh sé leo. Sin amach an deireadh. But you know an rud a bhí tú ag rá faoi muintir Meiriceá like see arís déanann siad é sa scoil ar maidin agus you know is rud mór é. Déanann siad tá pledge acu. Yeah so i mbealach áirithe like an rud a dhéanann Coláiste na Ríon nó aon ghrúpa eile a dhéananns rud éigin leis an mbrat níl siad ag déanamh an oiread sin just an méid áirithe a léiríonn meas. Um, an rud a rinne Spleodar nuair a cuireadh Spleodar ar bun ní raibh siad ag iarraidh dul síos an bóthar don rud iomlán foirmeálta so Seasann siad i gciorcal agus tá gach duine, is ballsy an coincheap atá leis, tá gach duine ar an leibhéal céanna so tá gach duine ag canadh you know le hómós don bhrat freisin. Bhíodh siad ag ardú brat, níl a fhios agam an ndéanann siad a thuilleadh. Seans nach ndéanann siad. Cé gur tháinig an bhanríon ar cuairt? Bhí like. Like banríon Sasana? Ár mbanríon, ar tháinig sí Beyonce. Beyonce agus Jay-Z and stuff. Ach tháinig ar siúl like sa ghairdín cuimhneacháin. Like bhí sé chomh dáiríre agus bhí cuma chomh maith ar óglaigh na hÉireann agus ar ar an tír is dóigh liom toisc go raibh sé chomh gach rud chomh dáiríre agus bhí sé chomh like bhí sé déanta i gceart agus bhí you know meas ar an dá bhrat is gach rud. N'fheadar mothaímse uaireanta uaireanta nach bhfuil an meas céanna ag daoine óga ar an bhrat. Well, say cur rud amháin like say um, is moladh a tháinig ó Máirín Ní Dhonncha san Oireachtas maidir leis an Ghaelbhratach bhí muid ag rá go raibh rudaí áirithe a dhéanamh leis na daltaí sna scoileanna. Ceann amháin de na rudaí a luaigh siad ná neart moladh rudaí ba chóir dóibh déanamh ná Amhrán na bhFiann a fhoghlaim. Now níor fhoghlaim mise Amhrán na bhFiann ar scoil tríd Coláiste na Ríona a d'fhoghlaim mise an t-amhrán agus tá you know an véarsa agus curfá ar eolas agam freisin. Really in sa ghnáthshaol ní bhíonn ach an curfá in úsáid in like because but ní mhúintear like amhrán náisiúnta na tíre agus ní mhúintear agus ní ní mhúintear na rudaí eile bhí siad ag sin faoin bhrat you know rud leis like an an nós eile like an riail eile ná má thiteann an aon chuid den bhrat ar an talamh ba chóir duit é a dhó like um, Um, yeah, sin cuimhnímse nuair a bhí mé ag múineadh ranganna anseo cúpla bliain ó shin, bhí go leor de na daltaí ag cur ceist an féidir Amhrán na bhFiann a fhoghlaim. Sé spéisiúil go raibh daoine ag teacht suas go cinnte scúmar tríd Amhrán na bhFiann ansin. Sé spéisiúil an comhrá atá ag dul ar aghaidh faoi, you know, an bhfuil muid sásta Dá mbeadh Éire le bheith aontaithe ar maidin, an mbeadh muid sásta you know fáil réidh leis an mbrat agus fáil réidh leis an amhrán náisiúnta is eile ar mhaithe leis sin? Gach le Ireland's Call agus leis an slat leis na. Cuimhnímse bhí mé ag labhairt le aontachtóir sin Carraig Fhearghusa ansin cúpla bliain ó shin sa cheantar dílseoir ansin agus Chuaigh mé isteach i bpub ansin agus bhuail mé le dílseoir ansin, dúirt sé go raibh sé in arm Sasana, go raibh sé sa Ord Oráiste ansin. Agus an rud spéisiúil a dúirt sé liom ná, fios agam go bhfuil Éire Aontaithe ag teacht, ach má tá Éire Aontaithe ag teacht, ba chóir an brat agus an amhrán náisiúnta a athrú. So mise leis, buille, má tá sibh sásta a bheith in Éire Aontaithe, cinnte is féidir plé a dhéanamh ansin. Mar níl ann ach. Dar ndóigh, tá sé tábhachtach dúinn ar taobh amháin, ach níl ann ach siombail ar taobh eile agus athmhuintearas an rud is tábhachtaí. Cé má táimid ag athrú ar amhrán náisiúnta, caithfidh sé a bheith i nGaeilge. Ní bheidh. Ní bheidh. Má tá athrú ar an amhrán náisiúnta, ní bheidh sé as Gaeilge. Is féidir bheith 100% cinnte ar sin. Yeah, cinnte. 100% cinnte. Ní bheidh, ní bheidh toil na daoine atá i gcumhacht sa bhfíor dá leithéid a dhéanamh. Beidh siad ag ceapadh go mbeidh siad ag cur ag cur isteach ar dhaoine. Sin an gnáth meon atá sé an t-am ar fad, like, I mean, sin an meon tá i ngach roinn rialtais, tá i ngach polaiteoir, you know, ag iarraidh seachas daoine áirithe go bhfuil aithne againn orthu atá sásta seasamh leis. Na daoine eile beidh siad i bhfad sásta díol amach agus rá bhuel caithfidh sé bheith dátheangach, you know, ar a laghad beidh siad ag rá dátheangach and then and then beidh leagan Béarla i gcónaí. Sure, like, tá tá rud éigin like sheas Daithí Mac Cárthaigh mar mar uachtarán um, nuair a fuair sé an cuireadh dul go dtí an sin os comhair an GPO gach um, um, Luan Cásca, yeah. Um, chuir sé i gcónaí an rud ar ais an mbeidh an forógra léite as Gaeilge agus dúirt siad i gcónaí no, léifear as Béarla é because sin an an teanga ina scríobhadh é. Agus, you know, sin an cineál coincheap, an an meon atá ann, is é sin a bhí go trasna, well, you know, dá mbeadh Pearse anseo inniu agus muid saor mar Saorstát, um, you know, cén teanga a bhainfeadh seisean úsáid as? Is an Ghaeilge, is féidir rud a bhí normal gach leis sa Ghaeilge a bheith in úsáid aige, d'úsáid sé an rud as Béarla ag an am mar, you know, ghlac, you know, is féidir glacadh leis, más rud é go ndearna sé as Gaeilge. Ní thuigfidh mar féin. Seinnteoir samhraidh Summer Playlist. Sé seinm Níor aithin mé oiread is amhrán amháin. Bhí mé chomh sean. Cuid de na Bíonn. Bíonn. Gach oíche ag a sé. Raidió. Let's get the brain again to know. Sin í meán oíche, tá sé sábháilte go raibh. Tá sé ceart go leor. D'imigh sé ar an ríomhaire seo. Tá an ríomhaire seo ag cailleadh an text. Sin é gur síneáil ar an aer. Síneadh! Fáilte isteach, Aodán. No, like sin dara duine atá tar éis é seo a rá. It's just go mé like le céim as an chéad rud. Oh yeah. Tá mé ag Aodán níos luaithe bhí sé ag tógáil ceathaigh ná sin. Bhí mé ar tí Yo, bhí mé le ceol. Chuir mé ceol, bhí mé Chuir tú aithne ar aon Chuir tú aithne ar aon mac léinn? No, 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 no. Lean suas cé nach raibh mé in ann. Daoine ar fud an domhain faoi láthair ag cur lámh in airde. Duine thar ar fad. Cé tá thíos dom le tracking? I'm cracking fada. That's actually things I say in Bhí mala é? Oh no! Lig don lad sin dul ar ais am a bhfón nua. Ná lig dó. Okay, bhí mé ar ais again. Um, tamall bad. Really, má bhriseann tú fón mé do shaol. Ná bí mór, níl aon bhean. B'fhéidir caithfidh mé amach an fuinneog. Yeah. Níor oibrigh an sync in ann nó? No, that is just um, tá glór mo cúpla pearsanta. Ní bhacaim le fáil réidh le tá mé le notification. Ní féidir liom maireachtáil leis sin. Ba bhreá liom féach mar sin. Yeah, ag mé ag taifead agam d'aon text a fhaigheann sé No, just sé ró-lán, like, cén fáth go raibh daoine ag iarraidh cuimhniú ar rudaí, like, cén fáth go mbeadh mé ag iarraidh teacht ar text? Seo tá seo taifead a bhris. Tá Aodán fuair sé fón nua. Tá. Is féidir liom dul go han. Sin é. No, but déarfainn nuair a fhaigheann sé beidh mé níos mó. Breathnaigh ar arís. Yeah. Is maith liom an coincheap sin le like áiféiseach mór. Hello! Yeah. But like mise ar nós dul i dtaithí ar an smaoineamh faoin áiféiseach mór. Austin déanann sé sam mo phóca. Well, no, níl iPad uaim, like tá iPad agat is tú an Mise ar nós an pháiste a bhí sa bhfuil leis an Oh, yeah, yeah. Tom Jolly. Cad é an plean, Aodán? Cad é an plean? Cé fós i mala daoine ag déanamh comhrá 14 as an seomra go bhfuil siad á dhéanamh? Droch duine é Aodán. A dhaoine uaisle. Tá an cuireadh daoibh beo anseo ó stiúideo Raidió Rí-Rá le teacht amach ar an t-aer i mBaile Átha Cliath. Beidh Daid mise go hiontach. Beidh Daid. Scéal ó Ron an Mistéir. Ron an Mistéir. Mórán daoine thart fós ag bhfuil bhí daoine baile. Neachaí mór daoine baile. Rud éigin á phléáil agat sa seomra. Cén t-amhrán anois é? Cosúil le. Sea, ag cineál in home Maidí Brigín. Bhí mé ag rá i gcónaí más rud é gur bhog na daoine sa theach i mBaile Brigín amach go raibh tréimhse idir an dá ghrúpa gur chóir dul ar ais go Baile Brigín you know just dul go dtí Bhailim slaghdán a bhád. Tá sé ag éisteacht le Argóint idir Brenda agus Julie. Mar ní tú Chuala sibh é sin? Oh no, that was like when you know. No, no, just But ar aghaidh mar that nó chuir mé ceist ar na mic léinn stewards chuir mé ceist cé mhéad duine a bheas ann agus thart ar 20 duine agus chuir siad lámh in airde so. Brian Carlin ar Logan. Yeah. Right. Yeah, right. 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 Control right. Well, after no make or do you there. Well, you see, an rud faoi ná bhaile and then in mar is féidir roinnt Generally Gan slí. Níor cheart dom. That's interesting. Ní ceart. Ní ceart go mbeadh ort interesting uisce. Well yeah, tá. Níl mé ag éisteacht go hoifigiúil, tá mé ag éisteacht síos an chlár. Tuigim, tá costais bhreise orthu siúd, tá sé gar costais bhreise orthu. Yeah. Well, I suppose mura raibh arduithe ann le 8 mí anuas, bhí sé rómhall, ach. Bhuel, bhí sé ag ráta amháin, chuaigh sé síos ráta nuair a tharla an ghéarchéim eacnamaíochta, anois tá sé imithe suas. Is ann an bhfuil an ceart agat, yeah. Tá cíos an-ard faoi láthair. Tá. Tá sé deacair teacht ar áit réasúnta. Tá sé go daoine geek like Keelan Nickline bhí meantóir ansin le rudaí an-deacair. Serial Ken friend, Ken Hey, new camera. Sorry, an continue. There you go, Ken. Go on. Níor mhiste liom ach bhí sa bhfad cuairt I'm in all right. I need help. Sin. Stopfaidh siad ag caint. Sin é. Is beidh mé tar éis teacht Tá sé é taobh scéal Rónán agus is agam cúpla duine eile le teacht isteach bhuel deir sé bhuel dúirt siad nach mbeadh siad ag teacht sa deireadh san bhí Gina bhí siad teacht isteach bhí ar dul Gaillimh agus ansin tá is ainm bhí Lauren bhí an teacht isteach ar an deireadh bhí sí an teacht isteach So leor daoine Tá daoine ag teacht isteach ag a 3 ar maidin dúirt siad. Beidh Sinéad ar ais freisin. 7 uair a chloig ó shin, dúirt Rónán ar Twitter gur lá maith é nó.